Et voilà, bien sûr, mo swet zot tou la bienvenue à travers les ondes de moradio.com, hein, c'est moi, Mister J, qui est là derrière le micro, comme mo la avek zot tous les samedis à partir de 19h sur Londres, 20h sur l'Europe et 22h sur l'île Maurice. Apre zot lamizik a 100% de l'île Maurice et celle de l'océan Indien. Et oui, nou dan la réveillon de la fête de Pâques, mes chers amis. E mo espere zot tou finn pare pou la fête de Pâques demin. E biensir, mo swet zot enn tre bonn fet de Pak, biensir. E biensir, mo la, zot la, nou tou la. Pou le réveillon de la fête de Pâques. E biensir, kouma zot konn tre bien, le samdi swar, si zot anvi ekout enn ou de sega atraver lezonn, zot bizin fer lapel sur le WhatsApp, le nimero ki pe pase la, se le +44 78 81 76 42 34. Se sa le nimero ki zot bizin telefone pou ekout enn ti sante atraver lezonn se swar, kouma nou fer tou le samdi swar, mes chers amis. Alor donk, mo espere ki zot konpran sa. Telefonn pou zot lapel telefonik, pou zot demann de sanson. Alor donk, lalign telefonn pou ouver a partir de 20h sur Londres et 21h sur l'Europe. E biensir, 23h sur l'île Maurice. Alor donk, nou koumanse avek enn Bethléem. On y va tout de suite. Enfin, bienvenue à Madeleine Dondi. Salut à toi, Madeleine. De Jude, zot dir laba ti pas enn gran evennman. Enn zetwal ki briye pou anons larive d'enn zanfan inosan. Zot ti apel li Zezi, parmi so pep ena sirnom li Lemesi. Rwa de rwa, son of Dia finn vinn isi pou met nou dan ledrwa semin. Boukou dimoun pa ti dakor ar so filozofi. Pourtan linn eseye fer zot trouv kler, zot napa ti vle. Mem dan sa lepok la, larzan ti prim lor labonte. So bon kamarad finn vann li pou 30 pies darzan. Zot tras dan so figir, poz enn kouronn depinn lor so latet. Depouye so vetman, flazele, apre li sarye so lakrwa. Zenerasion an zenerasion, zame pou kapav bliye so nom, Son of Dia. Li donn nou plin despwar, enn zour li pou retourne dan laglwar. Boukou dimoun pa ti dakor ar so filozofi. Osi avan li mor, li demann Dia so pardon. Seki napa le swiv so pa, kontigne dan lenwar. Si ou krwar ou pli malin, enn zour ou a regrete. Zot tras dan so figir, poz enn kouronn depinn lor so latet. Depouye so vetman, flazele, apre li sarye so lakrwa. Zenerasion an zenerasion, zame pou kapav bliye so dimoun pa ti dakor de so filozofi. Osi avan li mor, li demann Djaz pardon. Seki napa le swiv so pa kontigne dan lenwar. Si ou krwar ou pli malin, enn zour ou a regrete. Et voilà, bien sûr, c'est samedi saint, nous, dans la fête de Pâques, réveillon de la fête de Pâques ce soir à travers le temps. Nou fer enn koukou à Patrick, qui est du côté de YouTube. Et aussi, un salut à Madeleine Dundee, qui m'a dit un salut déjà, c'est la deuxième fois. Salut à toi, Madeleine. Et aussi à Annabella Malbrook. Salut à toi, Annabella Malbrook. Bienvenue à travers le www.moradio.com. L'émission, c'est Kot Zot. Zezi tou mo lavi. Zezi to mo lavi, Zezi to mo lafors, Zezi mo lalimier, mo lesperans. Zezi to mo Sover, Zezi to mo kantik, Zezi mo lalimier, mo lesperans. Zezi to mo lavi, Zezi to mo lafors, Zezi mo lalimier, mo lesperans. Zezi to mo Sover, Zezi to mo kantik, Zezi mo lalimier, mo lesperans. Zezi to mo lalimier, to mo Sover. Ek twa mo pe kraz latet mo laper. Zezi to mo lafors, mo protekter. Ar twa mo gagn kouraz fini mo kalver. Zezi to mo lavi, Zezi to mo lafors, Zezi mo lalimier, mo lesperans. Zezi to mo Sover, Zezi to mo kantik, Zezi mo lalimier, mo lesperans. Zezi to mo lavi, Zezi to mo lafors, Zezi mo lalimier, mo lesperans. Zezi to mo Sover, Zezi to mo kantik, Zezi mo lalimier, mo lesperans. Zezi, enn sel kiksoz ki mo pe rode, pou res ar twa partou kot to ete. Zezi, mo le viv touzour dan to prezans, mars avek twa lor sime lesperans. Zezi to mo lavi, Zezi to mo lafors, Zezi mo lalimier, mo lesperans. Zezi to mo Sover, Zezi to mo kantik, Zezi mo lalimier, mo lesperans. Zezi to mo lavi, Zezi to mo lafors, Zezi mo lalimier, mo lesperans. Zezi to mo Sover, Zezi to mo kantik, Zezi mo lalimier, mo lesperans. dan to lakaz. Mwa sir mwa trouv bonte to vizaz. Zezi, mo pe atann twa, mo krwar dan twa. Bondie vivan, wi, mo pe atann twa. Zezi, to mo lavi, Zezi, to mo lafors, Zezi, mo lalimier, mo lesperans. Zezi, to mo Sover, Zezi, to mo kantik, Zezi, mo lalimier, mo lesperans. Zezi, to mo lavi, Zezi, to mo lafors, Zezi, mo lalimier, mo lesperans. Zezi, to mo Sover, Zezi, to mo kantik, Zezi, mo lalimier, mo lesperans. E vwala, biensir, se lavey de Pak, mes chers amis, si zot fek zwenn nou atraver lezond, mo dir zot tou enn joyeuse Pâques, enn salut et bienvenue aussi à Marie-Michel. Salut à toi, Marie-Michel. Et aussi enn salut à Jocelyne Cotte. Salut à zot. Alor donk, e vwala, nou pou fer enn ti sesion du côté de la Pâques. Alor, nou ale ti pa ti pa a de misie, du révérend plutôt, du révérend Jocelyn Grégoire. Li vre nou ena enn long sime pou nou ale. Ti pa ti pa nou pou tini, nou pou avanse. Travers bon E mo dedie sa spesialman a Kerslin Hallyday, du côté du Canada. Nou pou avanse, nou fer konfians. Mem si nou fardo li bien lour, nou napa bezwin enn lizour. Ti pa ti pa nou pou avanse ver rwayom Bondie. Mem larout la paret interminab. Ti pa ti pa nou pou avanse, nou infatigab. Lakrwa Zezi, li divan nou, li pe briye lor nou kalver. Ti pa ti pa nou pou avanse, nou pou vinker. Mem nou kogne, mem nou tonbe, me non, nou pa pou abandone. Ti pa ti pa nou pou avanse ver rwayom Bondie. Ti pa ti pa. Ti pa ti pa. Zezi pe mars ar nou lor nou pelerinaz. Ti pa ti pa nou pou tini, nou pran kouraz. Enn sel lekor, enn sel fami, nou tou, nou pep, nouvo lalians. Ti pa ti pa nou pou avanse ver nou rekonpans. Lor Zezi fixe nou lizie, nou kontigne, nou pa les tonbe. Ti pa ti pa nou pou avanse ver rwayom Bondie. Ti pa ti pa. Tchipa, tchipa. Tchipa, tchipa. Mem larout la pave avek boukou detres. Tipa, tipa, nou pou tini, nou pou avanse. Travers lamer bann tantasion, laflam dife nou bann febles. Tipa, tipa, nou pou avanse ver nou rekonpans. Wi, larout la, li pou arete divan laport rwayom Bondie. Tipa, tipa, kan nou arive, nou ava repoze. Wi, larout la, li pou arete divan laport rwayom Bondie. Tipa, tipa, kan nou arive, nou ava repoze. Tipa, tipa. Et voilà, bien sûr, Tipa Tipa, que c'était bien sûr un petit l'accueil pour la fête de Pâques demain. Donc, et voilà, nou pou kontigne avek enn Mo Papa ki dan lesiel de Yano avec le Burning Groove, bien sûr. Alors donc, la chanson, c'est Notre Père en créole à séga mauricien. On y va. Eh oui, nou Papa ki dan lesiel, traduit en créole mauricien et chanté en séga mauricien. Au séga moderne mauricien, je dois dire. Papa ki dan lesiel, ki to nom li sanktifie, ki to regn li vini, ki to volonte li fer, lor later kouma dan lesiel. To donn nou nou dipin toulezour. Pardonn nou nou ofans, parey kouma nou osi. Et nou fè enn salut, bienvenue à Ricardo Lambin et aussi à Gilda La Violette. Salut à zot. Tantasion, me fer nou elwagne ar lemal. Gloire, loner, louanz pou Bondie nou Papa. Regn, pwisans, lagloir au siècle des siècles. Gloire, loner, louanz pou Bondie nou Papa. And of course, you're listening to the www.moradio.com. Vous êtes à l'écoute de www.moradio.com. Nou fer enn koukou e bienveni a Princess, la princesse Tiana Lafleur. Salut à toi. Ça fait plaisir de te voir. Mo krwar bizin fer Pak mem pou to trouv twa. Pou trouv twa. Non, to fini fer karem, to fini fer Pak sur moradio.com. Bienvenue à toi, Princess Tiana Lafleur. Alors donc, voilà, nou pou kontigne avek la prochaine chanson ki est là sous la main. Nou kone nou ti ena li yer pou enn antretien atraver lezond de Mo Radio, me voilà, so nouvo single, nou konn tre bien ki li finn repran lasanson de Menor Sizane. On y va avec Yvan Antalika. Napa meter mwa Sizane, mo dir twa napa meter mwa, ayo. Napa meter mwa Sizane, mo dir twa napa meter mwa. Tibili, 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 babam. Tibili, tibili, babam. Na, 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 e lolo, la, e la, e le, le, le. Et bien sûr, si tu as envie d'écouter un chanté ou deux sur cette émission, vous avez besoin de faire l'appel sur le WhatsApp. Le numéro qui là, c'est le +44 78 81 76 42 34. Voilà. Gramatin mo leve, mo tchong mo tant avek enn lavaz. Mwa pe demann si mene soley pe bril mo koko latet. Mwa pe fer lamontan, mwa pe monte dan mo bout lipie. Ariv an montan mo zoto, dir ou mo nepli kapav. Mo pe fer mo ledo, mo pik sime la desandan. Sis divan laport zoto, Sizane napa met ar mwa. Napa met ar mwa, Sizane, mo dir twa napa met ar mwa. Abe les mo reflesi ki manier mo pou amenn sa lakaz la. Napa met ar mwa, Sizane, mo dir twa napa met ar mwa. Yo bizin donn mwa koudme, Sizane, pou amenn sa lavi la. Tibili, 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 baba. Tibili, tibili, baba. Na, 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 e lolo, la, e la, e le, le, le. Tibili, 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 baba. Tibili, tibili, baba. Na, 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 e lolo, la, e la, e le, le, le. Napa met ar mwa, Sizane, mo dir twa napa met ar mwa. Abe les mo reflesi ki manier mo pou amenn sa lakaz la. Napa met ar mwa, Sizane, mo dir twa napa met ar mwa. To bizin donn mwa koudme, Sizane, pou amenn sa lavi la. Tibili, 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 baba. Tibili, tibili, baba. Na, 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 e lolo, na, e la, e le, le, le. Tibili, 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 baba. Tibili, tibili, baba. Na, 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 e lolo, na, e la, e le, le, le. To kone mwa debarder, palan pe pas lor mo ledo. Ala lor mo ledo, mwa pe galoupe pou mwa al dan trou dlo. Si to lev mo simiz, Sizane, to get lor mo ledo. Dekorasion kondo kouma larous aret lor gran sime. Abe mwa seki mo dir twa, Sizane, to bizin donn mwa koudme. Nou bizin mans ansam, Sizane, pou nou amenn sa lakaz la. Napa met ar mwa, Sizane, mo dir twa napa met ar mwa. Vwala, biensir, napa met ar mwa, napa met ar mwa, napa met ar mwa, Sizane Letier, c'est la reprise de Yvonne Talika de cette chanson de Menoir, biensir, nou konn tre bien. Alor donk, e vwala, nou dir ali ankor enn fwa mersi d'être là hier soir pour cet entretien. Alor, nou pou kontigne avek enn nouvo song ki nou vinn de lil Bwa Star, Sparta, Jake Fam Restaurant. Donk, e vwala, nou pou al ekout li, donk, li fek avoye. E vwala, sa, mo bliye le nom de la chanson, c'était quoi ? Alor donk, e vwala, zot trouve, zot avoy mwa sante, me mo bliye so nom tou. Ah, se, biensir, kouma li apele? Ah, tir la, Vander Rev. Vander Rev, nou al get enn ti mamzel ki vann rev. Me avan nou fer sa, nou pez sa ti bouton la. Savourez le meilleur de la musique indienne et mauricienne seulement sur Mau Radio. Restez branchés pour une expérience musicale continue où la mélodie ne s'arrête jamais. Ayo la, Vander Rev. Original, Joggy, alongside Big Brother, Sparta. Yeah. Tafam la mari kontan bann bel restoran. Ay, ay, ay. Pou li tir foto lor komet, li gagn konpliman. Pa dir mwa. Pa war frekante dan poz bizin bien gaytan. Li pa pou manz lor lari. Li dir bazar degoutan. Ale al konpran. Sa fam la enn mari vander rev. Enn mari vander rev. Mama dormi aswar. Mo pe fer kousmar. Ole pou papa. Sa fam la enn mari vander rev. Mari vander rev. Mama dormi aswar. Mo pe fer kousmar. Ole pou papa. Mo propoz li enn lasenn fantezi. Li dir mwa li pa pou met li. Li pou met seki dan bizoutri. Letan mwa laba, letan mwa chek so pri. Ay, ay, ay. Souri zoli fi, me napena kas pou pran li. Sa fam la mari kontan bann bel restoran. Pou li tir foto lor komet, li gagn konpliman. Pa war frekante dan poz bizin bien gaytan. Li pa pou manz lor lari. Li dir bazar degoutan. Ale al konpran. Sa fam la mari kontan bann bel restoran. Mari kontan bann bel restoran. Li tir foto lor komet, li gagn konpliman. Pa war frekante dan poz bizin bien gaytan. Li pa pou manz lor lari. Li dir bazar degoutan. Ale al konpran. Eski pa fo pou bwar dilo djari? Li pe fini mo kart kredi dan magazin Roxy. Ale al konpran. Sa fam la mari kontan bann bel restoran. Li tir foto lor komet, li gagn konpliman. Pa war frekante dan poz bizin bien gaytan. Li pa pou manz lor lari. Li dir bazar degoutan. Ale al konpran. Sipoz ena foto Gaëtan, mo krwar nou al konpran ki sa ve dir, hein. E vwala, sur le www.mauradio.com, vwala, enn ti zafer pou zot. Le son, e vwala, mo met son, mo met son, mo son, zot pe tann mwa, sa kou la, nou repran li, nou repran li, nou ale, 1, 2, 3. E mo espere se bon mintnan, le son. Je m'excuse, mes amis. C'est une faute de ma part, hein. Pa mo fote, mo dir mo fote. Ah, merci, Jocelyne. Et maintenant, ça y est, le son est là. Aster la, zot pou sone. Vous êtes bon, mamzel. Vous êtes bon, mademoiselle. Et voilà, bien sûr, ou bon mamzel, nou konn tre bien Jean-Claude Gaspard. Ah, se bann fason de fer, se bann fason de nou fer egeye lavi. Ah ouais, nou kapav get li kouma nou anvi. Me selman nou mari kontan kan nou tann se bann sante, se sir e sertin. E bien sir, zot pe ekout Koz Zot avek Mister D ki la avek zot tou le samdi swar. A partir de 19 heures sur l'onde, 20 heures sur l'Europe et 22 heures sur l'île Maurice. Et oui, bien sûr, c'est British Standard Time. Oh, so I say British Summer Time. Oh, le GMT. Deryer le mikro, se mwa, devan lot ordinater, se zot, dan zot zorey, pe inport kouma zot pe ekoute. E mo dir zot la bienveni. ceux, celles qui est sur la radio. Mo fer zot enn koukou. Si zot lor Twitch osi, mo fer zot enn ti koukou. E si zot lor YouTube osi, mo fer zot enn gro koukou. E si zot lor paz le Facebook de MGD, mo fer zot enn koukou. E osi si zot lor paz de moradio.com, mo fer zot enn koukou. Enn ta koukou se swar, hein, pa ankor mo osi mal koukou la, hein. E zot konn tre bien, si zot anvi ekout enn ti sega ou de atraver lezonn, zot bizin fer lapel telefonik sur le Skype, non, pa dan le Skype, sur le WhatsApp, c'est le +44 78 80 76 42 34. Mo redir, c'est le WhatsApp, le +44 78 80 76 42 34. Depi ki mo'nn vinn Sesel, sa finn grav dan mo leker. An mo masinn nou lamitie. Oh, mo dalon, ou ankor masinn dan maer. Nou ti mars dan Victoria, nou ti fer ou vizite. Kan nou ti al dan Lans Royal, laba nou ti piknike, laba nou ti ape sante, mo ti a sega. Kan nou ti al dan Lans Aubin, nou ti ekrir enn sanson lor lamitie nou de zil, nou ti sante. Dan Losean Indien, nou tou frer ser, me lamer finn separ nou, fason viv li parey. Nou tou nou koz enn sel langaz, langaz kreol. Nou lamizik sega moutia. Lamitie finn kree dan zil, lamitie finn kree dan san. Sega moutia, santi finn melanze. Lamitie finn kree dan zil, lamitie finn kree dan san. Sega moutia, santi finn melanze. Oh, oh, oh. Mo dalon, mo ankor rapel dan Moris, lor ti zil natal, kot ou finn grandi. Mo sermon pou amenn twa dan Port-Louis, dan Gran Pie Perebe, to pou trouv bote mo zil. Labote nou zil devan, nou lanatir, nou sourir, nou kiltir, nou valer, paradi lor later, sega moutia nou leker. Ki ne dan nou zil, zil Moris avek Sesel, nou lamitie, labote nou zil devan, nou lanatir, nou sourir, nou kiltir, nou valer, paradi lor later, sega moutia nou leker. Ki ne dan nou zil, zil Moris avek Sesel, nou lamitie. Dan Losean Indien, nou tou frer ser, me lamer finn separ nou, fason viv li parey. Nou tou nou koz enn sel langaz, langaz kreol. Nou lamizik sega moutia. Lamitie finn kree dan zil, lamitie finn kree dan san. Sega moutia, santi finn melanze. Lamitie finn kree dan zil, You're listening to www.moradio.com. Vous êtes à l'écoute de www.moradio.com. C'est moi, Mister J, derrière le micro. E si zot devan zot ordinater ou petet devan zot televizion, ouswa zot kapav pe ekoute osi atraver laradio, e pe inport kote sa zot pe ekoute, mo fer zot tou enn koukou. E biensir, si zot anvi ekout enn sega ou de sur cette émission, zot kone ki zot bizin fer, zot bizin telefonn sur WhatsApp, le nimero ki pe vini anba la, vwala, zot trouv li, li pe vini la, le +44 78 81 76 42 34. Voilà, c'est ça, le +44 78 81 76 42 34. C'est ça le numéro ki zot bizin telefone pou zot demann enn ou de sega sur les ondes ce soir. Nou ale, nou pik li avek Jamaïque. Roule laba, sa mem sa. Anou ale. Kan sega la li koumans bate, lanbians la sanze laba. Nou tou ki la la, nou diboute, nou rod nou partner. Mem nou tousel, nou pa pou ezite pou nou roule nou sega. Parski ladan ki nou santi vibrasion nou lekor. Ki dan maryaz, dan laniverser, ninport ki festin, mo dir. Nou tou pe atann kan sega la, wi, li pou rezone. Granmer, granper, tonton, matant, zanfan, ek tout lafami ansam. Nou pou pik enn sega parski sa, wi, li nou folklor morisien. Danse! La nou tike, pik, pike, boul roule, zigile, kadanse. Sa ki nou apel sega mama. Nou tou ansam, pik, pike, boul roule, zigile, kadanse. Sa sega morisien. Kan nou tann sega pe zwe, nou de lipie pa gagn reziste. Ki so tipti depi so gran, sega la li dan nou disan. Sega ti pe zwe depi bien lontan. Nou remersie bann seki gran. Gras a ki zot ti mo dir, nou pe kontigne sante, amize, wi, kan nou tann sega pe zwe, nou pou danse, pa gagn reziste. Ki so tipti depi so gran, sega la li dan nou disan. Kan to tann le ti Leo la e Lolo, mem laba lot kote dilo, Morisien kan li aletranze, so sega li pa pou bliye. Sega, roule mama, e twa, sa mem sa. Ile, sipote, e twa. Kan sega la li koumans bate, lanbians la sanze laba. Nou tou ki la la, nou diboute, nou rod nou partner. Mem nou tousel, nou pa pou ezite pou nou roule nou sega. Parski ladan ki nou santi vibrasion nou lekor. Ki dan maryaz, dan laniverser, ninport ki festin, mo dir. Nou tou pe atann kan sega la, wi, li pou rezone. Granmer, granper, tonton, matant, zanfan, ek tout lafami ansam. Nou pou pik enn sega parski sa, wi, li nou folklor morisien. Roule, la nou tike, pik, pike, boul roule, zigile, kadanse. Sa ki nou apel sega mama. Nou tou ansam, pik, pike, boul roule, zigile, kadanse. Sa sega morisien. La nou tike, pik, pike, boul roule, zigile, kadanse. Sa ki nou apel sega mama. Nou tou ansam, pik, pike, boul roule, zigile, kadanse. Sa sega morisien. La nou tike, pik, pike, boul roule, zigile, kadanse. Sa ki nou apel sega mama. Nou tou ansam, pik, pike, boul roule, zigile, kadanse. Sa sega morisien. Et bien sûr, Séga Piqué de Jamaïque sur cette émission ce soir. Et donc, si zot anvi ekout enn ou de sega, zot kone ki zot bizin fer, le WhatsApp, à partir de 20 heures sur Londres, 21 heures sur l'Europe, zot kapav telefonn sur WhatsApp, le +44 78 81 76 42 34. Oui, c'est le +44 78 81 76 42 34. E nou fer enn koukou du côté de YouTube à Kate. Salut à toi, Kate, et bienvenue à travers les ondes. Nou akey twa toultan, chaleureusement, sur cette émission. On y va tout de suite à la prochaine chanson. Big up, man. Hey, man, again. Hey, yo, big up Ragga Connection. E nou fer enn bienveni osi a Ras Vérité. Salut à toi, Ras Vérité. E enn joyeuse Pâques a zot tou pou demin. Nou tchombo li la, nou tchombo nou, la dizef Pak. E biensir, sur le www.moradio.com, nou fer enn koukou e bienveni a Lucien. E san oubliye Zozi One. Salut a zot. E osi, nou fer enn koukou du côté de Canada, biensir, a Sandrine e Denis Lebon. It's the remix. Connection. You know this is for DJ Chris. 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 Name man there. Name man there. E vwala, biensir, kan nou fer, kan nou pe al soul zot tro boner la, hein. Alor, bizin sanz ti bataz, bizin sanz ti bataz. Mo Radio, la musique de votre monde, la bande son de votre vie, tout le temps. E mintnan, nou pou al ekout de frer ki sant ansam, hein. Alright, featuring Jamaique e Misie Ras Vérité, Morisien anou viv ansam. E wi, la kot zot ete dan lemond, dan lenor, dan lesid, dan les ou dan lwes dimond, e mem omilie dimond, mo swet zot tou la bienveni atraver lezond de moradio.com. Anou viv ansam. Anou viv ansam, li dir. E biensir, si zot anvi ekout enn ou de sega atraver lezond, zot bizin telefonn sa nimero ki zot konn tre bien la, le +44 78 80 76 42 34. Enn sel lepep, enn sel nasion. Anou sant ansam. Tou dimoun marse lame dan lame, dan respe, dignite ek fraternite. Anou montre ki nou enn Morisien, Morisien, anou viv ansam. Bondie. Tou dimoun ansam, lame dan lame, dan respe, dignite ek fraternite. Anou montre ki nou enn Morisien, Morisien, anou viv ansam. E wi, bien sa, sa se nou swe de la fet de Pak. Ah wi, pa pou set ane, me nou swe pou la fet de Pak e tou Morisien zwenn ansam, viv ansam. Ki dan mo panse, mo rezet egois ki mo posede. Nou rezet laenn ki dan nou leker. Nou rezet lemal ki pe divize. Nou rezet rasis ki dan nou panse. Nou rezet egois ki nou posede. Tou dimoun marse lame dan lame, dan respe, dignite ek fraternite. Anou montre ki nou enn Morisien, Morisien, anou viv ansam. Tou dimoun ansam, lame dan lame, dan respe, dignite ek fraternite. Anou montre ki nou enn Morisien, Morisien, anou viv ansam. Kan parol pou anvole, se ki lor papie ki konte. Me nou tou kone ki se aksion ki fer kiksoz bouze. San konpare ni zize, aprann aksepte so diferans ek so kalite. Eseye adapte avek seki nou pa kapav sanze ni kontrole. Parski pa bliye, partou kot nou ale, se enn kiltir ki nou reprezante. Wi, nou tou ansam, lame dan lame. Wi, nou tou ansam, anou koopere. Wi, nou tou ansam, anou prospere. Wi, nou tou ansam, al ver linite. Wi, nou tou ansam, dan lakorite. Wi, nou tou ansam, dan sinserite. Wi, nou tou ansam, dan fraternite. Anou batir enn zil Moris meyer. Tou dimoun marse lame dan lame, dan respe, linite ek fraternite. Anou montre ki nou enn Morisien, Morisien, anou viv ansam. Tou dimoun ansam, lame dan lame, dan respe, linite ek fraternite. Anou montre ki nou enn Morisien, Morisien, anou viv ansam. Tou dimoun marse lame dan lame, dan respe, linite ek fraternite. Anou montre ki nou enn Morisien, Morisien, anou viv ansam. Tou dimoun ansam, lame dan lame, dan respe, linite ek fraternite. Anou montre ki nou enn Morisien, Morisien, anou viv ansam. Morisien, nou viv ansam. C'est bien sûr Jah Mike et son frère, Ras Vérité, sur cette chanson. Alors, nou pou kontigne avec la prochaine chanson tout de suite à travers les ondes de moradio.com. Non, non, pas tout de suite. Les mo dir zot enn zafer, hein. Si zot anvi ekout enn ou de sega sur cette émission ce soir, zot bizin fer lapel à travers le WhatsApp. Le numéro de WhatsApp, c'est le +44 78 80 76 42 34. Kouma zot trouv li pe defile anba la, dan lekran, zot pou trouv nimero la, zot kapav azout sa lor zot WhatsApp, lerla zot kapav fer lapel à partir de maintenant. Oui, il est 20 h 06 sur Londres et 21 h 06 sur l'Europe. Et bien sûr, il est 23 h, non, 23 h 06 ou 24 h 06 sur l'île Maurice. Alors donc, c'est à zot de le faire. C'est à zot de le faire à travers le WhatsApp, le +44 78 80 76 42 34. Et surtout, zot kone demin, c'est la fête de Pâques. Oui, c'est la fête de Pâques. Zot kapav swet zot bann kamarad, zot bann fami, la bonne fête de Pâques pour demain. Voilà. C'est à zot de le faire, hein, c'est pas moi. Eh oui, li kone li. Et voilà, bien sûr, mo ena deza enn apel telefonik ki mo pou al pran tout de suite. Mo dir li, salut, bonsoir. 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 Mama, enn ta bon, mo dir enn sel bonswar, mo gagn mil bonswar. Mo swar pou tre bon ce soir. Zisteman, mo demann ou, mo demann twa, je sais pas kouma bizin dir sa. Lanbians fami. Ah, si ou demann mwa lanbians fami, ou bizin dir mwa twa, mo demann twa, lanbians fami. Mo demann twa, mo demann twa, lanbians fami. Ah be, serye sa, pena problem, nou marke, taler nou, ah, serye sa, ok, enn souvenir pou nou, maryaz lane dernier, mo garson dan Bordeaux. Ah bon? C'était, alors, du coup, nou pou reviv sa enn kou, lanbians fami. Savedir zorey, zorey ki pe koz ar mwa la. Non, non, non. Le front ki pe koz ek ou la. Zorey Belgique, non? Zorey, zorey, zorey. Zorey, comment tu dis zorey, toi? Zorey? Non, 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 ekout, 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 ekout. Les mo refer sa, zot konpran li tre bien. Mame, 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 se lene. Oui, le nez. Ok, e seki dan Bordeaux la, se zorey. E seki dan la Belgique la, se labous. Ah, ok, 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 ok. D'accord, ben oui, là-haut, c'est ça. En haut, le menton, le front, là, ok, je comprends, je comprends. Je comprends. Ah la la, li konpran. Zorey, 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 lene pe tro riye, ou pa pe konpran ki to pe dir. Mo pe tann zis to riye. Ben ouais, me pa pe koze, mwa. Hein? Mo demann zis lanbians fami, ah ben, se tou ki mo dir, Bordeaux demann sa mem. Ah ben, serye sa, serye sa, zorey, pena problem, Bordeaux. Ouais, nou pou zwe li, nou pou lok li, nou pou lok li. Mame demann, mame demann Jean-Claude Watiwala. Ah la la, ato gagne. Watiwala, nou pou donn li so Watiwala, pa per, li ki pou gagne, pa mwa. Eh! Kraz masala, se sa? Les piti dormi. Me so sa, kisannla pe koze la? Bon, Belgique. Non. Labous, Noelet, Noelet, Noelet Labous. Exactement, c'est moi. Alor, donk, ki to demande twa? Kraz masala? Oui. So sa, enn bon manze. Ah, bon, ben, nou pa tro tann sa an Belgique, se pou sa mo pa ti kone kisannla sant sa. Sa ki sant sa la, enn group ki apel Les Illois ki sant sa, li dir kraz masala, fer piti dormi, hein, et cetera, et cetera. Voilà, c'est ça. Bon manze. La chanson s'appelle Bon manze. Ah, bon manze, di donk. Me se bon manze, wi. Mami ki pe demande, mami, kisa sant sa? Jean-Claude Sega? Jean-Claude Gaspard, Jean-Claude Gaspard. Watiwala. Zisteman, Jean-Claude Gaspard, Gaspard, comme diraient les Français, Gaspard. E mo ena dans sega ek li, mwa, kouma ti zenn. Be, ou ankor zenn, ki ou koze? Eh wi, se sa. E wi, ti vinn dan Paris. E be, mo ti dans sega lor lasenn ek li. Ah, be, se bien, se bien, se bien, se bien, se bien. Alor, donk, sa ve dir pa, se pa kestion ou ankor zenn, ou ankor zenn. Pa dir letan mo ti zenn. Zenn dan latet, zenn dan latet. E be, dayer, kouma apel DJ, kouma apel DJ? Be, ou kone bann dimoun ki antour nou. Mem ke se swa mame, ke se swa Belgique ou Bordeaux, bann la pa konn nou non, pa konn nou laz, be non, yo, ou se, be wi, la, be wi. Pa krwar ou laz. Bann la pa krwar ditou. Donk, lakoz, be wi, nou zenn, donk, Be la, ou bizin dir mwa kisa karo ou'nn aste pou drese koumsa la. Karo Misie Jacques, Misie Jacques Bellien. Pardon? Misie Jacques Bellien? Se sa, limem sa. Ti Zak, Ti Zak, Ti Zak, Ti Zak. Non, pa Ti Zak, se Gran Zak. Non, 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 pa Ti Zak. Jacques Bellien, se le gran, kouma dir bann Renyone, granmoun la. Granmoun ki, gran dimoun la. Granmoun li, ok, mo pa ti kone pa li enn granmoun, mwa. Be wi, me pa Zak, pa Ti Zak, hein. Ti Zak, enn ti frer, enn gran frer, enn ti frer. Me petet le papa, layeul, le papa, nou pe koze la. Ah, ok, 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 ok. Ba, dakor. Non, mo pe konpran. Aster mo pe gagn konpran la. Explike, explik bien. Ouais, ouais. Yeah, yeah, yeah. We don't speak English very well. Sorry. Non, non, mo pa pe dir ou speak English, mwa, mo pe dir ou speak Creole, speak Creole very well. Mo speak Creole, alor. Jacques Roland Vélien, se le papa. Le patrimoine, le patrimoine la. Be wi, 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 be wi, mo konn. Ou kone, dikou, apre, li donn so garson, Zak, so Ti Zak. Non, non, li kone pa mwa ankor ti garson. Eh, zot pe fer wa dir mo pa konn fami Vélien la ditou. Mo dir, premie fwa mo pe tann fami Vélien la, mwa. Bon, nou les ou kontign fer lemision, sinon nou pou res tro lontan avek ou. Dakor? Sinon, lemision pa pou fer ditou ek nou la. Sa ankor lanbians fami la, pou gagn lager fami plito. Voilà, exactement. Et voilà. Merci, Mister G, merci, merci quand même. Merci, merci d'avoir appelé et passe une très bonne fête de Pâques pour demain. D'accord, merci. Roland là, ça va être tellement vilain en plus. Regardez ça, Roland. Bonne soirée. Bonne soirée. Bonne soirée. Allez. Merci, bye. Merci, merci, bye bye, à bientôt. Merci d'avoir appelé. Merci. Et voilà, quelle ambiance pour la fête de Pâques. Ah ouais, nou gagn le nez, les oreilles et la bouche à travers les ondes ce soir. Alors donc, taler nou zwe zot ti sante, nou bat sa avan. Un salut et bienvenue à Marie-Désirée Tonta et aussi un salut et bienvenue à Rosie Rabot. Et bien sûr, si zot anvi ekout enn sante ou de atraver lezond, bizin fer kouma lafami Vélien, les sœurs Vélien, mo bizin dir, les trois mousquetaires. Zot telefone, zot finn demann, zot finn fer enn conference call, zot finn demann lasanson ansam, ou zot bann sante plito. E vwala, biensir, zot konn tande, bann la finn telefone, la première chanson demandée par celle du côté de Bordeaux. Donc, ça, je pense, je crois, j'ai oublié le nom, hein, mo pa konn so nom, mo krwar se Roland, si mo pa tronpe. Alors donc, mo panse, hein, mo pa sir, hein, Roland, si c'est pas toi, tu m'excuses, hein. Alors donc, c'est la petite sœur, la petite sœur à Mamie. Alors, li finn dimann lanbians fami, nou donn li so lanbians an fami. On y va. Solans, mo ti profet finn fini. Zordi nou pe dir ou nou pe revini. Telman finn tous sali ar tou bann fami. Zordi sa lanbians la gagn premie pri. Misie Roland, me ki fer ou figir tipti. Napa les lazalouzi anvayir lespri. Mo kone ki dan ou lekor ou pe gagn kiti. Ale vinn lor lapis, anou met sali. Fami lame lao, fami lame dan lerin. Met enn ti pa devan, enn ti pa deryer. Nou al li ser lekote, nou al li anba, anba. Samem bote tou kiltir melanze. Fami lame lao, fami lame dan lerin. Met enn ti pa devan, enn ti pa deryer. Nou al li ser lekote, nou al li anba, anba. Lanbians fami koumsa ki sa deroule. Li kriye. Tonton finn gagn so lenerzi. Fode get li ki pe traze lor sali. Ayo matant, mo pe dir ou fode pa kit li. Riske dan sa ler la perdi mari. Aster, napa dans mo lavini. Sirtou kan lanbians la mari beauty. Sistem fini pare pou nou manz li. Tonton, matant, fami, zot la bienveni. Fami lame lao, fami lame dan lerin. Met enn ti pa devan, enn ti pa deryer. Nou al li ser lekote, nou al li anba, anba. Samem bote tou kiltir melanze. Fami lame lao, fami lame dan lerin. Met enn ti pa devan, enn ti pa deryer. Nou al li ser lekote, nou al li anba, anba. Lanbians fami koumsa ki sa deroule. Fami, aster lafet bien fini. Nou bien kontan ki nou tou finn reini. Sirtou pa bliye ramas ou talon zegwi, madam. Al fer palab ar tou seki pa'nn vini. Zordi, nou mision fini akonpli. Jafaya, Mister Love ek El Pasi. San zot sa lagam la pa ti pou reysi. Madam, misie prezan, nou dir ou mersi. We. Fami lame lao, fami lame dan lerin. Met enn ti pa devan, enn ti pa deryer. Nou al li ser lekote, nou al li anba, anba. Samem bote tou kiltir melanze. Fami lame lao, fami lame dan lerin. Met enn ti pa devan, enn ti pa deryer. Nou al li ser lekote, nou al li anba, anba. Lanbians fami koumsa ki sa deroule. Li kriye. Kong li, kong li, kong li, nou kong li. E vwala, biensir, nou finn avek lasanson Lanbians Fami, Lanbians Fami, nou finn zwe sa spesialman pou la sœur, la petite sœur de Mamie du côté de Bordeaux. E la, nou pou al zwe lasanson de Mamie, finn demann enn Watiwala de Jean-Claude. Kouma tifi la ti dir sa? Gaspard. Gaspard, an franse la. Et voilà, on va jouer ça pour Mamie, c'est à toi. ena enn gran watiwala. Amize mamzel, misie, tou bann dimoun ki ti la. Mo kouzin bat so rabann, mo giling, giling dan mo lame. Mo ti-set anba, anba, li kwik sega morisien. Li dan so zip a fler, mo demi-frer pa kit li. Dimoun ki ti ape gete, ala ki zot osi bous bouze. Mo doudou, mo seri lamour, li dir mwa so leker kontan. Ler li ti kontan bebe, zame li ti le dans sega. Lile, lile, la, la, e, la, e, la, e, la, e, la, e. Lile, lile, la, la, e, la, e, la, e, la, e, la, e. Lile, lile, la, la, e, la, e, la, e, la, e, la, e. Lile, lile, la, la, e, la, e, la, e, la, e, la, e. Azordi to laniverser, mo pa finn bliye to kado. Get deryer to ledo, to trouv enn zoli ti parsel. Ouver li dousman, mo lamour, avek prekosion. Enn zoli ti sega, mo kone ki pou fer twa plezir. Mo kouzin bat so rabann, mo giling, giling dan mo lame. Mo ti-set anba, anba, nou pik sega morisien. Li dan so zip a fler, mo demi-frer pa kit li. Dimoun ki ti ape gete, ala ki zot osi bous bouze. Mo doudou, mo seri lamour, li dir mwa so leker kontan. Ler li ti kontan bebe, zame li ti le dans sega. Lile, lile, la, la, e, la, e, la, e, la, e, la, e. Lile, lile, la, la, e, la, e, la, e, la, e, la, e. Lile, lile, la, la, e, la, e, la, e, la, e, la, e. Lile, lile, la, la, e, la, e, la, e, la, e, la, e. Lile, lile, la, la, e, la, e, la, e, la, e, la, e. Lile, lile, la, la, e, la, e, la, e, la, e, la, e. Lile, lile, la, la, e. Et voilà, bien sûr, c'était pour Mamé du côté de Paris. Et maintenant, nou pou al ver la Belgique, à Noëlette. Alors donc, et voilà, Noëlette, ki nou bizin fer, nou pez sa ti bouton la, nou ale avek enn bon manze. Bon manze, bon manze, ki zot dir? Eski zot inn pare? Noëlette, mets-toi debout, tu vas danser. Allez. Et voilà, nou fer enn koukou e osi, ay, ay, nou fer enn koukou e bienveni a Tilamok, Monsieur Tilamok Michel. Lamour tann piti pep lor reggae. Oh, li dir, napa zwe ar dife. Oh, lamour tann piti pep lor reggae. Oh, li dir, napa zwe ar dife. Pou manze, li kwi lor ti dife. Pou kwi sa bayo la bizin rann bon foye. Twa fer tansion, tansion dibwa brile, we. Si brile mo frer, ayo twa kondane. So seman bizin bien epise. La sinon bayo, li dir twa gagn kou gate. Manze reste, sa non li ena pale, we. Si pa ka rate, twa mor avek regre. Lamour tann piti pep lor reggae. Oh, li dir, napa zwe ar dife. Lamour tann piti pep lor reggae. Oh, li dir, napa zwe ar dife. Ratintin, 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 ti samba lor piti la plore. Me ki to le mo fer mwa pe kraz masala. Git, git, git masala, donn piti dile. Me ki to le mo fer mwa pe kraz masala. Me ratintin, ratintin, ti samba lor piti la plore. Ki to le mo fer mwa pe kraz masala. Git, git, git masala, donn piti dile. Ki to le mo fer mwa pe kraz masala. bayo, get sa kot mo al tase. Mo zwe-trwa bayo, mo oblize kil parad. Ayo mo vant, ayo mo pe gagn larad. La li dir mwa, li pe gagn sa bien fad, we. Li kriye bayo, be non to pa mo grad. Oh, la mo tann piti pe plore. Oh, li dir, napa zwe ar dife. Oh, la mo tann piti pe plore. Oh, li dir, napa zwe ar dife. Ratintin, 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 ti tam balo, piti la plore. Kit to lemor fer mwa bien, kraz masala. Kit, kit, kit masala, donn piti dile. Kit to lemor fer mwa bien, kraz masala. Be ratintin, ratintin, ti tam balo, piti la plore. Be kit to lemor fer mwa bien, kraz masala. Kit, kit, kit masala, donn piti dile. Be kit to lemor fer mwa bien, kraz masala. Oh, la mo tann piti pe plore. Oh, li dir, napa zwe ar dife. Oh, la mo tann piti pe plore. Oh, li dir, napa zwe ar dife. Oh, la mo tann piti pe plore. Oh, li dir, napa zwe ar dife. Oh, la mo tann piti pe plore. Oh, li dir, napa zwe ar dife. Et voilà, c'était bien sûr pour Noëlette du côté de la Belgique. Voilà, nou finn zwe sa pou li. Mo espere ki sa finn fer li boukou de plezir. Alor donk, si zot isi, zot anvi ekout enn ti sega atraver lezonn, mo donn sa nimero ki pe defile la, zot trouv li pe ale laba. Alor donk, c'est le +44 78 80 76 42 34, se sa le nimero ki zot bizin pou zot fer lapel telefonik atraver le WhatsApp. Mo redir nimero la, c'est le +44 78 80 76 42 34, e anmemtan nou fer enn koukou e bienveni a Deborah Persat. Salut à toi, Deborah, bienvenue à travers les ondes. DJ Défunt, roule! Son la bebe, son la bebe, pa vre, son la bebe, son la bebe, pa vre. Mo pe dir twa, roule. Son la bebe, son la bebe, pa vre, son la bebe, son la bebe, pa vre. Eh oui, pa bliye, le 24 mai 2025, bal rétro sur Londres avec DJ Triska et DJ Sheni. Bring your own bottle. Se pa pou ena, pa pou vann labwason for, zot bizin amenn zot prop boutey. Pou ena rock and roll, French song, English classic e disco, sega e biensir zouk e vals. Eski zot konn valse? Swa la prezan. Son la bebe, son la bebe, son la bebe, pa vre. Mo pe dir twa, roule. Son la bebe, son la bebe, pa vre, son la bebe, son la bebe, pa vre. Telman son la bebe, li sa wale, dan gos, dan drwat, li pa kile. Telman li pe tourne, li pe sone. Tonton tonbe, li kriye, hey! Dousman do, ki koumsa? Hey! Dousman do, dousman do. E vwala, mo ena enn dimoun o telefonn, nou al pran li toutswit. Alo, sali, bonswar. Ou sinon, mo kapav dir, wi, eski mo ena, bonswar, Mister J. Mo kapav dir bonasera? Wi, dir bonasera parski mo mari pe ekout twa se swar, hein. Ah, bonasera, come stai? Bene, benissimo. Mio marito Stefano ti sta ascoltando, li pe ekout twa la. Dir li bonasera, dir li bonasera, benvenuti. Oh, bienvenuto, benvenuto. Benvenuto, exactement. Benvenuto. Merci beaucoup. Alor, mo fer vit, atann, mo demann twa mo de sega. To fer vit, ki to, alor, se to fer vit, kouma to kapav fer vit? Mo pou dir twa toutswit la, mo de sega ki mo dedie sa a mon epou ki pe ekoute aktielman. E alor, atann, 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 pa prese, pa prese, pa prese. A ton epou ouswa a to lipou? Non, mon epou. Ok, ok. Mo tann twa dir a mon lipou. Mo dir ale korek. Mo pe dir vit, vit, pe koz tro vit. Me pran to letan, pran to letan, respire kanmem. Ant le mo e le fraz, to bizin respire, hein. Pa bizin sa kantite prese la, to prese akoz to lepou la. Eh ben, wi. E non, ale, zordi pa Pak, zordi lavey Pak. Donk, sante ki mo ti a voudre dedie sa a tou bann dimoun, e osi a mon epou ki pe ekoute aktielman, se Mo Vivan. To vivan. Exactement, Mo Vivan, ki to kone deza. Ok. Exact. E Zoulou, Zilwa par Zoulou. Zilwa par Zoulou. Exactement, sa, enn sante super, ki mo extra kontan ekoute osi. Ok, voilà. Serye, serye, pena problem. Alor, mo pa pou touy twa, mo gard twa vivan. Merci beaucoup. Allez, merci beaucoup, Mister J. Merci zot tou et bonne soirée, joyeuse Pâques à tous. Mama, koumsa prese la. Wi, wi, wi. Ena griyad pe deroule. Ah, wi, ok, ok. Serye, serye, serye. Ok. Alor, merci, bonne soirée. Fer enn koukou a ton mari epi osi fer enn, dir li enn joyeuse Pâques pou demin, ok? Merci beaucoup, merci à toi aussi. Allez, bye bye. Bye bye, bye bye. Ciao, ciao. Ciao. Ciao, ciao. Ciao. Et voilà, bien sûr, c'était Kate du côté de Milan. Oui, de Milan, en Angleterre, en Italie, en Angleterre, sa. To vinn fou. Alor, donk, du côté de Milan. Alor, nou zwe enn ti sega, apre la, nou zwe so de ti sante ki li finn rode, Mo Vivan avek Zilwa Zoulou. Wi, donn mwa to lame. Vini, les mo invit twa laba. Laba kot nou pou ale, to mem to pou kontan. Wi, donn mwa to lame. Wi, mo pe invit twa gate. Me wi, si to refize, to mem to pou regrete. Laba pou ena sega, laba pou ena moutia. Si to le dans kam to le, to rev pou realize. Laba to pou manz boukou pwason dan ninport ki sezon. Divan so lagoble, lizie ouver to pou reve. Anou ale. Anou ale, baba. To mem to pou ere kan to desann dan Sesel. Anou ale. Anou ale gate. To pou santi twa ere kan to desann dan Sesel. E baba. Tomem to pou ere, kan to desann dan sese. Anou ale, anou ale laba. To pou santi twa ere, kan to desann dan sese. Si to kontan verdir, laba to pou respir lanatir. To pou trouv sa bann zil, zot protez zot kiltir. Pou to kominike, laba, wi, mem langaz nou koze. Napa trouv sa bien drol. Sesel, se lafierte kreol. Laba pou ena sega, laba pou ena moutia. Prego, Stefano, prego. To rev pou realize. Laba to pou manz boukou pwason dan ninport ki sezon. Divan so lagonble, lizie ouver to pou reve. Anou ale, anou ale, baba. Tomem to pou ere, kan to desann dan Sesel. Anou ale, anou ale, baba. To pou santi twa ere, kan to desann dan Sesel. Anou ale, anou ale gate. Tomem to pou ere, kan to desann dan Sesel. Anou ale, anou ale, baba. To pou santi twa ere, kan to desann dan Sesel. Mo Radio, attachez vos ceintures pour un voyage au cœur de l'île Maurice. Votre compagnon incontournable, 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. E vwala, si mauradio.com, Kate finn telefone, li finn demann de ti sante. Alor, li bizin galoupe zordi parski li pe fer griyad, li pe per pankor so poul brile lor griyad, donk se sa pou sa ki li finn kit nou. Donk, e vwala, la prosenn sanson, li pe dedie sa a son mari, bien sir. E vwala, son mari, mo krwar se Stefano Farsi, si mo pa tronpe. Ay, mo espre, hein. Mo pe dir enn wrong dimoun la. Alor donk, vwala, Kate, Mo vivan, c'est à toi, on y va tout de suite. Rezime mo lavi, se seki mo ekrir. Se gras a Bondie ki mo ankor touzour vivan. Mo bann zan touzour swiv mwa, ninport ki plas kot mo ale. Wi, wi, se pou sa ki mo touzour vivan. Vivan, vivan. Se pou sa ki mo ankor viv pou rakont sa. Lor mo sime Bondie, li touzour protez mwa. Ena ki soutenir mwa, ena ki trair mwa. Se sa mo zistwar, souvenir lor mo sime. Wi, wi, se pou sa ki mo touzour vivan. Vivan, vivan. Se pou sa ki mo ankor viv pou rakont sa. Li tousel kapav ed mwa pou fer seki mo dezire. Avek lenerzi Bondie, maximum anbision, eksitasion e konstans, so lafors divin dominn mwa. Wi, se pou sa ki mo touzour vivan. Vivan, vivan. Se pou sa ki mo ankor viv pou rakont sa. Rezime mo lavi, se seki mo ekrir. E voilà, questo era della parte della Kate, Stefano Fassi. Mo espere mo pe dir sa bien la. Yeah, questo era per Stefano Fassi, della parte della Kate. Bliye, bliye, Zak, bliye. Mo pe fer enn ti zefor kanmem. Voilà. Voilà. E voilà, nou pou kontigne avek la deziem sanson ki Kate finn demande. Sa nou vinn de Zulu Babadi. Alor donk, voilà, Zulu Babadi, Zilwa. On y va. Mille grazie, Stefano Fassi, mille grazie. Dan gramatin mo dou soley leve riye. Dan bor lamer mem ti pwason pe sot sote. Pli lwin laba enn bann pe trap so lagitar, so ti melodi amenn soley fer briy lespwar. Pli lwin laba mo tann enn ravann pe bate. Ferm mo lizie, mwa mo ti krwar mo dan Blue Bay. Kan granmama ti pe sant Larivier Tanie, mo tann Kaya kriye, napa les nou rasinn brile. Nou ti lwin laba, dan lezil laba. Zot latitid ti pe fer mwa pran labitid. Pa ti ena kouler, zoli karakter. Ler mo ti ale, mo ti les mo lespri deryer. Kan nou ti laba, dan lezil laba, zot latitid ti pe fer mwa pran labitid. Pa ti ena baryer, ni ti ena frontier. Ler nou ti ale, nou ti les nou lespri deryer. Wo, wo, wo. Koumadir mo ti pe fer enn vwayaz dan letan, otantisite, sinplisite bann zabitan. Tou kondision ti reyni, mem bann eleman. Kouma mama later donn enn kado so bann zanfan. Dan gramatin mo dou soley leve riye. Enn ti ler fre ki ti pe vinn kares mo lizie. Letan ki mo realize kot mo ti ete, mo gagn enn linpresion, mo krwar ki nou ti pe reve. Kan nou ti laba, dan lezil laba, zot latitid ti pe fer mwa pran labitid. Pa ti ena kouler, zoli karakter. Ler nou ti ale, nou ti les nou lespri deryer. Kan nou ti laba, dan lezil laba, zot latitid ti pe fer nou pran labitid. Pa ti ena baryer, ni ti ena frontier. Ler nou ti ale, nou ti les nou lespri deryer. Wo, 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 yeah. Et oui, bien sûr, c'était pour Kate. Et voilà, nou fer enn salut, bienvenue à Christine Riker. Salut à toi, Christine, bienvenue à travers les ondes. Stefano Farsi e Kate Farsi, complimento, complimenti, complimenti. Mersi, gracias, gracias, mille gracias. Mo pa kone si mo pe dir bien, me mo panse li pou konpran. Et voilà, bien sûr, e zot konn tre bien, mo la avek zot le samedi soir, donc c'est la veille de Pâques, c'est à zot de téléphoner sur le WhatsApp si to anvi ekout enn sante ou de. Zot fer exactement kouma Noëlette, Rolande e Rosemay finn fer, e osi zot fer exactement kouma Kate du côté de Milan finn fer, finn fer le WhatsApp, le +44 78 81 76 42 34. Le numéro, c'est le +44 78 81 76 42 34. Et voilà. Alors donc, la nouvelle chanson, zot konn tre bien, ki zot fek sorti enn ti omaz bann gran, Les Illois. Mo mama li travay dan Bel-Air, kouma mo papa travay beletan. Ariv an beletan, zenn fi beletan ti an mouvman. Zenn fi beletan ti an mouvman, be zenn fi beletan ti an mouvman. Beletan ti an mouvman akoz mo bag diaman dan mo ledwa. Mo pa pou donn twa sa bag la, be non, mo pa pou donn twa sa bag la. Donn twa sa bag la, be se kado mo mama ti donn mwa. Mo ti ena lamone ramase, wi, mo ti ena larzan ramase. Lamone ramase pou mwa al frekante mezon blan. Le lo lo li le, oh, la e oh lo li le, oh, la e lo lo, oh, ti le la e la e la la. Le lo lo li le, oh, la e oh lo li le, oh, la e lo lo, oh, ti le la e la e la la. Big koukou mamzel, kan ou bwar so dilo, kan ou manz so koko, mo bor lou pena pli bon ki sa. Big koukou mamzel, kan ou bwar so dilo, kan ou manz so koko, mo bor lou pena pli bon ki sa. Zoli, zoli koko, peyaz tom de kote. Mo finn bwar so dilo, ala mo le manz so lagrin. Mo ti a met lesel pou mo monte lao. Lapeyaz ki pou tonbe, se la mo pou balie karo. Be mwa kado, se la si to pou donn mwa koko. Si to pou donn mwa, mo pou fer sa tini. Be mwa kado, se la si to pou donn mwa koko. Si to pou donn mwa, mo pou fer sa tini. Et voilà, nou fer enn salut, bienvenue à le bon Sandrine Badou, salut à toi. Et aussi un coucou à Denis. Samdi mo vini, mo fison ranpli dan mo po. Monn bien soule, mo fer vizion, Celia divan lapo. Mo kriye Celia, Celia, Celia napa ti la. Abo, ali wawa laba. sa ravann la. Li mwa pe get fam ki roule dan mo sega. Be bat sa ravann la, bat sa sega la, mo fami yo, be bat sa ravann la. Ti manke enn fam ki roule dan mo sega. O ti le le le, o ti le la, o lo li le, o la e la la, o la e la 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 la, e o lo li le. O ti le lo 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 lo, o ti le la, e o lo li le, o la e la la, o la e la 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 la, e o lo li le. हमारा आदमी के गरम पानी ज्यादा उजाला काम करे, तो संगे ना पानी वाला चासे जीवा गालेगा। हमारा आदमी के गरम पानी ज्यादा उजाला काम करे, तो संगे ना पानी वाला चासे जीवा गालेगा। Mo mama, mo finn ase dir twa, mo finn anlas se rezon, mo finn anlas se rezon, twa pe rod lelon pou donn mwa. Mo piti, wa get sime kle zie, wa perdi tou sa dan ou lakaz. Si fale wa pas dan kaz Indien, wa al rod lavi mal pare. हमारा आदमी के गरम पानी दादा उजाला काम करे, तोर संगे ना पानी वाला चासे जीवा गालेगा। हमारा आदमी के गरम पानी दादा उजाला काम करे, तोर संगे ना पानी वाला चासे जीवा गालेगा। O ti la e, o la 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 e, o la ile, o la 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 e, o la ile, o la e la la. O ti la e, o la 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 e, o la ile, o la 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 e, o la ile, o la e la la. O ti la e, o la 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 e, o la ile, o la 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 e, o la ile, o la e la la. O ti la e, o la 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 e, o la ile, o la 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 e, o la ile, o la e la la. Et voilà, c'était bien sûr la nouvelle, mo bizin dir, la nouvelle chanson ki Les Zula finn fer, bien sûr, ça s'appelle Omaz bann gran, Omaz bann gran, donk voilà, enn ti medley. E an mem tan, nou fer enn koukou e bienvenue à Bertie Monroche. Shalom à toi, Bertie Monroche, du côté de l'Israël. E la, mo lir enn ti mesaz de Deborah Persat, mo pe gagn lafiev, mo pe ekout lemision kote ou Site Malherbe plito Kerpip, lapli ek so fre tou. Alor donk, Deborah Persat, Site Malherbe, lakel? Ena de. Ena enn anba, apel Site Malherbe, ena enn pli lao, apel Nouvel Site Malherbe. Lakel Site Malherbe tu es? Alor donk, fer mwa kone. Mo pa kone lao, be, Nouvel Site Malherbe, anwo, ti ena bann les sœurs Lacariat, ki nou konn tre bien, ki devien Rosemary Nelson, epi lot devien Micheline Virahsawmy, ki abit Nouvel Site Malherbe, e donk, voilà, lakel Site Malherbe. E osi, nou fer enn koukou e bienvenue à Gérard PK. Salut à toi, Gérard, bienvenue à travers le www.mauradio.com, koumsa. Mau Radio, votre voix, notre identité, sans cesse avec vous. PLC Musique E vwala, biensir, mo ena enn lot apel telefonik. Alo, alo, eski ou kapav tir bes ou radio, silvouple? Ou pe koz ar mwa la? Oh, to mem ki mo pe koze, wi. Bon, to radio la pa for li, fo pa, to radio, to telefonn mwa, ar kisannla to le mwa al koze, ek mo vwazinn? Ou res an avans, non? Pardon? Mo mari extra an avans, extra. Wi, wi, an avans, sa mem. Sa, mo dan mo telefonn, mo pe bes volim la mem. Kouma sa, ou bien? Apart bes, tou korek. Bye, apart bes, tou korek. Bonswar, bonswar. Rebonswar, rebonswar. Wi. Donk, dir mwa si manier mo bien, mo dir apar base tou korek. Non, apar base tou korek. Wi, sa se enn bon koze, non? Mo pa kone si pa enn bon koze, mo kone mo pena base, me tou korek. Ah. Ale, rakonte, explike, ki to ena pou dir mwa se swar? Me zordi, bizin repran koze malad, mwa osi. Ah bon? Ok. Wi. Pourkwa? Zenou la dan base net. Ay, ay, ay. Ki to pa kapav al legliz pou al azenou, non, ni la. Se sa, wi. Mo krwar ke sa mem. Mo krwar enn pretex sa, enn pretex pou to pa al legliz, non? Wi. Bon, be, de tout fason, mo swet, si vreman, mo kone to ena enn problem o zenou e tou. Alor, de tout fason, mo swet enn tre bonn rekiperasion. Mo pa ti pou dir, seki la ou la avoye, seki la ou la avoye, mo pou pran mem, mo konpran. Non, me kifer zis la ou la, anba la ki pa avoye ditou li, zis la ou la mem ki avoye. Non, zis la ou la ki avoye, non. Bon, anfin. Ki mo pou dir, pov la ou la. Li kapav avoye mem zot, non. Anfin, nou ena pou gobe, nou ena pou gobe, aksepte, non? Wi. Si anba la ti avoye, anba la, si ni ditou pou korek, me se nou dan la ou la ki avoye, ki mo fer? Zame, zame trouv anba la, toultan ou la ou la, non? Ok. Wi, me se bien, se bien, se zanti, se zanti kanmem, zot inn telefone, malgre to zenou fer mal, to zenou pa bon, me kanmem sa, to labous korek, to labous korek. Ou kone, zenou kapav fer mal, me labous la, non. Labous la, non. Se enn mo pe dir, se enn mo pe dir. Wi. Alor, donk, non, mo telefone, anfet, zot tou enn bon, zwaye Pak pou demin. Mersi, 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 mersi. Zot tou, mo dir mersi de lapar de zot tou, hein. Wi, mersi. Ah, se sa ki mo pou dir, wi, se enn de ti sega. Enn de ti sega. Ale, koze. Enn de, Daniel Phillips, Leta Zordi. Ki zafer? Leta Zordi. Wi, Letan Zordi, ki ena avek Letan Zordi? Ki, letan pa bon zordi, non? Non, sega, non, ti sega la, sa, misie Zek. Mo kapav fer rap, kapav fer rap dan laz, wi, me selman, ti sega, letan ti sega, res ankor lamem. Par ki, par ki, kouma li apele, santer la? Letan Zordi. Wi, me santer la, kouma li apele, matlo? Enn ta Letan Zordi, non? Daniel Philippe. Daniel Philippe. Dir mwa Daniel Philippe, Letan Zordi, korek sa. Apre, apre. Me sa mem mo dir ou. Non, me sa mem mo dir ou. Me aster la, mo pe tande, matlo. Ou zenou pa bon, mwa, mo zorey ki fer mal. Ah bon? Alor, donk, apre, enn sel? Non, mo pou demann ankor lot la, non? Non, me pa demande, pa dir mwa non. Ou demann mwa ankor enn lot non. Ou kone, mwa enn bon fan Alain Permal, ou kone sa? Wi, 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 wi. Avek sa, ou ena Sega Mama. Sa, sega mo bien kone pou mama. Sega Mama, ok. Wi, touzour. Wi. De Alain Permal. Pena laraz, napa problem, pena laraz. Mo an plas, nou zwe li pou ou. Letan Zordi. Letan Zordi, kouma li kot twa? Soley? Eh, zordi korek. Non, ti ena, tou kone, enn ti lapli, me lapli la ale. Wi, letan ti bien zoli. Be, bien zoli, hein? To ti pa ti kapav tir enn foto letan, zoli letan. Mwa, be, ou ti bizin dir mwa, mo ti tir foto, mo ti avoy ou. Be, aster la ki to pe dir mwa, kouma mo pou al kone mwa? Be, se aster la mo kone si ou kone, ou le sa bon letan, mo va tir foto, le mem zour, mo avoy ou li. Ok, ok, ok. Non, lot kou, lot kou, kan to gagn zoli soley, zoli letan, ah, sa, bann soz koumsa, ou kone bann, kisasa ki pran bann kont koumsa, mo bann tifi ki pran bann kont koumsa. Ok, ok. Kot ena soley, zot tir soley, kot, ki tou travers, zot tire. Zot tire, be, dir zot tire, avoy mwa, dir zot tire, avoy mwa. Avoy zoli letan. Li pou vini, li pou vini taler la. Korek sa, napa laraz. Napa laraz. Mo an plas, mo la mem, mo espere ki mo kapav tini ziska inpe tar se swar. Donk, vwala, parski mo kone ena boukou dimoun di kote de Paris, di kote de Frans, tou inn al lames. Alor, donk, ena ki pou al lames demin. Donk, sa ki inn al lames se swar, zot ankor dan legliz, zot pa ankor retourn lakaz. Donk, vwala, nou koumsa, kwa. Nou pran li koumsa. Wi. Me kifer taler mo telefonn ou avek enn de trwa ti sega ankor, enn de sega ankor. Wi, be, pena problem, avek boukou de plezir, avek boukou de plezir. Ok, alor. Mo espere kan to vini taler pou letan la pou bon. Li pou bon mem, li zis fer nwar, non? Non, be normal, be lalimier to kapav alime, matlo. Be tou mo lalimier, personn pa pou trouv mwa, non. Non, be pa bizin trouv twa, pa bizin trouv twa la, nou, pa bizin trouv twa. Enn fwa nou tann twa. Bon, zenou pa bon, me labous bon. Ah, ok, alor, ale, right. Ale, korek sa, pena problem. Mersi d'avoir appelé. Ale, bye bye. Bye bye. Et voilà, c'était bien sûr monsieur Michel Tilamok, du côté de Nuneaton en Angleterre, ki finn telefone. Donk, voilà, nou pou zwe so de ti sega. Les nou kontign sa la avan. Je t'aime. DIX, DJ Bix. El telefonn mwa, dir mwa ki li kontan mwa, dir mwa ki li fol pou mwa, letan mwa l kone tousala ti mor. El SMS mwa, dir mwa seri mo lamour, dir mwa seri wi je t'aime, letan mwa l kone tousala ti mor. Lamour ki li ti ena pou mwa, lamour li ti ena pou mwa, li te mo telman pou li atrape. Lamour ki li ti ena pou mwa, lamour li ti ena pou mwa, ti pe mo telman pou li koze. El, letan mo trouv twa, ti krwar se enn prinses, donn mwa lasazes, me mo finn tronpe, donn met mwa dan tristes. El, mo finn trouv twa bel, me souvan bote enn foste, sa ki kouyonn mo regar, zot ti finn tro tar, mo lamour li dan nwar. Lamour ki li ti ena pou mwa, lamour li ti ena pou mwa, li pe rod enn brans pou li atrape. Lamour ki li ti ena pou mwa, lamour li ti ena pou mwa, ti pe rod enn brans pou li koze. El retelefonn mwa, dir mwa ki li kontan mwa, dir mwa mo mem so premie, letan mwa l kone mo mem so dernie. El, se enn vre disel, letan lapli finn tonbe, akoz mo napena twa, li kit mwa tousel, tousel dan mo sel. Lamour ki li ti ena pou mwa, lamour li ti ena pou mwa, li pe rod enn brans pou li atrape. Lamour ki li ti ena pou mwa, lamour li ti ena pou mwa, ti pe rod enn brans pou li koze. Lamour ki li ti ena pou mwa, lamour li ti ena pou mwa, li pe rod enn brans pou li atrape. E vwala, biensir, li finn telefone dikote de Nuneaton an Angleter. Li apel Ti Misel Ti Lamok, nou apel li Ti Lamok, biensir. Li finn demann so de ti sega. Donk la, nou pou al ekout Letan Zordi, du feu défunt Monsieur Daniel Philippe. Et voilà, Ti Lamok, c'est à toi. Letan zordi, partou kot ou pase, wa tou zenes ape tourn dife dan tou ti kwin. Li pa panse ki vieyes napa fer parey. Vie vie tonton, vie vie matant ape barole. Seki pena ledan, li aste ledan pou li mete. Seki seve finn blan, li aste perik pou li mete. Partou papa piti ape fer galan bar tou zenn fi. Partou matant anies fer zoli ker e ti garson. Seki pena ledan, li aste ledan pou li mete. Seki seve finn blan, li aste perik pou li mete. Partou papa piti ape fer galan bar tou zenn fi. Partou matant anies fer zoli ker e ti garson. Lor size lamour avek nou lamizman, partou dan lil Moris, plezir nou pa manke. Enn sa bann menaz ki pe bat lor final, zot pe viv dan lazwa, zot pe viv an berobe. Seki pena ledan, li aste ledan pou li mete. Seki seve finn blan, li aste perik pou li mete. Partou papa piti ape fer galan bar tou zenn fi. Partou matant anies fer zoli ker e ti garson. Seki pena ledan, li aste ledan pou li mete. Seki seve finn blan, li aste perik pou li mete. Partou papa piti ape fer galan bar tou zenn fi. Partou matant anies fer zoli ker e ti garson. Lor size lamour avek nou lamizman, partou dan lil Moris, plezir nou pa manke. Enn sa bann menaz ki pe bat lor final, zot pe viv dan lazwa, zot pe viv an berobe. Kot li pli zoli, ler ou rant dan enn danse, wa tou vie vie tonton, vie vie matant ape barole. Letan zot enn sega, zot fer letour lasal. Letan zot enn dispop, zot sote dan tou kote. Seki pena ledan, li aste ledan pou li mete. Seki seve finn blan, li aste perik pou li mete. Partou papa piti ape fer galan bar tou zenn fi. Partou matant anies fer zoli ker e ti garson. Seki pena ledan, li aste ledan pou li mete. Seki seve finn blan, li aste perik pou li mete. Partou papa piti ape fer galan bar tou zenn fi. Partou matant anies fer zoli ker e ti garson. Et voilà, bien sûr, une reprise de monsieur Daniel Philippe. Daniel Philippe, toultan fer bann ti repriz, donk li pa ti enn santer ki oter-konpoziter. E tou so bann sante ki li finn fer, sete le repriz di bann sega du passé. E la, li finn fer sa, Letan Zordi, e donk li finn fer la repriz ki finn zwe e demande par monsieur Michel Tilamok. E voilà, nou pou kontigne avek sa deziem sanson, li'nn demande enn ti sante de Alain Permal, Sega Maman, e li pe dedie sa pou sa maman. E voilà, c'est à vous, madame, kouma li apele, Kounsami, madame Kounsami, c'est de la part de votre fils, monsieur Michel. Dan lavi kan pena mama, to kouma enn lakaz ki pena laport, lapli soley rant kouma li le, to se to gete. Ena kan ena so mama, toultan li donn li dezagreman. Ler li rantre so linz desire, ou li depans tou so lamone. Zame fer plore mama, parski napena de sa. Bondie donn nou enn sel sa, bizin konn amene. Zame fer plore mama, parski napena de sa. Bondie donn nou enn sel sa, bizin konn amene. Dan lavi kan pena enn mama, to kouma enn lakaz ki napena laport. Lapli soley rant kouma li oule, to bizin asize to gete. Ena kan ena so mama, toultan li donn li dezagreman. Ler li rantre so linz desire, ou li depans tou so lamone. Dan lavi kan pena enn mama, to kouma enn lakaz ki napena laport. Lapli soley rant kouma li oule, to bizin asize to gete. Ena kan ena so mama, toultan li donn li dezagreman. Ler li rantre so linz desire, ou li depans tou so lamone. Zame fer plore mama, parski napena de sa. Bondie donn nou enn sel sa, bizin konn amene. Zame fer plore mama, parski napena de sa. Bondie donn nou enn sel sa, bizin konn amene. Bondie donn nou enn sel sa, bizin konn amene. Bondie donn nou enn sel sa, bizin konn amene. Bondie donn nou enn sel sa, bizin konn amene. Et voilà, bien sûr, nou finn enn demann. To bizin telefone, Désiré, Pointi, to pa kapav demande koumsa, to bizin telefone la. Mo pa gagn problem si mo pa fer twa telefone. Alors donc, voilà, un salut à toi et bienvenue à travers les ondes. Enn ti kout telefonn, 1 minit, sa fer dibien. Alors donc, c'est pas grave. Et voilà, nou finn, voilà, comment dire, Michel, du côté de, comment ça s'appelle, du côté de Nuneaton, en Angleterre, finn demann so de ti sega, linn telefone. E letan zordi, la version reprise de Daniel Philippe, le feu Daniel Philippe, malheureusement, il n'est plus parmi nous. Et puis là, nou finn al ekout osi, voilà, enn apel telefonik, nou pran li tout de suite. Allô, salut, bonsoir. Salut, bonsoir. To pou kapav pas mo sega? Aster la, mo pou pas to sega. Fode telefone, si to pa telefone, to pa pou kapav pase, parski zordi samdi, bizin... Mo pa ti kone. Me aster la, to kone. Ale, ray korek, sa, joyeuse Pâques, mon cousin. Ouais, joyeuse Pâques à toi, ma cousine. Comment tu vas? Korek. Tout lafami, trankil, to'nn pare to bann sokola pou dime la? Nou fini fer sokola touzour dime, nou fini fer nou dine tou. Bon, to kone, bann la fek ale la. To kone, enn zafer ki toultan dan lafet de Pak, mo panse. Ouais. Tonton Nono. Hein, ok. Li ti sokola, ti sokola, mo rapel lontan, mo pa kone si to ankor rapel. Wi. Non, to pa kone, mo pa kone si to ne. Ti abitie vinn. Mo kone, parski laswar kan nou ti al dormi, ti donn nou sokola pou nou dormi. Wi, exact. Gramatin nou leve, sokola pe bave ser lekote ar nou. Et voilà, et voilà. Pa mwa, hein, sa se twa, hein, la to pe koz de twa, la to pe koz de mwa, bave, bave la, se twa, hein, se pa mwa. Sa to pa ti bave, to ti fer nou manz labouzi. Ale. Et voilà, et voilà, et voilà, et voilà. To pe tir tou bann pese deor la, tou bann pese deor la. Mon père, mon père Zak. Me ki mo pou dir twa? Non, pa tou dimoun ki pe tann sa, zis mwa ek twa. Non, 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 zis mwa ek twa, zis mwa ek twa. Personn pa le tann sa. Ah bon. Ah bon, ok, dakor. Ah, me kanmem, j'étais un gentil cousin quand même, hein. Ah oui, ah oui, tous les trois, hein. C'était vraiment trois bons frères ki nou ti ena. Ok. Nou pa kapav dir kouzin, nou kapav dir trwa bon frer. Trwa bon frer, voilà, voilà. Voilà. Voilà, voilà. Me kouma on peut dire, ti bann ti souvenir res touzour la e prezan, kwa. Wi, non, voilà. Wi, wi. To vinn tir mo pese, to fer dimoun kone mo fer ta manz labouzi ta. Oh, ok. E ena enn zelev Sylvain ki vinn Moris la, enn kamarad ar mwa, li kot mwa la. Elle s'appelle comment? Gilberte. Ah, Gilberte. Enn zelev Sylvain, sirtou. Hein? Ki to dir mwa la? Enn zelev Sylvain. Enn zelev Sylvain. Ok, ok, ok. Ouais, nou ti kolez ansam, ouais. Ok, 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 ok. Donk, ki ena anvi gout bon manze? Ouais. Me ki to pa'nn donn li manze, to pa'nn donn li bon manze pou dine. To li pa, mo pa'nn donn li manze, ta mo fer li fer rezim. Sa mo pe dir. Oh, yo, oh, yo, be ke, voilà, mo ti fer, non, de toute façon, mo ti fek zwe li. Me mo pou rezwe li parski to kone, kan zot telefone, pe inport, zot kapav, 10 dimoun kapav telefone, dimann mem sante, mo pou zwe, mwa. Parski zot inn telefone, to konpran? Alor donk, Ok, savedir dan samdi bizin telefone. Oh wi, dan samdi to bizin telefone. Eh wi, bien sir. Ok, kouzin. Ok. Pena problem. Mo pran not. Je note. Non, nou pa dir pena problem isi, nou pa dir pena problem isi, nou dir pena laraz. Napa laraz. Ah, ok. Napa laraz. Korek alor, napa laraz. Sa nouvo dialog sa, mo pa ti kone. Napa laraz. Napa laraz. Ou dan Sesel, ou pa kone, nou dir laba, laba nou dir ke la, napa laraz. Ah, ok. C'est bon, c'est bon, c'est bon. Voilà, voilà, voilà. Alors donc, ta copine là, elle s'appelle comment ? Gilberte. Gilberte, voilà. Mo bizin ekrir sa nom la, koumsa mo pa fer erer. Ekrir la, hein, apre mo pou rant lor radio la, parski mo bizin tande ki to pe dir. Wi, mo bizin ekrir sa nom la, parski mo al bliye, mo al dir enn lot nom la, sa enn kou la, enn fos nom, sa enn kou la. Mo al rebatiz li. Gro problem. Mo al rebatiz li. Pa bon ditou. Tanpi, hein, li res Laswis laba, li vinn rod so paran dan Langleter. Ben wi, ben wi, bien sir, bien, pena problem, ben, pena problem. Non, me la, non, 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 ki parti Swis li reste la? Swis franse, Swis alman, Swis italien? Swis franse. Wi, Swis franse, Swis roman. Be kan pou ena enn Swis morisien laba? Pa kapav dir twa. Sa kantite Morisien ki ena la, la, kan zot pa pou kapav Swis morisien laba. Pa kapav dir twa, hein? Mo pa kapav dir twa. Non, me non, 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 Swis franse, exakteman kot sa, dan le Jura? Kot to abit, dan le Jura? Non, mo abit dan le kanton de Vaud. Dan Lausanne. Dan Lausanne. Oh, dan Lausanne, wi, serye, dan bien, dan bien, dan bien, dan bien, dan bien. E voilà, donk, mo ena boukou, li fer blan laba. Mo ena boukou de zoditer. Pardon? Hein? Li ena lapo nwar, li fer blan laba. Me pa fer nanye, pa fer nanye. Pa fer nanye. Enn mous inn tom dan zot dile, ki traka li pran. Voilà. Ale, right. Bon, kit twa al travay, atann, donn mwa 2 segonn, mo nek rant lor mo radio pou mo kapav tande. Wi, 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 pena problem, pa kas latet twa. Non, me kouma mo pe dir, se ke, personelman, mo krwar dan Laswis, mo krwar asterla bizin gagn enn Swis morisien, enn departman morisien pou limem, parski ena tro boukou. Ok. Me wi, parski ena tro boukou Morisien laba. Ale, ankor enn fwa, mo swet twa enn joyeuse Pâques a toute la famille. Kouzinn, kouzinn, anbras zot tou pou mwa, e bien sir, e san oubliye, kouma ale, Joe le taxi e tou, donk, voilà, salut. Joe le taxi inn alite mintnan, mo garson. Kot sa? Inn alite, fini net. Pa dir mwa. Wi, wi, wi. Ah, ok, ok. Alor donk, voilà, sur le www.moradio.com, hein, nou pe dir tou bann pese deor, nou pa dir tro boukou. Ale, right. Ale, bye bye. Ale, ale, bye bye, et joyeuse Pâques à toi aussi. Bye. Ale, bye bye. Merci à toi aussi. Bye bye. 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 Et voilà, c'était bien sûr du côté de Moka à l'île Maurice. C'était bien sûr Désirée, ma cousine, hein, mo bizin dir, c'est ma cousine préférée quand même. Alors donc, voilà, c'est le www.moradio.com, mo espere ki li finn resi met so radio. Alor donk, mo bizin rod so bon manze la, non, non, bizin rod sa bon manze la pou li avan. Ala, li la, bon manze la, li la, li an plas, savedir nou bizin rezwe li. Bann zanfan, zot kone sante la korek, li, zot kapav reekout li de trwa fwa, me se pa grav. Alor donk, voilà, nou met sa la koumsa, nou pez sa ti bouton la, mo panse, nou al li bon manze, mo panse pa. Désirée inn pare laba. Bon, si li pa ankor pare, nou kapav fer sa, hein. Nou kapav fer sa pou linstan. Nou fer sa koumsa. Mo Radio, attachez vos ceintures pour un voyage au cœur de l'île Maurice. Votre compagnon incontournable, 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur moradio.com, mauradio.com. E vwala, bien sir, azordi nou amize, azordi li pe amize avek sa petite amie, elle s'appelle Gilberte. Alors Gilberte, c'est à toi de la part de Désiré, on y va. Lamontagn piti pa zwe ar dife. Lamontann piti pe plore. Oh, li dir, napa zwe ar dife. Pou manze, li kwi lor ti dife. Pou kwi sa bayo la bizin enn bon foye. Twa fer atansion, atansion dibwa brile, we. Si brile mo frer, ayo twa kondane. So seman bizin bien epise. La sinon bayo, li dir twa gagn kou gate. Manze reste, sa non li ena pale, we. Si pa ka rate, twa mor avek regre. Lamontann piti pe plore. Oh, li dir, napa zwe ar dife. Lamontann piti pe plore. Oh, li dir, napa zwe ar dife. Ratintin, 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 ti samba lor piti la plore. Me ki to le mo fer, mwa pe kraz masala. Kit, kit, kit masala, donn piti tile. Me ki to le mo fer, mwa pe kraz masala. E ratintin, ratintin, ti samba lor piti la plore. Ki to le mo fer, mwa pe kraz masala. Kit, kit, kit masala, donn piti tile. Ki to le mo fer, mwa pe kraz masala. Dimans pase, mwa tre inpe soule. Kouma abitie, dir mwa donn so manze. Ler fini manze la, li gagn gou parase, we. Ayo bayo, get sa kot mwa al tase. Mo dir twa bayo, mo oblize kil parad. Ayo mo vant, ayo mo pe gagn larad. La li dir mwa, li pe gagn sa bien fad, we. Li kriye bayo, be non to pa mo grad. Oh, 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 oh. Lamontann piti pe plore. Oh, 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 li dir, napa zwe ar dife. Oh, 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 lamontann piti pe plore. Oh, oh, li dir, napa zwe ar dife. Ratintin, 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 ti samba lor piti la plore. Ki to le mo fer, mwa pe kraz masala. Kit, kit, kit masala, donn piti tile. Ki to le mo fer, mwa pe kraz masala. E ratintin, ratintin, ti samba lor piti la plore. Me ki to le mo fer, mwa pe kraz masala. Kit, kit, kit masala, donn piti tile. Me ki to le mo fer, mwa pe kraz masala. Napa zwe ar dife. Oh, voilà, bien sûr, li dir napa zwe ar dife. C'était, bien sûr, de la part de Désiré à sa copine, elle s'appelle Gilberte. Alor, donk, mo espere ki Gilberte finn bien danse ek so ti ver wiski dan so lame, ek so ti gadiak lot kote lame. Oh, mersi Bondie, gran mersi Bondie, se grav, anval sa tre bien. Alor, donk, lafet Pak la inn koumanse la, hein, mama, zafer la so, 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 so. Alor, donk, voilà, nou, ki zot dir, nou pou kontigne koumsa. E donk, anfin, avan mo kontigne, mo bizin dir zot, si zot anvi ekout enn ou de sega atraver lezonn, seki zot bizin fer, zot kapav telefone de fwa, trwa fwa, me zot demann enn ou de sega a sak fwa. Pa demann 10 enn kou, non, zot kapav demann enn ou de sega a sak fwa zot sone. Alor, donk, le nimero, zot konn tre bien, se enn WhatsApp, e gratwi, rien à payer, les Mauriciens. Ay, ay, ay. C'est le +44 78 81 76 42 34. Et voilà, c'est le +44 78 81 76 42 34. Alor, donk, voilà, sa, se le nimero ki zot bizin telefone pou zot ekout enn ou de ti sega atraver lezonn de mauradio.com. Nou fer enn koukou e bienveni a Kilan Chali. Salut Kilan, sa va tre bien. Mo'nn zwe to ti advert, hein, mo espere ki to finn trouv li, me malerezman, mo pankor gagn lavwa pou met lor la. Alor, donk, voilà, nou zwe li ek so ti lamizik, se tou. E bann dimoun kapav lir. Alor, donk, mo pou rezwe li. Ne vous en faites pas, mes chers amis. Me non, Kilan, korek sa, serye sa. Ale, donk, evidaman, roule kouzin, roule kouzin, roule. Si kouzin koumans roule la, kouzinn, mo pans pa pou ena lemision la, hein. Mo krwar lemision pou al tom dan dilo si mo roule la. Et voilà, c'est à vous sur le www.mauradio.com et bien sûr, joyeuse Pâques. Ale, kase lerin sounouk. Ah, si zot ena lerin sounouk, hein, kas li. Et n'oubliez pas de partager la page, invitez vos amis à travers les ondes de mauradio.com. C'est à vous de le faire, c'est gratuit, rien à payer. Zot kapav invit zot fami, zot frer, zot ser, zot tonton, zot matant, zot vwazin, zot vwazinn. Eh oui, surtout du côté de l'île Maurice. Propaz li, propaz li. Parski zafer laso, nou pou al li bake yaya, enn ti mama. Kase lirin. C'est la fête de Pâques, mes amis. Joyeuse Pâques à vous. Me kraz li, papa, si ou anvi kraz li, kraz li. Ou pou ale mor mwa la. Et voilà, nou fer enn salut et bienvenue à Ruben, Even, Andy. Salut à zot, salut à toi plutôt. Mau Radio, sur mauradio.com, mauradio.com. vwala, zot finn trouv le flyer, mintnan zot tann mwa. Trouv le flyer, taler mo repas li. Pa de problem, nou fer enn koukou e bienveni a Nathalie Smulders. Salut à toi, Nathalie. Bienvenue à travers les ondes. Epi osi, si to anvi ekout enn ou de sega sur lemision, zot konn tre bien kouma sa se pas le samedi soir. Zot bizin fer zot lapel telefonik atraver le WhatsApp. Le nimero, se le +44 78 80 76 42 34. Sinon, mo plonz zot dan larivier Moka. Alor, donk, e vwala, mo ti demann, kouma li apel ankor? Ti ena enn dimoun taler la, mo ti demann li enn kestion, me li pa finn rann mwa larepons, me se pa grav. Alor, donk, e vwala, le WhatsApp, se le +44 78 81 76 42 34. Alor, donk, e vwala, sa ki mo kapav dir zot, zafer la pe so, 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 so. Alor, donk, li tro so, sa enn kou la, mo'nn bliye met enn ti sante pou mo zwe pou zot, savedir, les mwa met sa. Apre la, nou gete kot nou ale ar sa. Ki zot dir? Est-ce que vous êtes prêts? On y va. Enn lot kouma mwa? Si zot trouve, zot dir mwa, mo aret fer lemision la. Non, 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 je plaisante, je plaisante, je plaisante. E biensir, nou fer enn koukou osi a Tony Smulders. Salut à toi, Tommy. Et voilà, bien sûr, Zindagi Ek Safar Hai Suhana, Kal Kya Ho, Kisne Jana. Nou finn ekout li à la créole mauricienne. Wi, mo dir sa bien. Mo pa ena laksan la, me mo kone mo pe dir li kiksoz. Alor donk, si zot anvi telefone, bien sûr, la, zot konn tre bien. Mo pe la, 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 la avek zot, si zot anvi fer enn ti la, la bay. Donk, Chris, Nathalie Smulders, fer enn koukou osi a Tony Smulders e osi a Gilda Laviolette. Voilà, tou bann dimoun ki la prezan atraver lezonn, pe inport kot sa zot pe ekout mwa. Antouka, pe ekout mwa atraver laradio, se la, la, la. Ala enn dimoun inn telefone ankor, mo al pran li toutswit. Alo, salam aleykoum, wa aleykoum salam. Ki manier ou? Namaste? Ni hao? Bonzour, bonswar. Alo? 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 Wi. Ni hao, mo ni inpe hao, we. Ah, be, se bien, alor, mo bien kontan. Bon. Bon. Ou pare, pa pare? Moi, je suis toujours paré. Je suis toujours paré. Je suis toujours paré. Rod enn ti piti, rod enn ti piti pares pou mwa. Piti pa pares, pa piti pa pares, piti pa pares. Ouais, piti pa pares, ouais. Apre? Par Zordi Joe. Mo kone, mo kone, mo kone. Zordi Joe. E apre? Ala, Nathalie vini la, Nathalie vini la. Se pa se lavwa, se li, li so lavwa tro bon, enn gout la. Pardon? Nathalie, so lavwa tro bon. So lavwa pa tro bon, me pa fer nanye. To kapav koz pou li. To kapav koz so portparol la. Ah. Ouais. What song do you want? Li pe dir mwa, li pou dir enn ti moman la. Me to pa ti kapav fer sa konferans la avan to telefonn mwa? To telefonn mwa, to fer konferans an mem tan. Kouma mo pe telefonn, li pe rant kot mwa, non? Me taler to pe telefone, garson. Nou zwe to piti pa pares enn ti moman, apre lerla nou va zwe. Ale, ale, ale. To va reste, zot ena drwa telefonn de trwa fwa. Pena problem. Ah, ale, ok. Ale. Ale, ale, ciao. Ale, ciao. E vwala, biensir, Ti Lamour ki'nn retelefone, nou al zwe so piti pa pares, pou linstan, nou al zwe sa pou li. Nou al zwe sa, nou al zwe sa. Atann, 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 nou rekoumans li koumsa. Nou ale, 1, 2, 3, c'est à vous. Pare, diboute, danse la, hein. Samdi mo vini, mo fizon ranpli dan mo pos. Mo'nn bien soule, mo fer vizion Celia divan laport. Samdi mo vini, mo fizon ranpli dan mo pos. Mo'nn bien soule, mo fer vizion Celia divan laport. Mo kriye Celia, Celia, Celia napa ti la. Abo, ali wawa laba, Celia ti ape roule an marin. Mo kriye Celia, Celia, ti fam lasasin. To finn antrenn Lorraine avek twa, pou y amenn lavi bakanal. Mo mazinn Celia, Celia, diboute mo plore. Mo mama ti bien dir mwa, Celia napa 17 pou marye. Twa to mazine, mo pe rod lavi a marin. Ena trwa kat samdi to'nn soule, napena fizon dan to pos. Twa to mazine, mo pe rod lavi a marin. Ena trwa kat samdi to'nn soule, napena fizon dan to pos. Mo fami pe dir mo finn ne lor Monaco. Mo ena lipie marin, mem pou dan dlo later mo finn eseye. Tou mo fami pe dir mo finn ne lor Monaco. Mo ena lipie marin, mem pou dan dlo later mo finn eseye. Dan karo, dan biro, dan lizinn, lor santie, mo finn swazir metie peser. Dan karo, dan biro, dan lizinn, lor santie, mo finn swazir metie peser. Letan ki mo pe ale, mo fam, mo zanfan finn leve. Get bato la glise lor dilo, perdi laba dan losean. Se laba mem ki mo al rod sa lavi la. Tou zour problem vinn pli grav. Nou lakot pe polie, prodwi simik tom dan lamer, tou mamifer marin an danze. Ena ki finn fini an vwa disparision. Tou mo fami pe dir mo finn ne lor tande. E vwala, biensir, li finn al rod lavi laba lor lamer. Anfin, enn ti mix pou zot, mo espere ki sa finn fer zot plezir, enn ti medley de ma part. E la, nou pou zwe lasanson demande par misie Michel Tilamok, li'nn demann so de fwa, li'nn telefone plito. Mo resi fer li demann ankor enn ti sante. Alor, donk, Piti pa pares, nou ale toutswit. Tilamok, c'est à toi. Mo kone ki to pli zoli ki mwa, mo kone ki mo pli vilin ki twa. Mo fer mo galan ar twa, wi, to ti dir mwa sa ki pou nwa, me mwa mo ti konsole mwa. Mo ti vinn ar twa kouma ti toutou, mo ti dir twa ki mo kontan twa, wi, to ti dir mwa pares. Ah, be mwa piti pa pares mwa, be mwa mo kontan travay mwa. Be dir seki to kontan pou mwa, be mwa mo kone ki twa. Ah, be mwa piti pa pares mwa, be mwa mo kontan travay mwa. Be dir seki to kontan pou mwa, be mwa mo kone ki twa. Ah, be mwa piti pa pares mwa, be mwa mo kontan travay mwa. Be dir seki to kontan pou mwa, be mwa mo kone ki twa. Ah, be mwa piti pa pares mwa, be mwa mo kontan travay mwa. Be dir seki to kontan pou mwa, be mwa mo kone ki twa. Aster la Bondie finn beni mwa, mo finn al gagn enn ti bwa. Kameroun pli vilin ki twa, enn fwa ena pou leker a mama. Aster la tou sa lakaz kolizie, to nepli kone bien ki to pou fer. Dema to finn swazir enn mwa, mari to pa pou gagne pou twa. Lontan mo napa ti bon pou twa, to ti tou nwar, ena tou defo. Aster to gagn to mizer a mwa, be mwa be ki to pou fer. Ah, be mwa piti pa pares mwa, be mwa mo kontan travay mwa. Be dir seki to kontan pou mwa, be mwa mo kone ki twa. Ah, be mwa piti pa pares mwa, be mwa mo kontan travay mwa. Be dir seki to kontan pou mwa, be mwa mo kone ki twa. Ah, be mwa piti pa pares mwa, be mwa mo kontan travay mwa. Be dir seki to kontan pou mwa, be mwa mo kone ki twa. Ah, be mwa piti pa pares mwa, be mwa mo kontan travay mwa. Be dir seki to kontan pou mwa, be mwa mo kone ki twa. Ah, be mwa piti pa pares mwa, be mwa mo kontan travay mwa. Be dir seki to kontan pou mwa, be mwa mo kone ki twa. Ah, be mwa piti pa pares mwa, be mwa mo kontan travay mwa. Be dir seki to kontan pou mwa, be mwa mo kone ki twa. Ah, be mwa piti pa pares mwa, be mwa mo kontan travay mwa. Be dir seki to kontan pou mwa, be mwa mo kone ki twa. Ah, be mwa piti pa pares mwa, be mwa mo kontan travay mwa. Be dir seki to kontan pou mwa, be mwa mo kone ki twa. Aster la Bondie finn beni mwa, mo finn al gagn enn ti bwa. Kameroun pli vilin ki twa, enn fwa ena pou leker a mama. Aster la tou sa lakaz kolizie, to nepli kone bien ki to pou fer. Dema to finn swazir enn mwa, mari to pa pou gagne pou twa. Kone donn kouma li pa, tou le vinn kas mo ti menaz, to pe perdi letan ar mwa, be mwa mwa mo malin. Mo kone donn kouma li pa, tou le vinn kas mo ti menaz, to pe perdi letan ar mwa, be mwa mo kone ki twa. Ah, be mwa piti pa pares mwa, be mwa mo kontan travay mwa. Be dir seki to kontan pou mwa, be mwa mo kone ki twa. Ah, be mwa piti pa pares mwa, be mwa mo kontan travay mwa. Be dir seki to kontan pou mwa, be mwa mo kone ki twa. Ah, be mwa piti pa pares mwa, be mwa mo kontan travay mwa. Be dir seki to kontan pou mwa, be mwa mo kone ki twa. Ah, be mwa piti pa pares mwa, be mwa mo kontan travay mwa. Be dir seki to kontan pou mwa, be mwa mo kone ki twa. Ah, be mwa piti pa pares mwa, be mwa mo kontan travay mwa. E vwala, biensir, Piti pa pares, nou finn zwe sa se swar. Li finn sone, li finn demande, nou pou zwe li, e vwala. E kom dabitid, le samdi swar, zot bizin fer lapel telefonik sur le WhatsApp. Mo zot trouv nimero la, li pe ale anba la. Vwala, zot trouv li, li pe ale la, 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 la. Le +44 78 81 76 42 34, se le nimero. Se le nimero ki zot bizin telefone pou zot kapav demann zot bann ti sega a la demann se swar. Ah, di pa manz bonbon kan koze, Mister J, pa bon. E vwala, Tilamok Bred Mouroum finn rezwenn nou atraver lezonn. Donk vwala, nou kontigne. Mau Radio, le cœur vibrant de la diaspora mauricienne, à votre écoute, 24 heures sur 24 et 7 jours sur 7. Connectez-vous sur mauradio.com, MAU radio.com, pour une île Maurice plus juste et inclusive. Kat lapinez, tonbo tonbo. Kat lapinez, tonbo tonbo. DJ Teflon. Ki dimoun pou dir, ayo lezot dir. Ki dimoun pou dir, ayo lezot dir. Ki dimoun pou dir, ayo lezot dir. Kan ou dan ou douler, ki et fami ouswa kamarad, ziska dernie ler ou ava res dan ou maler. Sa mo kone, boukou mantalite mo finn rankontre. Fami swa kamarad, sakenn ena so manier. Pase lor simetier, letan riye, dir twa ki manier. Kouma to vir touledo, zot a blame dan to maler. Sa mo kone, boukou mantalite mo finn rankontre. Fami swa kamarad, sakenn ena so manier. Pase lor simetier, letan riye, dir twa ki manier. Kouma to vir touledo, zot a blame dan to maler. Ki dimoun pou dir, ayo lezot dir. Kouma mo fer pou manze, me sa zot pa kone. Ki dimoun pou dir, ayo lezot dir. Kouma mo fer pou dormi, me sa zot pa kone. Ki dimoun pou dir, ayo lezot dir. Kouma mo fer pou manze, me sa zot pa kone. Ki dimoun pou dir, ayo lezot dir. Kouma mo fer pou dormi, me sa zot pa kone. Seki pase kot li, li pa mem kone. Li permet li pou rakont problem mo lakaz. Li ena pou pe sa fam la, li pa konn so laz. Li permet li rakont mo koze tou lantouraz. Seki pase kot li, li pa mem kone. Li permet li pou rakont problem mo lakaz. Li ena pou pe sa fam la, li pa konn so laz. Li permet li rakont mo koze tou lantouraz. Ki dimoun pou dir, ayo lezot dir. Kouma mo fer pou manze, me sa zot pa kone. Ki dimoun pou dir, ayo lezot dir. Kouma mo fer pou dormi, me sa zot pa kone. Ena ros dan to lizie, to pa pe trouve. To pe vinn tir lapousier dan seki pou mwa. Finn ariv ler pou to sanz to mantalite. Letan ti sa fo dir, sakenn get so lizie. Ki dimoun pou dir, ayo lezot dir. Kouma mo fer pou manze, me sa zot pa kone. Ki dimoun pou dir, ayo lezot dir. Kouma mo fer pou dormi, me sa zot pa kone. Mat lapinez. Eh, mat lapinez, pa kone kouma pou dormi. Alor, donk, vwala, mo espere zot kone kouma zot pou dormi, zot, hein. Donk, vwala, nou kontigne koumsa, ziska mo atann enn apel telefonik, si zot anvi ekout enn sante ou de. Zot kapav telefonn le WhatsApp, le +44 78 80 76 42 34, ou si zot anvi fer enn koukou a kelkenn, pou dir a tou zot bann kamarad enn joyeuse Pâques pou demin. Zot anvi fer enn ti koukou a ninport kisannla pou fer enn joyeuse Pâques, a mwa mem ki fer non. Alor donk, zot kapav fer li. Alor donk, le nimero, se le +44 78 80 76 42 34. Mo redir, se le +44 78 80 76 42 34. E vwala, nou fer enn koukou dikote de YouTube a Louisa Dusulanga. E wi, zot alekout, joyeuse Pâques aussi à vous. E tout lafami Dusulanga. Joyeuse Pâques a zot. Animation créole. Animation créole. E vwala, mo gagn ankor enn apel telefonik. Nou ale toutswit. Alo, salut, rebonsoir, misie Tilamok, Michel. Ale, rebonsoir, misie Zak. Bien, ki dir? Hein, mo konn sek, mo di, mo konn sega, non? Mais oui, bien sûr, bien sûr, vas-y, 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 je t'écoute, je t'écoute. Enn ti sega, par Sky to Be. Enn ti sega, Sky to Be pa fer enn ti sega, li fer gro sega, li. Gro, zoli sega, sa long zoli sega. Sa zoli sega par, enn minit. Par Sky to Be. Sa ti boug la, Sky to Be, wi. Wi, ki sega sa? Avek enn lot sega ankor. Non, non, ki sega Sky to Be la? Dir mwa li avan. Sa, enn sega ar pwa. Non, sega ar pwa, ok. Wi. Avek Nasty Black. Nasty Black, wi. Wi. Lamour Baz. Ki Lamour dan djaz. Lamour bat dan djaz. Lamour bat dan djaz. Wi. Ok, korek sa, napa laraz. Sa ve dir pou dimann nou trwaziem, li aret telefonn nou. Exactement. Exactement. Ale, ale, bon, ki fo taler nou va rezwenn. Ale, taler nou va rezwenn atraver le telefonn. Ou kone, akoz bizin fer taxi la. Pardon? Bizin fer taxi. Ok. Ok. Ale, korek sa, napa laraz. Korek sa, serye. Ok, ale, ale, bye. Ale, bye bye, bye. Bye bye. Mau Radio, le cœur vibrant de la diaspora mauricienne, à votre écoute, 24 heures sur 24 et 7 jours sur 7. Connectez-vous sur mauradio.com, MAU radio.com, pour une île Maurice plus juste et inclusive. votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. E vwala, misie Ali finn telefone pou la deziem fwa e li finn demann de ti sega ankor. E la premie, Sky to Be, sega an pwa. E vwala, Michel Kounsami e Nathalie, c'est à vous. Exfoye. Sega pa kapav anvi konpoze, fode kiksoz regilie avan nou bate rakonte, samem fer sega gagn pwa. Sega pa kapav anvi konpoze, fode kiksoz regilie avan nou bate rakonte, samem fer sega gagn pwa. Wa pe tap lame dan mo maler, wa dir mo maler pe fer ou boner, kan ou dir bonswar mo pa reponn, ou dir mwa mo fier, ou gagn pwa koler, zot dir dan kartie nou tou fami, zot dir dan landrwa nou tou solider, dan mo lapriyer se ou boner, pa konpran kifer ou swet mo maler. Ti madam aret priye mo maler, si ou mari pa la se pa mo erer. Li finn met li dan lagaler, li bizin asime zordi. Me si dan mo lavi mo finn konn maler, mo finn gagn lasans koriz mo erer. Mo pe kit lari, mo swazir viv ar mo fami. Ti madam aret priye mo maler, si ou mari pa la se pa mo erer. Li finn met li dan lagaler, li bizin asime zordi. Me si dan mo lavi mo finn konn maler, mo finn gagn lasans koriz mo erer. Mo pe kit lari, mo swazir viv ar mo fami. Voilà, c'était la première chanson demandée par Monsieur Michel Tilamok et Nathalie Kounsami. Donc, sa, se la deziem fwa ki, anfin, deziem fwa ki Misie Michel inn telefone. Alor donk, nou finn ekout Sega ar pwa, Sega ar pwa de Sky To Be. E la prosenn, li finn dir li ena anvi ekout Lamour bat dan diaz de Nasty Black. This is for you, Mister Michel and Miss Nathalie. Eh wi, lamour la bat dan diaz la, hein, serye? Sa va venir. Ale, nou pous li. Ala li la. Ala li la. Mama dir mwa mo piti, oh. Me wi ki ou pe gagne sa spor la. La mo dir mama, mo mama, oh, se la maladi damour ki mama. Et voilà, bien sûr, c'était deux santé demandés, téléphonés et demandés par monsieur Tilamok Bred Mouroum. Voilà, Michel Bred Mouroum, c'est sa Tilamok Bred Mouroum. Et voilà, nou pou kontigne avek les chansons ki mo ena sou lame. E si zot anvi ekout enn ou de sante atraver lezonn ce soir, zot bizin fer lapel atraver le WhatsApp, le WhatsApp ki le +44 78 80 76 42 34, mo redir li, zot pou trouv nimero la ki pou pase anba la. Li pou pase anba, zot trouv li, zot kapav not li e zot kapav poz li lor zot telefonn, lor zot lalis de WhatsApp. Alors donc, c'est le +44 78 80 76 42 34. Le +44 78 80 76 42 34. Mo le kone kot sa tifi la finn sorti, finn amoure. Mo dimann so lame mama, so grandada pe asize, li lev latet li get mwa. Mo mazine, tansion li dimann mwa mo pete. Mo pa dans ase, ni mo pa brakonie. Mo pe trakase, laba kot mo reste pena metie. Transpire sa zour la, mo kriy tantine Simone. Ayo tantine Simone, dir zot kot mo reste pena metie. Tape lame zot tou, mo dimann so lame. So fami kontan, amwa to napa pou mo sa manze. Tape lame zot tou, mo dimann so lame. So fami kontan, amwa to napa pou mo sa manze. Tape lame zot tou, mo dimann so lame. So fami kontan, amwa li napa pou mo sa manze. Tape lame zot tou, mo dimann so lame. So fami kontan, amwa to napa pou mo sa manze. Mo le kone kot sa tifi la finn sorti, finn amoure. Mo dimann so lame mama, so grandada pe asize, li lev latet li get mwa. Mo mazine, tansion li dimann mwa mo metie. Mo pa dans ase, ni mo pa brakonie. Mo pe trakase, laba kot mo reste pena metie. Transpire sa zour la, mo kriy tantine Simone. Ayo tantine Simone, dir zot kot mo reste pena metie. Tape lame zot tou, mo dimann so lame. Fami kontan, amwa li napa pou mo sa manze. Tape lame zot tou, mo dimann so lame. Fami kontan, amwa to napa pou mo sa manze. Fami kontan, amwa to napa pou mo sa manze. Tape lame zot tou, mo dimann so lame. Fami kontan, amwa to napa pou mo sa manze. Tape lame zot tou, mo dimann so lame. Fami kontan, amwa to napa pou mo sa manze. Fami kontan, amwa to napa pou mo sa manze. Fami kontan, amwa to napa pou mo sa manze. Fami kontan, amwa to napa pou mo sa manze. Fami kontan, amwa to napa pou mo sa manze. Fami kontan, amwa to napa pou mo. Mau Radio, votre voix, notre identité, sans cesse avec vous. Lane 64, lakoup pitoul vinn invante. Partou kot nou pase, nou trouv zenn zan gard long seve. Dan salon kwafer, tondrez, zot finn pran larouy. Kanmem dan bitasion, zenn zan zordi napa koup seve. Me get sa zenn zan la, me get seki laba la. To napa pou kone, andote kisannla mamzel. Avek so gran seve, avek so simiz a fler, to kapav kapav trap li, ayo, to krwar to zie ter. To kapav trap li, ayo, to krwar to zie ter. Gagn de bout dibwa, enn bout lapo kabri, toulout lor fon bari. Kreol dir sa lavann, gagn enn lagitar, gagn enn katya-katya, plas to palto mo nwar. Vini nou al dans sega. Bouz bouze, bouz bouze, bouz dan bout lipie mo nwar. Vann vane, vann vane, vann si lekote. Bouz bouze, bouz bouze, bouz anba, anba mama. Vann vane, vann vane, samem ki apel sega morisien. Kostim letof mo pa oule, soulie verni mo pa oule, zoli marmay mo pa oule, nek dans sega ki mo oule. Kostim letof mo pa oule, soulie verni mo pa oule, zoli marmay mo pa oule, nek dans sega ki mo oule. Ala samdi finn arive, tou le kreol anvi danse. Ala mwa ale ar mo lagitar, mo desann lakot Rivier Nwar. Kari zariko dan katora, boutey divin Tarragona. Mo pa get fam, mo pa get piti, nek dans sega ki mo oule. Kostim letof mo pa oule, soulie verni mo pa oule, zoli marmay mo pa oule, nek dans sega ki mo oule. Kostim letof mo pa oule, soulie verni mo pa oule, zoli marmay mo pa oule, nek dans sega ki mo oule. Samem danse, lontan nou ti apel sa bal bobes, pa ti ena lalimier, ti dans ena lanp petrol partou, dans lapolka, kouma dir kabri Rodrig apel lager, vini danse, lerla mem loder la monte. Samdi pase, mo granmama ki fer danse dan so lakaz, seki marye pey 50 sou, seki zenn zan pey 2 roupi. Rafresisman, dilo disik, met tok maya, papie kouler, ler ou rantre santi losion, ler ou sorti santi zakmir. Samem danse, lontan nou ti apel sa bal bobes, pa ti ena lalimier, ti dans ena lanp petrol partou, dans lapolka, kouma dir kabri Rodrig apel lager, ler fini danse, lerla mem loder la monte. Banane, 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 vini zanfan al bwar divin. Banane, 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 vini zanfan al dans sega. Banane finn retourn ankor, banane finn retourn ankor. Ki kado ki mo pou donn twa, enn bwat lapoud apel Andrea. Banane finn retourn ankor, banane finn retourn ankor. Ki kado ki mo pou donn twa, enn bel poupet ki konn zwe. Banane, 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 vini zanfan al bwar divin. Ale! Banane, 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 vini zanfan al dans sega. Ankor! Banane, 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 vini zanfan al bwar divin. Ala li la! Banane, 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 vini zanfan al dans sega. Egalite! Me wi, mo kone banane, mo kone se lafet de Pak. Nou pran li, fet de Pak, fet de Pak, vini zanfan al manz dizef Pak. E biensir, zot pe ekout Koz Zot atraver lezond de moradio.com avek mwa, Mister J, deryer lemikro. E si, biensir, zot anvi ekout enn ti sante ou de atraver lezond ki mo pa pe zwe seswar, zot anvi ekout li, zot kapav telefone sur le +44 78 80 76 42 34, se enn WhatsApp, rien à payer, kouma zot trouv nimero la, li pou vini la, vwala, li pou vini, ala li la, la, li la, se le +44 78 81 76 42 34, se sa le nimero ki zot bizin la, lor zot WhatsApp pou zot ekout sa ki zot anvi ekoute. Dan lavi, kifer ki mo'nn trouv twa? Kan to dir, to dir mwa zis akote twa la mo finn konpran. La, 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 ki mo kontan twa. Se isi ki nou pou demar nou lavi. Wi, isi ki nou pou konstrir nou fami e konbat ansam. La, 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 seki presie se par nou. Ena finn dir ki to finn les twa avek ler. Mem si li vre, to merit mie ki mwa, mo kone. landrwa ki nou ete, ninport ki mwayin ki nou ena, me lesansiel sirtou, se ki dan tou sa, to touzour la kote mwa. Ninport ki landrwa ki nou ete, ninport ki mwayin ki nou ena, me lesansiel sirtou, se ki dan tou sa, to touzour la kote mwa. Lavi, li fer ki mo'nn trouv twa. Kan to dir, li mwa zis akote twa, la mo finn konpran. La, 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 ki mo kontan twa. Se isi ki nou pou demar nou lavi. Wi, isi ki nou pou konstrir nou fami e konbat ansam. La, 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 seki posib se pou nou. Ena finn dir ki to finn les twa avegle. Mem si li vre, to merit mie ki mwa, mo kone, me se mwa pourtan. La, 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 ki to'nn swazir pou viv ar twa. Konbien lapenn, konbien soufrans to finn andire. Kan nou de kontan, tou seki zot dir, li napa konte kan nou de ansam. Non, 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 pa pou ena pli for ki nou. Ninport ki landrwa ki nou ete, ninport ki mwayin ki nou ena, me lesansiel sirtou, se ki dan tou sa, to touzour la kote mwa. Et voilà, bien sûr, nou ena enn lot apel, nou al pran li ankor toutswit. Allô, salut, rebonsoir, rebonsoir. Rebonsoir, rebonsoir. Eh, sa Rere la retourne ankor. Pardon? Lontan ti Rere vinn, lontan ti pe Rere vinn lor chat, aster pe Rere telefone. Me exactement, bizin Rere, e wi, vre, to konpran, hein? Rere. Kan vre, parski emision la, li rouver, ti laliyn telefonn la, li rouver pou zot, zot kapav telefone kantite zot anvi. Si zot anvi ekout sega, kantite zot anvi, zot ekout, zot sone, se tou, hein. Alors donc, voilà, voilà, c'est à zot de le faire, san kwa zot va ekout sa ki mwa mo zwe. Me li sa, seki ou zwe la, bien, bien bon, kone. Ou bien kone. Ou se pa ou konn sa, ou bien ou kone, ah. To kone, to pe koz, Tilamok, Tilamok. Tilamok, Tilamok, to pe koz tro vit la. Redir, rekomans, redir tou sa ki to'nn dir. Mo dir, ou kone sa bann sega ki ou zwe la. Hein? Zot tou bien korek, ou kone sa? Non, pa sa, mo pa. Parfwa, dimoun dir koumsa, se ki sa, get sa boug la, telman li konn so bann sega. Hein? Li pa kapav zwe enn sega, personn pa kontan. Non, be to kone, be pena sega ki personn pa kontan. Tou sega dimoun kontan. Pena enn sega, mwa, pena, mwa, ziska ler, mo pena enn sega ki mo pa kontan. Non, ou kone, mo dir pa kontan. Ena sega ki, bon, parfwa, mo tann dimoun kan zot koze, kouma mo dir ou, zot dir, ah, sa la pa bon. E mo deza tann ou mem dir sa, ena dimoun finn deza dir sa, ou konpran. Li pa bon, selman zot ekoute, me zot pa bien konpran sega. Wi, be, parski mwa, zame mo'nn dir pena enn sega ki pa bon. Toultan mo'nn dir tou sega zoli sega, me aster la bizin konn ekout li. Wi. Ah, ok. La, nou retourn nou size sega ankor. Parski mwa, mo pe dir koumsa, zame mo'nn tann enn vilin sega, zame mo'nn tann enn vilin sante, peu importe. Donc, voilà. C'est comme ça, quoi. Sakenn ena so gou, sakenn so fason de, ena enn sega, ena enn sante ki fer mo kapav pa kontan li, wi, me ena enn zoli sante pou enn lot dimoun, dimoun kapav apresie li, voilà. Voilà. E voilà, mo fer, let me say hi, let me say hi to Roslyn Mary Scott. Where have you been? My God, long time no see. Voilà, kontigne, kontigne, Tilamok. Sorry. Wi. Aster, wi, Gabriela osi pe ekoute la. Pardon? Gabriela osi pe ekoute aster la. Ok, ok, super, super. Li fek fini boulo. Ok, super, super. Sa, ou dimann, ou donn ankor de sega. Ok. Akoz li vini sa de. Toulede ena mem tit selman. Ale koze. Toulede ena mem tit. Par de diferan artis. Ale koze, koze. Enn par Serge Lebrasse, avek lot la par Jocelyn Perrault. Aster la, ou kone kisa de sega la? Toulede ena mem tit. Toulede ena mem tit, Serge Lebrasse ek Jocelyn Perrault. Wi. Selman parol bien diferan. Non, ben non, bien sir, bien sir, bien sir. Mem tit. Me. Ok. Non, mo pa, mo pa koupab. Mo pa koupab. Wi. Oh wi, Mo pa koupab. Mo pa koupab de Serge Lebrasse. Mo pa kone si mo ena sa lor MP3, me mo fer enn manier gagn li, hein. Wi, pa problem, si ou pena li, mo va dir li semenn prosenn, mo pou semenn prosenn osi la. Ok, pa de problem. Mo pa koupab, avek so, wi, se Jocelyn Perrault, Mo pa koupab, se sa. Selman avek Serge Lebrasse, dapre lot, li ti sant sa avek Lindsay Barbaud. Selman Non, li pa ti sant sa avek Lindsay Barbaud, li ti sant la, li. Non, sa, li ti lor lalbom avek so, avek Lindsay Barbaud. Non, non, li ti sant sa avan, avan. Me pa fer nanye, si li lor sa albom la, Lindsay Barbaud la, sa vedir mo kapav ena li lor MP3 kelkepar. Ok, alor. Alor, donk, mo pa kone sa, Jocelyn Perrault la ki mo pa kone, sipa mo'nn tir li lor kaset pou met li lor MP3, sa ki mo pa kone la. Alor, donk, sa ti enn kestion. De tout fason, si mo pa zwe li se swar, mo va zwe li enn lot swar, ok? Ok. Pena problem. Ok, alor. Ale, ale, taler nou log sa pou twa, pena problem. Ok, orevwar. Ale, bye bye. E vwala, bien sir, ke se la de, trwaziem fwa mo krwar li telefone. Vwala, si zot anvi ekoute, zot kapav ekoute. Enn sali. You don't like zom palap. Wi, you may don't like zom palap. Me ena zom ki palap, ena zom, ena fam ki kontan li parski li kone so zom palap. Nou kontign sa. Ninport ki mwayin ki nou ena, me lesansiel sirtou, se ki dan tou sa, to touzour la kote mwa. Ninport ki landrwa ki nou ete, ninport ki mwayin ki nou ena, me lesansiel sirtou, se ki dan tou sa, to touzour la kote mwa. Ninport ki landrwa ki nou ete, ninport ki mwayin ki nou ena, me lesansiel sirtou, se ki dan tou sa, to touzour la kote mwa. Et voilà, bien sûr, sur le www.mauradio.com, mes chers amis. E vwala, nou kontigne, ki zot dir koumsa. Apre nou rod so nou gete si li koupab ou pa koupab. Mo pa anvi marye, mo anvi zis plane, mo anvi profite. Mo pa anvi marye, mo anvi respire. E vwala, biensir, li pa anvi marye, li anvi so liberte. E la, nou pou fer enn ti paz de pub, enn ti paz de pub. Moradio, la musique de votre monde, la bande son de votre vie, tout le temps. La bande son de votre vie tout le temps, wi la, mo pe dir, nou fer Mo pa koupab de Serge Lebrasse, demandé par monsieur Michel Tilamok. Akize, pou sa krim ki finn fer la, lakour trouv ou koupab, kondann ou a 15 an travo forse. Me misie mazistra, mo pa koupab, mo pa koupab. Akoz dimoun ti fer palab, zot kondann mwa, mo pa ti koupab. Ay, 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 be ki mo pou fer? Ler mo ti dir laverite, personn pou mwa pa ti ena pitie. Ay, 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 be ki mo pou fer? Pa bizin plore do mama, mo kone ki to krwar mwa. Enn zour to a retrouv mwa. 15 an pase, ti mama, zot finn atas mo lame, zot kondann mwa pou nanye. Me wi, sa ki finn fer sa ki divan Bondie, li ava peye. Mo pa ti bate, mo pa ti touye, mo ti diboute, mo ti pe gete. Alala, alala, seki mo ti fer. Ler mo koze, mo begeye, ala ki fer mo al ferme. Wi mama, wi mama, dan lakaz anfer. Pa bizin plore do mama, enn zour to a retrouv mwa. Mo kone to leker fer mal, kan zot fer mwa dimal. Mo pa ti ekout twa do mama, kan to ti dir mwa koumsa. Kan to mars dan sime, zame pa bizin vey to vwazin. Mo pa ti bate, mo pa ti touye, mo ti diboute, mo ti pe gete. Alala, alala, seki mo ti fer. Ler mo koze, mo begeye, ala ki fer mo al ferme. Wi mama, wi mama, dan lakaz anfer. Pa bizin plore do mama, enn zour to a retrouv mwa. Mo kone mo leker fer mal, kan zot fer mwa dimal. Mo pa ti ekout twa do mama, kan to ti dir mwa koumsa. Kan to mars dan sime, zame pa bizin vey to vwazin. Si letan to ale, to zwenn Liline, dir li toultan li ti fer mo fim. Alala, azordi ki finn arive? Mo ti kontan li, li pa ti le krwar, li ti dir mwa ki mo soular. Alala, azordi li ape regrete. Ki lavenir mo ena ek enn lavi koumsa? Personn napa le krwar mwa, zot tou finn rezet mwa. Mo kone mo ena mo mama, ki zame ti abandonn mwa. Mo kone ki lao later nek li tousel konn mo leker. Les mwa al dan mo prizon, tro tar pou mo dir non. Me wi, laprosenn fwa zot a mazine avan kondane. Et voilà, bien sûr, sur le www.moradio.com, Mo pa koupab de Serge Lebrasse. E la, nou pou zwenn ti sante de Misie Jocelyn Perrault. Zistoir lansan piti, mo pa ti tande madam. Li pa ti les mwa kone si momem papa piti. Ozordi ki ou ape koze, ou ape rakonte madam, e ou ape dimoun ki piti napa dile. Leswar ler li ti marse, mo pa ti avek li, madam. Par sans dan mwa pe vire, mo'nn tap avek li. Mwa mo ti zet mo lalign, mo ti pe lapes, madam. Li ti malsanse, li finn may dan mo lamson. Mo pa koupab mwa, mwa enn inosan mwa. Kouma ou kone, ou pa ti la, ou ape sali mo repitasion. Mo pa koupab mwa. Mo pa koupab mwa, mwa enn inosan mwa. Kouma ou kone, ou pa ti la, ou ape sali mo repitasion. Bon, mwa depi sa letan, mo pa zwenn li, madam. Okontrer, mo ti a kontan gagn so nouvel. Tande li ti ave repons pou li apoze, madam. Li parey enn ti zwazo ki napa nik. Pa krwar ki mo ledo inpe tro larz, madam. Li a dir ou ki kote li gagn so komision. Laprosenn fwa, rod ou dimoun pou aprose, madam, avan ki ou akize san ou kone. Mo pa koupab mwa, mwa enn inosan mwa. Kouma ou kone, ou pa ti la, ou ape sali mo repitasion. Mo pa koupab mwa, mwa enn inosan mwa. Kouma ou kone, ou pa ti la, ou ape sali mo repitasion. San piti, mo pa ti tande, madam. Li pa ti les mwa kone si mo mem papa piti. Ozordi ki ou ape koze, ou ape rakonte, madam, e ou ape dir mwa ki piti napa dile. Leswar ler li ti marse, mo pa ti avek li, madam. Par sans dan mwa pe vire, mo'nn tap avek li. Mwa mo ti zet mo lalign, mo ti ape lapes, madam. Li ti malsanse, li finn may dan mo lamson. Mo pa koupab mwa, non, mwa enn inosan mwa. Kouma ou kone, ou pa ti la, ou ape sali mo repitasion. Mo pa koupab mwa, mwa enn inosan mwa. Kouma ou kone, ou pa ti la, ou ape sali mo repitasion. Non. Mo pa koupab mwa, mwa enn inosan mwa. Kouma ou kone, ou pa ti la, ou ape sali mo repitasion. Mo pa koupab mwa, non, mwa enn inosan mwa. Kouma ou kone, ou pa ti la, ou ape sali mo repitasion. Et voilà, bien sûr, nou finn zwe le Mo pa koupab de Serge Lebrasse e nou finn zwe enn sante de Jocelyn Perrault ki li dir dan sa sante la, Mo pa koupab. Se pa le mem tit de Serge Lebrasse la, d'ailleurs, kouma ti ena mo ki'nn dir, sa mem letan li'nn dir mwa sa, mo dir, zame mo'nn tann enn sante de Jocelyn Perrault ek Serge Lebrasse ki ena le mem tit. Se mo, san krwar mo ti pou kone. Alor donk la, letan mo'nn al fer mo lespri travay, mo dir non, la, li pe rod la chanson de Jocelyn Perrault ki s'appelle Mo enn inosan. Ladan, li dir de trwa fwa, kouma zot tann le sega, li dir Mo pa koupab, donk se pa le tit, se pa le tit. Le tit exact, Mo enn inosan. Mo ti pou al tap lor mo klavie, Mo pa koupab de Jocelyn Perrault. Zame mo ti pou trouv li ziska mo mor. Me gran mersi, mo dir, we, non, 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 la, ena enn zafer ki pa tro korek la. Alor donk, se la, le titre de la chanson, Monsieur Tilamok Michel, se pa Mo pa koupab, se Mo enn inosan. Et ça se trouve sur l'album Diapason, mo pa tronpe, hein, si mo pa tronpe, taler mo pou check li, mo fer twa kone. Li trouv sur Diapason, avek lor Diapason, li ti ena enn lot sante ankor ki li ti met lor Diapason, mo krwar, Kouma, se kwa lasanson ki li ti met lor Diapason? Pa tro rapel ki sante ti ena, mo kone ti ena de sante ki li met lor la. Lor Diapason, non, pa Viv dan lespwar. Viv dan lespwar? Non, pa Viv dan lespwar, non. Ti ena enn lot sante ki li ti met lor la, me mo pa rapel le tit, hein. Eskiz mwa, mo pa rapel le tit, me mo kone, mo pa rapel, mo pa rapel. Ziska taler li pou vinn dan lespri. Ziska taler li pou vinn dan lespri, me selman, vwala, mo redir ankor enn fwa, Serge Boas avek Jocelyn Perrault, pena le mem tit, Mo pa koupab. Serge Boas ena enn tit, Mo pa koupab, parski li ti al lakour, li ti al dir li pa koupab, li. Me Jocelyn Perrault, li ti fer enn tranzaksion ti arive ant li ek enn ti 35. Me li, sa sante la, li apel Mo enn inosan, pa Mo pa koupab. Vwala, nou fini rektifie sa. Nou kontigne avek lemision. Si zot anvi ekout enn ou de sante atraver lezond, zot kapav telefone sur le +44 78 81 76 42 34. Sur le +44 78 81 76 42 34. Enn zanfan depi so nesans, lazwa de viv li pa finn gagne. Et voilà, bien sûr, lot sante ki Jocelyn Perrault ti met sur cet album, c'était Kontrol lavi. Kontrol lavi, voilà, c'est ça le titre, Kontrol lavi. Très belle chanson. Dan mo kote, mo finn eseye, mo finn aport mo ti kantite. Pardonn mwa si to'nn adapte, apre sa mo si mo finn ale. Se pou sa rezon enn ti melodi spesialman pou twa. Mo tifi, laverite, enn zour to pou kone. Seki mo donn twa pa va sa avek mo leker. Pran kouraz dan to lavi, to pou erez. Sinserman, bebe, mo swet twa leboner. Mo tifi, laverite, enn zour to pou kone. Seki mo donn twa pa va sa avek mo leker. Pran kouraz dan to lavi, to pou erez. Sinserman, bebe, mo swet twa leboner. Pa finn pran letan pou konsider mwa kouma so vre papi. Dan mo kote, mo finn apresie latansion ki to ti ena pou mwa, ki pli tar kapav explike. Mo kone ki li difisil pou twa pou afront lavenir. Ek perseverans to pou arive, sa mwa ki pe dedie ar mo leker, mo lavwa, mo sinserite. Mo tifi, laverite, enn zour to pou kone. Seki mo donn twa pa va sa avek mo leker. Pran kouraz dan to lavi, to pou erez. Sinserman, bebe, mo swet twa leboner. Mo tifi, laverite, enn zour to pou kone. Seki mo donn twa pa va sa avek mo leker. Pran kouraz dan to lavi, to pou erez. Sinserman, bebe, mo swet twa leboner. Mo tifi, laverite, enn zour to pou kone. Seki mo donn twa pa va sa avek mo leker. Pran kouraz dan to lavi, to pou erez. Sinserman, bebe, mo swet twa leboner. Mo tifi, laverite, enn zour to pou kone. Seki mo donn twa pa va sa avek mo leker. Pran kouraz dan to lavi, to pou erez. Sinserman, bebe, mo swet twa leboner. E vwala, nou dir enn joyeuse Pâques à Marie-Roseline Scott. Joyeuse Pâques à toi, hein. Mo swete ou pas enn tre bon moman, vwala. Vwala, le nimero telefonn, li la, li ankor ouver, donk, sur le www.mauradio.com. Donk, vwala, nou fer enn koukou a tou lemonn ki son la, ki la, ki prezan, ki pa ti la, ki pa ti la, e la, se la, li vinn la, sorti la, me zot vinn, pe fer mwa koukou. Nou fer enn koukou spesial a, koman sa apel, Jocelyne Cotte, Jocelyne Cotte et sa petite fille, nou fer li enn koukou, e vwala, mo swete zot finn fer enn tre bonn sware se swar, e nou pe kontigne, e vwala, nou kontigne avek J'accepte. Allô, salut monsieur, bonsoir. Bonsoir monsieur Roussel, comment va ? Bonsoir monsieur navigateur, va très bien, va très bien, Dieu merci. Oui, je navigue, je navigue toujours. Pardon ? Je suis toujours en train de naviguer. Ah, ouais, bien, ça c'est sûr, ça c'est sûr. C'est ça, c'est sûr. Voilà. Alors, comment ça va ? Moi, ça va, bon, oui, ça va, sans plus. To pe fer enn bon reveyon, to pe fer enn bon reveyon e vwala, to'nn pare pou Lapak demin. Bon. Mo demann enn sega pou le cuisinier. Le cuisinier, le cuisinier, ouais. Ankor, mo deza demann kari lalang pou li, mo deza demann kari zako. La, mo demann kari tang par Lindsay Curin. Lindsay Curin. Ok, pa de problem. Mo panse ki la star du forum, se li, la vedette, ouais, le cuisinier, me pa tann li ditou an se moman, mo krwar li'nn al dormi. Non, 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 zot okipe, e demin, se la fet de Pak, zot la, zot an plas, hein. Li ti fek rant lor chat pou vinn dir mwa enn koukou kanmem, hein. Wi, me dabitid li telefone, me la pa tann li ditou, mo krwar li'nn perdi so lalang. Li'nn fer kari lalang, li'nn perdi so lalang. Ben, ena enn posibilite, ena enn posibilite, me kan zot pou telefone la, zot pou telefone an koup la, to konpran, zot fer tou kiksoz an koup, zot. Ok. E la dernie fwa, mama ti telefone ek so ser, ek so de, ek Noelet, ek Roland. Roland. Wi, e swadizan, to'nn demann zot enn boutey Bordeaux ek sokola belz. Ben to pa pou gagn nanye. Kan to pa bizin nanye, to kapav demann zot kiksoz, sa bann la. Ah bon ? Ah ba wi. Ah. Voilà. Ok, ok, ok. Bon, deziem sega, mo enn sega de Jean-Claude. Me si mo dir twa, mo'nn fini resevwar enn boutey de Bordeaux avek sokola de la Belgique par la poste, il y a environ 2 jours de cela. Ki to pou dir mwa la ? Ah, ben, mo pran mo bis, demin mo al Lourdes. Ale, ben, al met enn labouzi. Ben, to kone to bizin fer sa, demin to bizin pran to bis al Lourdes, al met enn labouzi, parski mo'nn finn gagn li. Ki to pou fer la ? Ah ben, mo pou al Lourdes. Mais Patrick, je plaisante, je plaisante pas, hein, c'est vrai, hein. Wi, me kan enn boutey divin, mama li bwar tou li, hein. Non, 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 pa'nn pas par mama sa. Sorti direkteman dan Bordeaux, ti sorti direkteman an Belgique e vinn se mwa. Ah wi, li mo konn li depi 20 an, zame mo'nn gagn gout delo par li, alor. Non, me parski ena robine kot twa, to rod dilo kot dimoun, matlo. Bon, le deziem sega. Wi, koze. Mo demann sega Jean-Claude, sega Pak Pak. Pak Pak, ok. Parski demin se Pak. E dezieman, parski se enn sega lagratel. E an se moman, je gratte partout, alor sa rann mwa enn omaz a mwa mem. Ok, pa de problem. E pou lezoditer, e osi pou Jocelyne Cotte. Pou Jocelyne Cotte, pa de problem, pa de problem, nou rod sa pou twa, nou avoy li. Nou fer Pak Pak, apre nou zwe kari tang, apre nou fer Pak Pak, voilà. Y a pas de souci. Avec beaucoup de plaisir. Allez, merci d'avoir appelé. Eh, bye. Bye bye. Et voilà, c'était bien sûr monsieur Patrick Navigateur, zot finn tande seki li pe dir. Donk, savedir, nou pou al rod sa bann sante la. E bien sir, Joyeux Pâques l'île Maurice de Mitan. Mitan Madou, Mitan Madou. Madou, salut à toi. Salut à toi et joyeuse Pâques à toi, du côté de l'île Maurice, c'est super. Alor donk, nou kontign sa ti sante la. Apre la, nou al zwe kari tang de misie, koman i apel ? Misie Patrick Navigateur ki finn demann sa pou le cuisinier, misie Lucien Wan. Zenes mo trouve ki finn lake, ki finn regrete, ki finn fer baba boner, apre ki baba avek Michel le granper pou veye, madam la granmer pou gete. Aster la li ve dir ki li pa finn ase a tchak tchake. Aster la li ve dir ki li pa finn profit so lavi zenes. explike li, li ki bizin kone ki li pe fer la. Paster la ki pou vinn rakont mwa zistwar ti baba la. Gete! Baba to konn fer, baba to konn fer kwa? Aprann sa pa konn nanye, samem to kone kwa? Baba to konn fer, baba to konn fer kwa? Aprann sa pa konn nanye, samem to kone kwa? To'nn fer isi, to'nn fer laba, to napa kone komie to ena. Zanfan pe reklam papa, mama pa kone ki pou dir baba. Toutou to pa'nn aste, aster baba ar ki pou zwe. To mem to pe trouve kouma tile ape vann ser. Mama ape vinn vie, be twa louvraz to pa konn fer. Kan dir twa al travay, be twa to pa kav lev 6 er, be selman. Ayo! Baba to konn fer, baba to konn fer kwa? Aprann sa pa konn nanye, samem to kone kwa? Baba to konn fer, baba to konn fer kwa? Aprann sa pa konn nanye, samem to kone kwa? Twa ankor pe viv lakaz mama, twa ankor pe vie lor to paran. Zanfan pe reklam papa, mama pa kone ki pou dir papa. To figir zame zot trouve, to stil zame to'nn aste. Lor la to pe amenn label vi, to apiye sofer atilili. To nek diverti, gramatin me ziska tanto. To amize enn zourne lor lari, kan to rantre zis pou kraz sa tili. Sak dan tant, twa to fer trou dan patat. To ti kontan pou flik-flak, ler bot twa to souya flik an flak. Baba to konn fer, baba to konn fer kwa? Aprann sa pa konn nanye, samem to kone kwa? Baba to konn fer, baba to konn fer kwa? Aprann sa pa konn nanye, samem to kone kwa? Oh, get mama, pa konn get papa. Oh, get papa, pa konn fer baba. Oh, get mama, li anvi fer baba. Oh, get papa, pa konn sanz baba. Oh, get mama, pa konn get papa. Oh, get papa, pa konn fer baba. Oh, get mama, li anvi fer baba. Oh, get papa, pa konn sanz baba. Baba to konn fer, baba to konn fer kwa? Aprann sa pa konn nanye, samem to kone kwa? Baba to konn fer, baba to konn fer kwa? Aprann sa pa konn nanye, samem to kone kwa? Baba to konn fer, baba to konn fer kwa? Aprann sa pa konn nanye, samem to kone kwa? Baba to konn fer, baba to konn fer kwa? Aprann sa pa konn nanye, samem to kone kwa? Baba to konn fer, baba to konn fer kwa? Aprann sa pa konn nanye, samem to kone kwa? Baba to konn fer, baba to konn fer kwa? Aprann sa pa konn nanye, samem to kone kwa? E vwala, biensir, baba to konn fer, apar sa to pa konn nanye, twa. Ayayay, zafer la pa serye ditou. Alor donk, mintnan, les nou al zwe, li'nn telefone, li finn demann kari tang, e li dedie sa spesialman le kuizinie, misie Lucien Wan. Alor donk, vwala, li fer li gout enn ti kari tang, mo espere ki le kuizinie pou konn kwi sa tre bien. Alor donk, on y va. Hey, salut à Cœur Stickers, Stickers, Stickers. Mo pa kone si to'nn ekout to sante, mo ti zwe pou twa boner. Si to pa'nn ekout li, la chanson de Jocelyn Grégoire, Tipa Tipa. Si to pa'nn ekout li, to pa'nn resi, to fer mwa kone, mo zwe li pou twa. Et voilà, kari tang, Lucien Wan, c'est à toi de la part de Patrick Navigateur. Kari tang. To pa ti manze. Kari tang. Aster to rode. Kari tang. To ti inyoli. Kari tang. To ti dir to pale. Kari tang. To pa ti manze. Kari tang. Aster to vande. Kari tang. To pe trouv li bon. Kari tang. Aster to manz li. Lontan ti vites, ti pe trene partou. Lizour kan dimoun trouv li, ena ti pe inyoli. Enn dialog mo'nn tande, ki lizour li pa trouv kler. Aswar li sorti, To pa ti manze, ti vites. Aster to rode, ti vites. To ti ignor li, ti vites. To ti dir to pale, ti vites. To pa ti manze, ti vites. Aster to vande, ti vites. To pe trouv li bon, ti vites. Aster to manz li. Aster ou tande, ti vites pa fasil pou gagne. Boukou dimoun pe manz li, sa ti vites la. Ena landrwa to pa gagne, kapav lor lakot to gagne. Ena ki pe fer elvaz pou zot vande. Seki pli malin pe pas lera pou ti vites. E twa gran kouyon, to pe manze, to pa kone. Aster la ti vites, dan to lasiet li lerwa. Diri blan ti vites, ek sos atini li rantre. Karita, to pa ti manze. Karita, aster to rode. Karita, to ti ignor li. Karita, to ti dir to pale. Karita, to pa ti manze. Karita, aster to vande. Karita, to pe trouv li bon. Karita, aster to manz li. Ti vites, to pa ti manze. Ti vites, aster to rode. Ti vites, to ti ignor li. Ti vites, to ti dir to pale. Ti vites, to pa ti manze. Ti vites, aster to vande. Ti vites, to pe trouv li bon. Ti vites, aster to manz li. Ti vites, to pa ti manze. Ti vites, aster to rode. Ti vites, to ti ignor li. Ti vites, li dan to lasiet. Ti vites, to pa ti manze. Ti vites, aster to rode. Ti vites, aster to manz li. To pe trouv li bon. Ti vites, to pe trouv li bon. Ti vites, to pe vande tou. Ti vites, atir mwa dou. To kontan, to kontan, to kontan. To manze, to manz li. Et voilà, Ti Vitesse, bien sûr, sur le www.mauradio.com. Alors donc, voilà, nou pou al swiv mintnan le sega Pak Pak, mo panse, wi, sur l'album Joli Manège. La chanson de Jean-Claude Gaspard, Gaspard, pa Gaspard, Gaspard, la chanson Pak Pak, ki finn demande par, kouma li apele? Patrick Navigateur. Lespri pe ale, mo krwar. Lespri finn blank enn tigit. Alors donc, c'est pas grave. Alors, de Patrick Navigateur, li finn demann la chanson Pak Pak pour la fête de Pâques. E li swet tou ki la prezan enn joyeuse Pâques e osi spesialman, li pe dedie sa a Jocelyne Cotte. Voilà, on y va. 1980, ti ena enn zwe anfantin, group Laswaf koleksionn bann foto. Sa ti enn revolision, Moris an zeneral, sakenn so album an foto mamal. Lane 87, mamal fini tom sek, sa enn kou la Pak Pak ki finn aparet. Bel bel piblisite, operasion grate. Atel, grate misie madam, sa ki donn lagam. Sa ye misie madam, veritab laflam. Grate misie madam, sa ki donn lagam. Sa ye misie madam, veritab laflam. Grate misie madam, sa ki donn lagam. Sa ye misie madam, veritab laflam. Grate misie madam, sa ki donn lagam. Sa ye misie madam, veritab laflam. Granpapa la grate, granmama la grate, gras a papa, mama, zot konplisite. Dan lafami antie, tou finn kontamine, mem zanfan lekol pa epargne. Kont maladi grate, medikaman karte, mem bwar latizann kapav infekte. Kan lekolie maye, zot ki pa papa lou, ano ale mama lou, nou mont nou menaz dan mono. Si nou pa ti grate, nou pa ti kontribie, pa ti pou ena larzan pou fer festival. Bann organizater kone ki zot finn fer, la toulezan kapav enn lot festival. XY finn gagne, parski zot bonere, pou zot laverite grate pou gagne. Me parmi le perdan, zot napa le reve, gagn legou grate ziska li segne. Grate misie madam, sa ki donn lagam. Segne misie madam, veritab laflam. Grate misie madam, sa ki donn lagam. Segne misie madam, veritab laflam. Grate misie madam, sa ki donn lagam. Segne misie madam, veritab laflam. Grate misie madam, sa ki donn lagam. Segne misie madam, veritab laflam. Grate misie madam, sa ki donn lagam. Et voilà, bien sûr, Grate misie madam. Et voilà, donc, voilà, ti misie Tickers Hallyday, ti demann mwa enn sega depi yer, me malerezman, mo pa'nn kapav zwe li yer swar. E donk, e osi, zordi, mo finn zwe li, me li pa finn kapav ekout li boner. Alor donk, mo pe dedie sa espesialman a Tickers Hallyday. E larezon ki mo pe dedie sa pou li, parski li'nn demann mwa sa yer. E an se moman, li ena enn ti problem de lasante e ki mo swet li tout kouraz e mo swet li enn tre bonn rekiperasion a twa, a Tickers, e a Tickers Hallyday. E vwala seki nou bizin fer. Nou pez sa ti bouton la, nou al ekout Tipa Tipa de Per Jocelyn Grégoire, demandé par Tickers. C'est à toi, Tickers. Tipa tipa. Tipa tipa. Li vre nou ena enn long sime pou nou marse. Tipa tipa nou pou tini, nou pou avanse. Travers montagn, persekision, marekaz, douler ek soufrans. Tipa tipa nou pou avanse, nou fer konfians. Mem si nou fardo li bien lour, nou napa bezwin enn lizour. Tipa tipa nou pou avanse ver rwayom Bondie. Mem larout la paret interminab. Tipa tipa nou pou avanse, nou infatigab. Lakrwa Zezi, li divan nou, li pe briye lor nou kalver. Tipa tipa nou pou avanse, nou pou vinker. Mem nou kogne, mem nou tonbe, me non, nou pa pou abandone. Tipa tipa nou pou avanse ver rwayom Bondie. Tipa tipa. Tipa tipa. Zezi pe mars ar nou lor nou pelerinaz. Tipa tipa nou pou tini, nou pran kouraz. Enn sel lekor, enn sel fami, nou tou, nou pep, nouvo lalians. Tipa tipa nou pou avanse ver nou rekonpans. Lor Zezi fixe nou lizie, nou kontigne, nou pa les tonbe. Tipa tipa nou pou avanse ver rwayom Bondie. Tipa tipa. Tipa tipa. Wi, larout la, li pou arete divan laport rwayom Bondie. Tipa tipa, kan nou arive, nou ava repoze. Tipa tipa. Tipa tipa. Et voilà, Tipa Tipa, bien sûr, de Jocelyn Grégoire, plutôt, on va dire Jocelyn Perrault. Jocelyn Grégoire, nou finn zwe sa spesialman pou Tickers Hallyday, mo swet li enn tre bonn rekiperasion. Alor, donk, mo espere ki li pa'nn rat lasanson, hein, mo espere ki li pa'nn rat li set fwa si. E vwala. Koumsa, si li'nn rate, li vini, li dir li'nn rate, donk, zot dir li mo'nn fini zwe, hein. Alor, donk, e vwala, e vwala, nou, mintnan, nou pral dir enn bonn fet de Pak a Arundar, Laetitia e Jocelyne. Alor, Arundar, Laetitia e Jocelyne, mo dir zot enn zwayeuz Pak, mo espere ki zot pe pas enn tre bonn reveyon de Pak, e zot finn pare pou dime, pou kas sa dizef la, pou manz sa sokola la. Alor, donk, e vwala, c'est à vous, la prochaine chanson. On y va. Pak, we, azordi lafet Pak, lamour ki deside. Pare to lame, mo donn twa so dible. Seki zame mo pa finn donn Pamela, mo pa finn donn Patricia, sa ki donn li lasans. Pourtan, nou fek fer konesans, nou lamour ti piman. Mo ena lespwar sa pou aport leboner. Mo dezir, sa li fer to lwazir, twa mo zoli baba. Ale sa kot ou. Pa bliye dimans Quasimodo. Nou pral fer lakot enn zoli ti loto. Kot a kot, twa mo gato koko. Pak pou res enn zour souvenir. Amize, to divan mo lizie. Zordi enn dimans spesial. Pak, azordi lafet Pak, lamour finn deside. Pare to lame, mo donn twa so dible. Seki zame mo pa finn donn Pamela, mo pa finn donn Patricia, sa to zoli lasans. Pourtan, nou fek fer konesans, nou lamour ti piman. Mo ena lespwar sa pou aport leboner. Mo dezir, sa li fer to lwazir, twa mo zoli baba. Ale sa kot ou. Seki ena so boul dou, fer li manze, fer li goute, fer li tap so lalang. Azordi lafet Pak, dizef Pak, pa gard souvenir. Seki ena so boul dou, fer li manze, fer li goute, fer li tap so lalang. Azordi lafet Pak, dizef Pak, pa gard souvenir. Pa bliye dimans Quasimodo. Nou pral fer lakot enn zoli ti loto. Kot a kot, twa mo gato koko. Pak pou res enn zour souvenir. Amize, to divan mo lizie. Zordi enn dimans spesial. Pak, azordi lafet Pak, lamour finn deside. Pare to lame, mo donn twa so dife. Seki zame mo pa finn donn Pamela, mo pa finn donn Patricia, sa to zoli lasans. Pourtan, nou fek fer konesans, nou lamour ti piman. Mo ena lespwar sa pou aport leboner. Mo dezir, sa li fer to lwazir, twa mo zoli banbann, twa de pa mo doudou. Pakret. Pakret, azordi lafet Pak. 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 E vwala, bien sir, Pakret, azordi lafet Pak. Nou finn zwe sa, enn ti dedikasion de ma par a Jocelyne Cotte, e sa petite fille, Arunda, e bien sir, sa fi Laetitia. E vwala, si zot anvi ekout enn sega ou de atraver lezond, seki zot bizin fer, donk zot kapav telefone, dir mwa enn joyeuse Pâques osi, zot kapav dir mwa enn joyeuse Pâques osi, hein. WhatsApp, zot kapav telefone sur le WhatsApp, et c'est le +44 78 80 76 42 34. Se pa sinpleman zot kapav demann enn ti sega ou de, zot kapav vinn dir mwa, Mister J, mersi, joyeuse Pâques à vous, et cetera, et cetera. Mwa osi, mo kapav dir zot joyeuse Pâques. Alor donk, vwala, zot kapav fer lapel atraver lezond, mwa. Zot kapav fer enn joyeuse Pâques a zot bann kamarad ki la, ki prezan. Alor donk, c'est à zot de le faire, hein, c'est pas moi. Le numéro suivant, zot konn tre bien, li pou pase anba la, enn ti moman li pou vini. Alor donk, le numéro suivant, li pou vini, c'est un WhatsApp, c'est le +44 78 81 76 42 34. E vwala, li pe vini, kouma zot trouv li la, vwala. C'est le +44 78 81 76 42 34. Vwala, se sa le nimero ki zot bizin telefone pou zot gagn mwa live and direct, e zot kapav demann enn ou de sega. On y va. Dan mo ker ena santiman pou ou vinn trape. Si ou vinn trap sa, mi pe dir ou zame ou va ale. Mi kone to fami la fini konpran, mi kol kote ou dousman, dousman. Mwa ena bon lintansion, me si zame mwa ale ek ou, zame enn moun va gagn separe. Biento 3 mwa ki ou rann mo viv pli ere. Mem si mi kone ki pou mwa le bien ki kamarad pa mie. Si pou ekri a ou, mi sava tranble, si pou koz ek ou, mi sa begeye. On dire mwa ena bebet, me kom mi dir osi, boubou i geri pa yem bien so met. Oh, mo fami dan pa, mi ke maladi mwa ena. Enn zafer mi kone, mem kan mi sera vie, mo lamour sera touzour parey. Mo fami dan pa, mi pe ser a ou dan mo bra. Enn zafer mi kone, mem kan mi sera vie, mo lamour sera touzour parey. Mo fami dan pa, mi ke maladi mwa ena. Enn zafer mi kone, mem kan mi sera vie, mo lamour sera touzour parey. Mo fami dan pa, mi pe ser a ou dan mo bra. Enn zafer mi kone, mem kan mi sera vie, mo lamour sera touzour parey. Dan mo ker ena santiman pou vinn trape. Si ou vinn trap sa, mi pe dir ou zame ou va ale. Mi kone to fami la fini konpran, mi kol kote ou dousman, dousman. Mwa ena bon lintansion, me si zame mwa ale ek ou, zame enn moun va gagn separe. Biento 3 mwa ki ou rann mo viv pli ere. Mem si mi kone ki pou mwa le bien ki kamarad pa mie. Si pou ekri a ou, mi sava tranble, si pou koz ek ou, mi sa begeye. On dire mwa ena bebet, me kom mi dir osi, boubou i geri pa yem bien so met. Oh, mo fami dan pa, mi ke maladi mwa ena. Enn zafer mi kone, mem kan mi sera vie, mo lamour sera touzour parey. Mo fami dan pa, mi pe ser a ou dan mo bra. Enn zafer mi kone, mem kan mi sera vie, mo lamour sera touzour parey. so mi dor pa, leker maladi mwa ena. Enn zafer mi kone, mem kan mi sra vie, mo lamour sra touzour parey. Le swar mi dor pa, mi pe ser aou dan mo bra. Enn zafer mi kone, mem kan mi sra vie, mo lamour sra touzour parey. Et voilà, bien sûr, sur le www.mauradio.com, la ligne téléphone encore ouverte, zot konn tre bien. Alors donc, voilà, c'est à zot de téléphoner si zot anvi fer enn ti koukou a kelkin, fer enn joyeuse Pâques a mwa, fer mwa enn ti koukou, ouswa fer a kelkin ou kelkinn ki zot kone ki la atraver le chat enn ti koukou. Et voilà, c'est l'opportunité, et c'est à zot. Donc, et puis aussi, zot kapav demann enn ou de ti sega. Et voilà, le WhatsApp, la ligne la encore ouverte, c'est le +44 78 81 76 42 34. Voilà. Latab, to pe rod gard mo fam. Twa ki kamarad avek mwa, to fer galan avek mo fam. Manze bwar lor mem latab, to pe rod pez mo fam. Gran moun ki dir mwa kamarad, napa fier dan lakaz. Mwa mo ti fer tou, mwa pran mo latet, mwa met twa manze bwar kot mwa. Kan to ti enn bon kamarad avek mwa, ler mo pa la, la mem to rod mwa. Zis pou gagn dialog ek mo fam, tousala to pe dezorgam. Mo pa kapav tou mo fam, me to lame sa pa to li se finn boude. To pou mwa, mo pou sa pe fetise. Atann pou l konn. To rod nimero fone mo fam, to like ki so foto Facebook, to vey li laboutik Akam, swadizan to pe fer mem larout. Twa ki kamarad avek mwa, to fer galan avek mo fam. Manze bwar lor mem latab, to pe rod gard mo fam. Twa ki kamarad avek mwa, to fer galan avek mo fam. Manze bwar lor mem latab, to pe rod pez mo fam. To met enn program avek mwa pou bwar, to invit to mem kot mwa. To pran mik met kot mwa, pou twa, to pran natirel, to soul mwa. To egois, kol kole, pou to kol kol ar mo fam. Mo li to vle mwa ver ledo, pou to kapav tir so foto. Kouma Tony Jaa, to pe swiv manier, to dir ki mo fam super. Ena enn gran lamer, to pe lapes dan biro, to pa enn vre peser. To pe fer galan ek mo fam, get pou twa pe glase ar lot dam. Donn gard mo semiz mouton, pou mo pa bizin met mo jaket lion. Twa ki kamarad avek mwa, to fer galan avek mo fam. Manze bwar lor mem latab, to pe rod gard mo fam. Twa ki kamarad avek mwa, to fer galan avek mo fam. Manze bwar lor mem latab, to pe rod pez mo fam. Twa ki kamarad avek mwa, to fer galan avek mo fam. Manze bwar lor mem latab, to pe rod gard mo fam. Twa ki kamarad avek mwa, to fer galan avek mo fam. Manze bwar lor mem latab, to pe rod pez mo fam. Mau Radio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. Et E vwala, ankor enn fwa, mo swet zot enn zwaye Pak. E lalign telefonn est encore ouvert si zot anvi telefone. E bien sir, se le +44 78 81 76 42 34. E la, nou fer enn koukou a Marie Michel e nou fer enn koukou osi a Claude Michel. Nou dir azot toulede zwaye Pak. Hein, mo espere zot pou manz boukou sokola demin. Pa tro boukou, hein, fer atansion, hein. A Claude Michel, enn koukou a twa, hein. E Marie Michel osi. Et voilà, bien sûr, mes chers amis, la fête de Pâques demain, nou pe fer reveyon ce soir. Alors donc, voilà, et si zot anvi telefone, mo pa pou dir ankor, hein, si zot anvi telefone, c'est à zot de le faire. Le numéro, c'est un, comment dire, un, comment ça s'appelle ? Un WhatsApp, un WhatsApp, hein, et bien sûr, c'est gratuit, rien à payer, hein. Donc, voilà, c'est à zot de le faire. Si zot anvi ekout enn sega ou de, ou si zot anvi fer enn ti koukou à quelqu'un ou quelqu'une, faire une joyeuse Pâques à tous vos amis qui sont là présents. Alors donc, c'est à vous de le faire sur le WhatsApp, le +44 78 81 76 42 34. Le +44 78 81 76 42 34. Voilà, c'est à vous de le faire. Sok pous, soley mi pous. Mo donn enn bon sovtaz, mo mouy li bon rivaz, mo pa per lapli loraz, pou mo larg so lamaraz, sorti dan mouyaz, pou mo fer enn ti vwayaz. Ler mo kriy lekipaz, zot dir li stom a labordaz. Fer Losean Indien, mo dir bann Amerikin, fer Mediterane, pli bien ki bann Selone. Pou travers Pasifik, pou nou rant Lamerik, pas Kanal Mozanbik, pou mo kapav mont lor Lafrik. Sok pous, sede nou pous, ala bato la gagn bel sekous. Sok pous, sede nou pous, ala bato la gagn bel sekous. Ok. Sok pous, sede nou pous, ala bato la gagn bel sekous. Sok pous, sede nou pous, ala bato la gagn bel sekous. Ok. Fer Losean Indien, mo dir bann Amerikin, fer Mediterane, pli bien ki bann Selone. Travers Pasifik, pou nou rant Lamerik, pas Kanal Mozanbik, pou mo kapav mont lor Lafrik. Nou fer lakot Lenn, mo dir zot anou fer lagrenn, si nou pous enn labalenn, nou pou sot nimero 1. Si nou gagn plis ki enn, nou pou pas divan larenn. Ler li kriye enn par enn, zot dir koze mo kapitenn. Sok pous, sede nou pous, ala bato la gagn bel sekous. Sok pous, sede nou pous, ala bato la gagn bel sekous. Ok. Sok pous, sede nou pous, ala bato la gagn bel sekous. Sok pous, sede nou pous, ala bato la gagn bel sekous. Ok. Sok pous, sede nou pous, ala bato la gagn bel sekous. Sok pous, sede nou pous, ala bato la gagn bel sekous. Ok. Sok pous, sede nou pous, ala bato la gagn bel sekous. Sok pous, sede nou pous, ala bato la gagn bel sekous. Sok pous, sede nou pous, ala bato la gagn bel sekous. Sok pous, sede nou pous, ala bato la gagn bel sekous. Bato enn bon sovtaz, mo mouy li bon rivaz, mo pa per lapli loraz, pou mo larg so lamaraz, sorti dan mouyaz, pou mo fer enn ti vwayaz. Ler mo kriy lekipaz, zot dir li stom a labordaz. Fer Losean Indien, mo dir bann Amerikin, pou fer Mediterane, pli bien ki bann Selone. Travers Pasifik, pou nou rant Lamerik, pas Kanal Mozanbik, pou mo kapav mont lor Lafrik. Sok pous, sede nou pous, ala bato la gagn bel sekous. Sok pous, sede nou pous, ala bato la gagn bel sekous. Ok. Sok pous, sede nou pous, ala bato la gagn bel sekous. Sok pous, sede nou pous, ala bato la gagn bel sekous. Ok. Fer Losean Indien, mo dir bann Amerikin, fer Mediterane, pli bien ki bann Selone. Travers Pasifik, pou nou rant Lamerik, pas Kanal Mozanbik, pou mo kapav mont lor Lafrik. Nou fer lakot Lenn, mo dir zot anou fer lagrenn, si nou pous enn labalenn, nou pou sot nimero 1. Si nou gagn plis ki enn, nou pou pas divan larenn. Ler li kriye enn par enn, zot dir koze mo kapitenn. Sok pous, sede nou pous, ala bato la gagn bel sekous. Sok pous, sede nou pous, ala bato la gagn bel sekous. Sok pous, sede nou pous, ala bato la gagn bel sekous. Sok pous, sede nou pous, ala bato la gagn bel sekous. Sok pous, sede nou pous, ala bato la gagn bel sekous. Sok pous, sede nou pous, ala bato la gagn bel sekous. E vwala, nou gagn enn apel telefonik, nou aret sa enn ti moman. Alo, sali, bonswar. Sali, bonswar, mon pot, sa va? Sa va tre bien, sa va tre bien. Ki to'nn dir mwa, mon pot la, ki pot sa? Pot desam, ki kalite pot to pe dir mwa la? Pot an plastik. Oh dear, erezman se enn pot an plastik, se siper. Alor, donk, rakonte, explike, ki manier twa? Ala, mo swet twa enn bonn zwaye Pak, twa, to fami. Mersi, se zanti, se zanti, to'nn fer lapel pou dir mwa sa, se bien, se bien. E mo swete ki to demann enn ti sega osi kanmem, in. Ah, yo, aster ki pa mazine ki sega la, mo dir twa, mo swet twa Pak. Non, me mo ti panse to demann enn ti sega, me se zanti, se zanti, to'nn fer sa, to'nn telefone spesialman pou fer mwa plezir e fer mwa enn zwaye Pak. Sa, se siper, siper, siper bien. Sa, mo bien kontan. Vwala. Taler, mwa, personelman, mo pou dedie twa enn sante pou sa. Ah we? To avoy mwa enn zafer? Pardon? Mo dir to pou avoy mwa enn zafer taler? Non, mo pou dedie twa enn sante pou twa. Dakor. Ok, vwala. Mersi, pa de sousi. Se siper. Mersi, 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 to'nn fer mwa sa. E sa, mwa, mo konn, mo panse mo konn to gou de sanson, me mo pou zwe enn sante pou twa, mo espere ki sa pou fer twa plezir. Avek plezir, mon pot. Pa de sousi. Ale, serye alor. Be, sinon, to fer mwa mazinn de sega la, mo dir twa, zwe de sega pou mwa. Wi, ale, ok, zwe, ale, mo zwe de sega, sa dir to pou gagn trwa. Ah we? Mo gagn kado, mo gagn 19 Pak lor la, alor. Non, mo dir twa, to'nn telefone, to'nn dir mwa, to vinn sone, sinpleman pou swet mwa zwaye Pak. We. We, twa e lafami, tou lemonn. Mersi, mersi, se zanti. Me to pa ti vini pou demann de sega. Be aster la, to pe demann mwa de sega, sa vedir mo zwe to de sega, plis sa ti kado ki mo pou donn twa la. Enn ti baksis. Enn ti baksis. Ale koze, rakonte. Donn mwa to de sega. Ale, la, fer mwa mazinn Babale. We, Babale. Ti krab pou bouyon. Zanfan Ros Bwa. Ti krab, biensir. Apre? Apre, Sky to be, respe bann gran. Aya. Sky to be, respe bann gran. Vwala, Sky to be, respe bann gran. Vwala, we. Be, taler nou lok sa pou twa enn ti moman, pena problem sa, napa laraz. Sinon, sa va, tou pas bien, e Pak, koman sa se fer alor? Be, kom dabitid, in, anfin, pandan, to kone, bann fet relizie, Nwel, Pak, bann zafer koumsa, nou fer an fami, in. Donk, vwala, wi, avek lezanfan e tou, donk sa va bien, kwa. Mwa osi, lafami so arive la, fatige, dormi, tou lemonn. Bien, be, ki to pou fer? Ki to pou fer? Se lafason, se lafason. Pena lot fason pou selebre enn fet relizie, on fait toujours avec la famille, quoi. Ah, vwala, avek lafami, tou lemonn. Vwala, exakteman, exakteman. La, demin, gard sa, enn ti zigorz dagno. Mama. Serye, serye. Serye, serye. Zafer la inn fini pare, on dirait. Non, be, aster la, pou bizin mizot li la. Non, sa mo ve dir, on dirait, zafer la inn fini pare, met dan four, dime le katani. Aya, we. Serye, serye, serye. An fami, trankil, we. Serye sa, sa mem ki bizin, sa mem ki bizin, mo garson. Zafer la serye net. We, zafer la serye net. Non, be, dime, sa ve dir to fini pare pou Lapak, to bann ti sokola, to bann ti parsel, to finn pare pou partaze avek sokola e tou la. Tou, tou, tou avek plezir. Amen. Kouma nou dir. Serye, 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 serye. Li kapav amenn zis, to bann konpagni, zot ena pou amenn zis zot labous, se tou. Konpagni fini rantre. Me sa, mwa, zot vini ek zot labous tou, sa mem ki bizin. We, apre tou inn al dormi, mo tousel ki ankor pe ekout lamizik. Ah be, serye, serye, se bien, se bien, se bien. Parski to ankor pe debrouye dan lakwizinn, mo panse, in. Sa, mo bizin organiz bann laviann la, marine. Se bann ti gato pima. We, se bann ti gato pima, se ti badia. Serye, to mem sef la, on dirait la. We, we, toultan mem sef lakwizinn. Me se bien, se bien, se bien, se bien, se bien. Samem ki bizin. Non, il faut faire, il faut faire avec, tu vois. Bien, bien, il faut faire avec, hein. Dieu merci, nou konn fer li, nou konn fer li, nou kapav fer li san problem. Ay la sa. Voilà. Ok. Écoute, merci, merci d'avoir appelé, Ruben Even Andy, merci d'avoir appelé. To de ti sega la, e mo to pe gagn enn bonus tou ce soir. Merci, merci beaucoup à toi. Bonne fête de Pâques encore une fois. To kone mo bizin sega, parski mwa, parfwa, mo arive, mo mazinn bann gou, mo bann oditer, oditris, donk mo gete si mo gou pou korek tanto la. Ale, to gagn nostalzi. Non, pa mwa, non, mo pa gagn nostalzi, mwa. Mo kone, mo pans mo bann oditer, oditris, mo kone ki zot kontan, ki zot pa kontan. Ouais. Donk, voilà, ouais. Sa sante ki mo pou zwe pou twa la, mo espere ki se enn sante ki to kontan, hein, ki to pou kontan li osi. Ok, avec plaisir, mo va ekoute. Allez, ouais. Apre, mo va donn repons. Avec plaisir, pena problem. Pas de souci. Allez, merci d'avoir appelé. Merci, Isaac. Allez. Allez, bye bye. Bye. Ciao. Et voilà, c'était bien sûr Ruben Even Andy ki finn telefone. Donc, voilà. E la, nou pou al zwenn ti sante, la nouvelle chanson de monsieur Wilson. Pa ankor tire, li pa ankor tir li, mes chers amis. Zot pe gagn lokazion ekout li pou la deuxième fois ou la troisième fois, mo krwar mo'nn zwe li isi, à travers les ondes de mauradio.com. Wi, zot tousel pe ekout sa, zot tousel konn sa sante la. Les mo zwe li pou zot. Ekout so bann parol, sirtou. Ekout so bann parol. Mo pou rakont zot ki finn ariv mwa. Ti ena mo fam ek mo mama. Nou touletrwa nou finn al lapes, nou ti pirog inn savire. Pourtan letan ti dan nou faver, lesiel ti mari kler. Mo'nn zet lank akote brizan, lapes la ti koumans lamer. Enn vag vini savir nou pirog, nou touletrwa finn tom dan dilo. Ena mo fam ek mo mama, se mwa kisannla mo bizin sove. Ni mo mama la pa konn naze, mo fam osi zame finn naze. Zot toulede lavi pe ale, se mwa kisannla mo bizin sove. Swa mo mama, ouswa mo fam, ant sa de la, dir mwa kisannla mo bizin sove. Swa mo mama, swa mama mo zanfan. Ayo Bondie, li tro difisil pou swazire. Swa mo mama, ouswa mo fam, ant sa de la, dir mwa kisannla mo bizin sove. Swa mo mama, swa mama mo zanfan. Ayo Bondie, li tro difisil pou swazire. Et voilà, nou fer enn koukou osi à Josie Lachman. Salut à toi, Josie, ça fait plaisir de te voir. Swa mo mama, ouswa mo fam, ant sa de la, dir mwa kisannla mo bizin sove. Swa mo mama, swa mama mo zanfan. Ayo Bondie, li tro difisil pou swazire. Mo mama touletan mo pou bizin li, so labsans pran vid dan mo lavi. Mo fam, mo'nn promet li, tonbe leve mo pou E vwala, kel sanson, mes chers amis, mo swete ekout so bann ti parol la. Enn difikilte, difisil swazire lasanson, so tit, se sera difisil swazire. Alor donk, vwala. E mo espere tre biento mo pou resevwar Misie Wilson Félix atraver lezond de Mo Radio. Ke nou gard nou ledwa krwaze ki li pou kapav fer li. Alor donk, vwala, e mintnan, nou pou al zwe la première chanson demandée par Misie Ruben Even Andy ce soir. Alor donk, Misie Ruben Even Andy, li finn dir mwa zwe Ti krap, ti krap pou bouyon de Babale, c'est sa première chanson de ce soir. Et voilà, bien sûr, Enn bann matant ti préfèr ti kabo, c'était la première chanson demandée par Ruben Even Andy ce soir. Et voilà, nou pas so deziem sante e ki nou vien de Sky To Be, Respe seki gran. Yeah, man, original Sky To Be come back again. Vie zistwar sa, ena lontan sa. Ha, ha. Budget Panty, SC Production, Virus Record, Sky To Be. Virus Record. Kaz enn nouvo champion, enn rol mari. Joker pe pran swin ki pou Dokter Quinzel. Mo pa Batman ni Robin, mo pa pe koz mari. Pou dir dan lamizik, nou tou bizin enn sel. An de parol, nou sante, y apel Stéphane Marie. Il faut Google la, pourtan li tousel. Riddim de group kat santer fer sez morso. Zot pe kontrol lasenn lokal. Imazine fer enn fizion pou fer enn sel morso. Zafer la les dominn twa, fer lemal. Kar sinon li pou fer twa dimal. Donk arive mo kontan, li normal. To pran bandi dan lamizik ki pa normal. Bann zafer pa les dominn twa, fer lemal. Kar sinon li pou fer twa dimal. To pe dir mwa enn ansien ki pe rod tras to dipin. Mo mem mo ena enn boulanze, mantalite bizin sanze pou ki vremem nou avanse. Kouma dir to pa kone nou ti git nou an danze. Mo text pa sipoze, mo expoze pou exploze. Lor la to kone mwa enn fou, mwa enn danze. Anrisi twa de konesans avan ki to azarde. Avan ki to arive, to pou bizin retourne. Si mo finn tarde, mo ti pe repoze, zot te tro azarde. Bann fos pe deklare, mo gagn zot long kote. Laflam ram pa pa pam, prezant twa to pa. Eskize si mo finn tarde, mo ti pe repoze, zot te tro azarde. Bann fos pe deklare, mo gagn zot long kote. Laflam ram pa pa pam, prezant twa to pa. Vinn kraz enn podium, bien amenn rol mari. Joker pe pran swagn ki pou Dokter Quinzel. Mo pa Batman ni Robin, mo pa pe koz mari. Bondie dan lamizik, nou tou bizin enn sel. Enn de parol, nou sante, li apel Stéphane Marie. Li fo boug la, pourtan li tousel. Riddim de group kat santer fer se zozo. Zot pe kontrol lasenn lokal. Imazine fer enn fizion pou fer enn sel morso. Zafer la bata internasional. Zafer la bata internasional. Zafer la bata internasional. Zafer la bata internasional. Et voilà, c'était la deuxième chanson ki Monsieur Ruben Ivanandi finn telefone pou, li pa telefone pou demande, me li telefone pou fer mwa enn ti sali. Alor donk, voilà, enn ti koukou e si li dir mwa joyeuse Pâques osi, c'est gentil de sa part. E an mem tan, mo tourn so lebra, mo fer li dir mwa, kouma li apel, de sante, li donn mwa de sante, e mo donn li enn bonis. Me avan mo donn li sa bonis la, mo bizin dir enn koukou e bienvenue à Suzy Rachel Friquin. Salut à toi, Suzy Rachel Friquin. Bienvenue à travers les ondes. Alors donc, bonne écoute à toi et joyeuse Pâques à toi et toute ta famille aussi, hein. Voilà. Et maintenant, la, nou pou al zwe enn ti sante ki mwa, mo pe donn sa pou enn fet de Pâques, mo pe donn enn ti kado Pâques, parski li telefone pou dir mwa joyeuse Pâques. Monsieur Ruben Andy, c'est pour toi, e mo espere ki sa pou fer twa plezir. Mo pa kone, mo espere. Écoutez et appréciez. C'est à toi. Mo lavi napa si fasil, mo aksepte tou mo soufrans, makiye avek enn sourir. Me aswar avan mo dormi, latet pa gagn repoze, lespri kontign reflesi. Lavi pa fer mwa kado, mo aksepte tou mo soufrans, makiye avek enn sourir. Me aswar avan mo dormi, latet pa gagn repoze, lespri kontign reflesi. Boukou eprev mo'nn pase dan mo lexistans. Mo kone enn zom bizin for dan so lavi. Si dime mo ankor respire, tanki mo dibout lor mo de lipie, mem latet la fatige, lalit bizin kontigne. Boukou eprev mo'nn pase dan mo lexistans. Mo kone enn zom bizin for dan so lavi. Si dime mo ankor respire, tanki mo dibout lor mo de lipie, mem latet la fatige, lalit bizin kontigne. Sa mo lavi, mwa ki dirize, napa lezot ki pou deside. Sa mo lavi, mo aksepte mo sor, mo pou konbat ziska mo lamor. Sa mo lavi, mwa ki dirize, napa lezot ki pou deside. Sa mo lavi, mo aksepte mo sor, mo pou konbat ziska mo lamor. Wi. lor later, profit sa ti letan la. Adversite ek mesanste, tousala mo'nn sirpase, pe inport ki pou arive. Wi, mo kone napa tou letan ki mo pou viv lor later, profit sa ti letan la. Adversite ek mesanste, tousala mo'nn sirpase, pe inport ki pou arive. Lor later sakenn ena so devwar pou li fer. Nou kone enn zour nou tou bizin kit later. Me avan ki nou pou ale, nou pe bizin grav nou destine, seki nou finn akonpli dan listwar nou lavi. Sa mo lavi, mwa ki dirize, napa lezot ki pou deside. Sa mo lavi, mo aksepte mo sor, mo pou konbat ziska mo lamor. Sa mo lavi, mwa ki dirize, napa lezot ki pou deside. Sa mo lavi, mo aksepte mo sor, mo pou konbat ziska mo lamor. Sa mo lavi, mwa ki dirize, napa lezot ki pou deside. Abe sa mo lavi, mo aksepte mo sor, mo pou konbat ziska mo lamor. E vwala, biensir, Ruben Ivanandi, vwala, mo pa kone si to dakor ek mwa, vwala, mo panse ki sa fer twa plezir. Mo espere. To dir mwa wi, sa inn fer twa plezir, parski se enn sante ki mo panse e to kontan, se to bann lamizik ki to, kouma dir, se bann ki to abitie dir mwa zwe pou twa, et cetera, et cetera. Alor, donk, ena enn dimoun pe telefone. Alor, dimoun la pe telefone, mo pa kone kifer, mo pa pe gagn li, mo pa pe gagn li, kot mo bizin gagn li, poukwa? Ah, mintnan sa vini. Allô, salut, bonsoir, joyeuse Pâques à vous. Salut, bonsoir, Mister J. Bonsoir. Kan lalign la fini ferme, mwa tarde pou reponn. Non, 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 parski li pe sonn enn lot plas, li ti bizin sonn par isi, me li pe sonn laba, apre li vinn par isi, donk, e vwala, se bon, se bon. Allez, joyeuse Pâques à vous, joyeuse Pâques à vous. Mersi boukou, e ou osi, e osi tou lemonn ki pe alekout. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Joyeux Pâques à tout le monde. Voilà, voilà, voilà. Alor, inn fer enn bon mwa, inn fer enn bon mwa de karem. Bien pase. Ah, be super. Fek sorti lames, fek sorti lames la, vizil. Ok, ou sorti lames, mwa mo sorti kinke la, mwa. Ah bon? Ouais. Nou gagn delwil alor. Hein? Nou gagn delwil tou pou mete. Ti ena so petrol, ti ena so delwil tou. Mwa, mo sorti kinke, se tou. Sorti lames. Ah bon? Ouais. Alors, racontez, expliquez, qu'est-ce que vous avez à dire? Pa gran soz, pa gran soz. Ben, c'est bien, c'est bien, c'est bien. Anfin, pe pou al dormi, reveye inpe tar demin. Apre, gete enn kou ki pou fer. Ben oui. Pankor ena plan, pankor ena plan. Bann ti zanfan pa la. Ah, samem pena plan. Ok. Samem pena plan, wi. Mo ena konpran, mo ena konpran, mo ena konpran tranzaksion la. Wi, kikfwa plan la lindi ou lasemenn prosenn. Dimans Quasimodo. Normalman, nou selebre plito, non? Dimans Quasimodo. Wi, boukou dimoun selebre dimans Quasimodo, c'est sûr, c'est vrai, c'est vrai, vous avez raison. Kapav enn kout lamer. Ben oui, pourquoi pas, pourquoi pas. Ki lamer ou ale normalman? Anfin, par isi, petet Clacton. Clacton-on-Sea. Clacton-on-Sea, wi. Ok, ok, super. Margate, non? Wi, Margate osi, parfwa nou ale. Me Southend, pa telman. Southend, non. Mo panse ena Margate, Clacton-on-Sea, apre ena Gravesend isi, mo pou dir non. Ena Whitstable, Whitstable is nice. Whitstable, very nice. Whitstable, nice, wi. Si ou anvi manz bon. Nice oyster, nice oyster laba. Samem mo ti pou dir la, si ou anvi manz zwit, se laba ki ou bizin ale. Manz zwit, vwala. Eh oui, bien sûr, bien sûr, bien sûr. Nou dir Apre, ena plizier plas par kote osi, Broadstairs, tousa. Wi, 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 wi. Ena boukou plas, e, non, Whitstable, se very nice, very nice. Wi, wi. Ok, ena bann ti magazin, bann ti zafer, serye, serye, se siper. Wi, bann ti artizan, bann soz. Wi. Wi. Alor. Sa, anfin, mo demann de ti sega, pa gran sega, de ti sega. De ti sega, ok. Kom labitid. Kom dabitid, se pa enn sega sa, se sa ki sant sa, se, kouma apele? Claude François ki sant sa, Kom dabitid. Avek Michel Sardou osi, inn repran lasanson. Be, pena li an sega, hein? Ah, be, ou kapav met li alor. Non, mo pena li, mo kapav met li. Ah bon, pena li. Kom dabitid. Me ou met sel. Me la, me kan ou gagn li, laprosenn fwa, ou fer mwa kone ou met li alor. Ba, mersi, mo pe atann enn dimoun sant li an sega, se tou. Ah bon? Me mo pa konn sante. Lagorz pa tro bon dan le moman. Non, pa ou personelman. Mo atann enn santer morisien sant li an sega. Koumsa nou kapav gagn li. Kan ou dir mwa Kom dabitid, mo kapav zwe li pou ou. Ah bon? Me se, kouma apel la? Tous Sali. Tous Sali, wi. Ou met sa? Wi, la, non? Bien, wi, bien sir, bien sir. Apre, krapo kriye. Parski ena boukou krapo dan mo ponn deor la, zot pe tro kriye. Ok. Met enn kou Krapo kriye. Krapo kriye avek Tous Sali, pena problem. Avek plezir, avek plezir, nou zwe sa pou ou. Wi. An tou ka, pas enn bon Easter. Merci, et vous aussi, hein, vous aussi. Et malheureusement, bann ti zanfan pa la, zot finn al vakans, zot finn al, wi, wi, konze lekol la. Non, zot rantre mardi, mo krwar, zot retourn lekol la mardi, mo krwar, non? Wi, zot inn ankoler avek mwa parski mo pa aste dizef pou zot, pa aste Easter egg pou zot. Be fasil sa, ou kapav al rod enn Easter egg par la ziska tan. Non. Non, mo pe atann lindi tou pou reduce lerla, non? Lerla mo donn zot. Non, you gram. Pa bon, pa bon, pa bon ditou, pa bon ditou sa. Ou pe fer mwa mazinn sa aka ki ti bien move avek so bann ti zanfan. Hein? Li pa ti kontan. Li pa ti kontan. Li pa ti kontan aste bann zafer pou so bann ti zanfan. Hein? Wi, be, tou le swar, marsan kulfi malai pase. Li kriye for for, kriye for for. Be, enn so ti zanfan apel Vimala. Ok? Vimala koumans plore, Vimala dir, "Granmer, granmer, mo anvi manz kulfi malai, kulfi malai." Granmer dir li, "Ki kulfi malai to pe rode? To pe tande ki li pe kriye la? Kriye, ekout bien." Non, sa la pe kriye, "Kulfi malai, kulfi malai." To konpran? Granmer la dir, "Ekout," dir Vimala, "ekout bien. Enn bolom sounga sa." Ou kone ki apel bolom sounga? "Enn bolom sounga sa, li pe rod twa la, tande, li pe kriye, 'Kot Vimala, kot Vimala?'" Kot Vimala, pe kriye so nom mem. Donk, letan tifi la ekoute, Vimala ekoute, dir koumsa, "Oh, you, li pe kriy mo nom, granmer." Li galoupe, li al lor lili, li al dormi trankil, granmer. Li aret demande la. Li aret demande. Aret demande. "Kot Vimala? Kot Vimala?" Vwala. Ou osi ou fer parey ar bann zanfan la, ou atann lindi, kan tou inn reduce. Me non, be lindi, buy one, get two free, ou trouve? Ler mo gagn trwa, fini enn sel fwa. Mama. Oh, you. Me la, me si ou pa gagn lindi, mo atann ziska pli dan lasemenn, konpran? Ziska zedi, vandredi. Be wi. Zot pou vini osi, ou pa ouver laport. Non, se pa zanti, se pa zanti. Omwin, ou ti kapav aste ninport ki kalite sokola, ou donn zot. Oh. Me non, me zot swazire, zot swazire ki zot le, be mo prefer atann seki zot pe swazire la, mo al gete. Mo al plizier laboutik, mo rod li, ou trouve? Be ou fer kouma mwa. Mwa, kan ariv Nwel, kan ariv Nwel la, bann zanfan swazire, zot rod enn katalog, non? Enn katalog, mo montre katalog la, zot dir, mo dir zot dan katalog la, ki zouzou zot le. Zot dir mwa zot le sa zouzou, zot point mwa sa zouzou la. Mo dir li, ok. Ok, to le sa, twa ki to le. Lot la montre mwa enn lot, sipa enn poupet. Mo dir, korek. Lerla, letan ariv Nwel lane, mo pran katalog la, mo koup sa foto ki zot inn dir mwa zot le la, mo koup li. Mo met li dan zot kart. Ou konpran? Letan zot ouver zot kart, zot dir mwa sa, granmer, granper, me mo zouzou kote? Li dir, be to pa ti demann mwa sa, mo'nn donn twa li, mo'nn tir li dan katalog la, mo'nn koup li, mo'nn met li ladan. Pli bad ki mwa, alor. At least mwa, mo pe dir, mo pou al rode lindi, dan lasemenn. Me ou koup zot, ou met dan zot kart, pa nice. Kifer pa nice? Zot demann mwa sa, zot pa demann mwa aste enn koumsa, zot. Zot dir, "I want this one." Kan mo dir, to le sannla la, savedir to le sa foto la, mo koup li, mo met li dan to kart. Ou ti krwar ou pa konpran? Be, normal, be si demann, be, you told me you want this, so I cut it for you and I give it to you. You didn't tell me, Grandad, I want something, I want this one like this, but not the picture. Ok? Mo ti pe aste li pou twa, be to dir mwa to le this one, mo koup picture la, mo donn twa, mo met li dan to kart. Voilà. Me non, me mwa, sa pa pou pran, an tou ka, me mwa, mo pe atann kan Nwel osi parey. Dir mwa enn kou mem. Mo dir, mo al rode, mo pa gagne, ou trouve. Non, dir mwa enn kou mem, eski ou krwar mo fer sa ek mo tizanfan? Dir mwa enn kou mem. Ou pe krwar mwa tou. Oh, wi. Me parfwa mo krwar. Me selman ou krwar mo pe atann selman. Mwa, mo pe dir laverite, mo pe atann lasemenn prosenn, lerla ki mo pou al rod Easter egg pou gagne. Parfwa gagn fay, kan fet mama, tousala. Ou gagn fler, bann-la pa'nn vann fler la. Zot done kado, ou pas kot laboutik. Ok. Zot done. Wi. Ok. Asda, tousa. Done parski ena enn gran Asda kot nou. Me sa, on dirait sa, on dirait, non, anfin. Sa, mo kapav dir, si mo dir, mo kapav aste, mo la kapav al simitier, mo pran inpe fler, mo fer enn bouke, sa mo donn ou, sa ou kontan mem la, la. Ala, Ti Lamok inn avoy mwa enn mesaz, Ti Lamok dir mwa bez avek ou la. Jem ou dir so mama, alor. Dir so mama, mo gran kamarad sa. Ba. Li dir mwa bez avek mwa. Ok. La, be, ki to pou fer? Li koumsa, non? Li koumsa, se koumsa. Wi. Me pa, ok, alor. Mo pa dir ou nanye, mo bann ti zanfan, mo kontan badine ar zot, me zot, si zot konn badine ar mwa, mo fer ou kone, an. Oulala. Wi, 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 zot finn pran net zot granper sa badinaz, mama, extra. Wi. Li bon, non? Keep you going. Oh, yeah, keep me going. Keep me going, yeah, yeah. That's, I must say, yeah, they keep me going. They keep me going. Stress free. Very, very strongly, they keep me going. Stressful and everything is happy. That's it. Happy. Yeah. Wi. Me mwa, mo bien kontan zot pa la osi. Mo gagn peace and quiet for first time for Easter. Pa bizin beg, pa bizin fer nanye. Kriye, aret lager. Mo pou dir zot selman kouma ou panse, hein. Mo pou dir zot. Mo bizin dir zot, you know your granny, you know your granny is this and that, you know. She phoned me on the radio, she tell me this, she told me that. Oh, zafer pa pou bon lor ou la. Dife, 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 dife. Non, pa dir sa la, zot pa pou invit mwa zot birthday, zot birthday pe vini la, zot pa pou invit mwa lerla. Non, mo pou fini, mo fer manier, mo fer manier dir sa zis lavey zot birthday la. Wi, wi. Mo espere ki ou osi pa pou montre zot katalog ou pou koup foto, pou met dan zot birthday card la, hein. Ou pou get enn kou. Pardon? Sa pa kapav amenn zot magazin, sa bann la. Hein. Zot gramer pena kas. Zot konpran, zot, parfwa. Parfwa zot le konpran. Zot konpran sa, zot anvi konpran, sa zot pa le konpran. Non, parfwa zot konpran. Ok, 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 ok. Non, me korek sa, korek sa. Depan zot. Dayer, si mwa zot pou dir, zot pa pou invit mwa dan parti. Pa amenn kado, pa vinn parti, non? Bien sir. Mo ti pou dir lamem soz, hein. You don't bring me presents, you don't come to my party. That's what I say. Yeah. Wi, e la, li fini dir kan vini, bann grown-up pou fer soz, pou travay, pou servi, deservi. Parski zis so bann ti kamarad ki invite. Ok, ok, ok. Alor, bann grown-up, wi, ou bizin servi, deservi. Servi, deservi. Serye, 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 serye. Oh, super, super. Alor, donk, vwala. Ok. Kouma mo dir, ale, nou zwe ou de ti sante. Ale, pas enn bon Easter. Wi. E vous aussi, e vous aussi. Ok, pa bliye mansionn mo kouzin, Claude Michel. Si ankor, wi. Non, mo ti mention li taler. Mo pa kone swa zot inn tande, swa zot pa'nn tande. Mo panse zot inn tande, me normalman, kan mo dir enn sali to Claude Michel, mo panse li pa'nn tande parski Marie Michel pa'nn dir mwa mersi, non, savedir li pa'nn tande. Normalman, kan mo dir li, li dir mwa mersi. Me se bon, se pa grav. Alor, donk, mo pou redir li la. Tousali, lakel ki ou le mo zwe pou li la? Krapo kriye, Tousali, ouswa lakel? Wi, Krapo kriye, si nou al dormi, kapav lev li. Ok, ok, alor. Krapo la kapav kas so somey. Kapav kas so somey, ok, pa de problem, pa de problem. Ok. Ale. Ale, mersi boukou. Avek plezir. Ale, bye bye. Bye. Ok. Bye. Bye bye. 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 E vwala, sete biensir Josiane ki finn telefone. Donk, vwala, nou fer plezir. Nou zwe lapremier sanson ki li finn demande. E Tousali, on y va tout de suite. E vwala, mo espere ki li fini brans li atraver lezond de moradio.com. La kot zot ete dan lemond, si zot pe tann mwa, savedir zot pe ekout lemision de Kot Zot, ki la avek zot le samdi swar sur moradio.com. Me azordi, nou pe selebre lavey de Pak. Donk, vwala, nou deza dan Lapak, wi, nou fini rant dan lafet de Pak an Angleter. Donk, taler mo pou zwe enn ti sante. Non, les mo zwe li aster la. Apre lerla nou soz, non? Eskiz mwa, Zozi, les nou zwe sa, parski mo'nn bliye, nou fini rant, il est déjà minuit 40 sur l'onde. Les mo zwe sa pou nou selebre lafet de Pak, tou seki la, tou seki prezan la, kot zot ete dan lemond, zot pe ekout lemision, zot pe tann mwa, mo dedie sa a zot tou, tou, tou. Betleem, de Zide, zot dir laba ti pas enn gran evennman. Enn zetwal ki briye pou anons larive d'enn zanfan inosan. Zot ti apel li Zezi, parmi so pep ena sirnom li Lemesi. Rwa de rwa, son of Dia, finn vinn isi pou met nou dan ledrwa semin. Boukou dimoun pa ti dakor de so filozofi. Pourtan li'nn eseye fer zot trouv kler, zot napa ti vle. Mem dan sa lepok la, larzan ti prim lor labonte. So bon kamarad finn vann li pou 30 pies darzan. Zot tras dan so figir, poz enn kouronn depinn lor so latet. Depouye so vetman, flazele, apre li sarye so lakrwa. Zenerasion an zenerasion, zame pou kapav bliye so nom, Son of Dia. Li donn nou plin despwar, enn zour li pou retourne dan laglwar. Boukou dimoun pa ti dakor de so filozofi. Osi avan li mor, li demann Dia so pardon. Seki napa le swiv so pa, kontigne dan lenwar. Si ou krwar ou pli malin, enn zour ou va regrete. figir, poz enn kouronn depinn lor so latet. Depouye so vetman, flazele, apre li sarye so lakrwa. Zenerasion an zenerasion, zame pou kapav bliye so nom, so Navdia. Li donn nou plin despwar, enn zour li pou retourne dan laglwar. Boukou dimoun pa ti dakor ar so filozofi. Parski avan li mor, li demann Bondie so pardon. Seki napa le swiv so parkour, ti dan lenwar. Si ou krwar ou pli malin, enn zour ou a regrete. E vwala, biensir, mo finn dedie sa a tou lezoditer e zoditris, pe inport kot sa zot ete dan lemond. E avek set sanson, mo dir zot joyeuse Pâques. E vwala, nou pou kontigne. E mintnan, nou pou al zwe lasanson demande par Zosie Latchman. Li finn demann Tousali. E vwala, c'est parti, c'est à toi, Zosie. E vwala, nou blok sa, nou blok sa, nou rezwe li taler. Ale, bese, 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 bes, bes son, bes son, bes son kot twa, bes son kot twa, garson, bes son, bes son, bes son. Allô ? Allô ? Oui, expliquez-moi. Oui. Moi, vous êtes tout directement sur le conseiller municipal de Port-Louis. Qu'est-ce que je peux vous aider ? Ou pe koz avek mwa la ? Bien sûr, je cause avec vous. Avec qui je cause, hein ? Avec qui je cause ? Mo ti koz avek lezot dimoun, mwa. Non, non, avec qui je cause ? Mo pa minis, mo pa minisipal personn, mwa, hein. Vous me téléphonez, vous me téléphonez, vous voulez que je cause avec quelqu'un d'autre ? Be mwa osi, mo pe koz avek ou, avek enn lot. Ale koz avek lot la, apre taler ou telefonn mwa, alor. Mo telefonn ou, ou avek minisipal Curepipe, alor. Ale, non, ou pa dan problem la, ou pa dan problem la, fer tro fre la, ou la. Fer tro fre la, fer tro fre la, la, fre, pe tap plin dan Curepipe la. Wi, wi, mo pe tann dir sa boner. Wi, ki mo ti ve dir, ki mo ti ve dir. Vwala, to trouve, e sa sante ki to dir, mama, mo pa koupab la. Wi. Me to tann dir mwa, ha, mo kone li pena sa, li pena sa kom tit. Mo pou dir ou, mo ti ena li lor enn kaset, so tit, se ti sa, sa mo ti dir ou. Sa mo ti pe, se lor tit la mem ti mark sa. Non, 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 non. Mwa, mo ena lakaset la, mo ena so lorizinal. Mo ena li lor so isi, mo ena li lor diapazon. Me kitfwa, ekoute, ekoute, kitfwa sa bann ki ti avoy mwa kaset la, ti aste dan Kanal, non? Ena bien, ou ena aste li dan Kanal, petet. Petet. Non, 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 non. Kan mwa ti al Moris, ti amenn sa pou mwa. Ok, vwala. Donk, pou mwa, non, so vre tit, se Mo enn inosan. Mo enn inosan. Ouais. Mo pa koupab. Vwala. Ladan li dir mo pa koupab. Sa mo pe dir, parski mo kone Serge Lebrasse ena mo pa koupab, e Jocelyn Perrault, zame mo'nn tann mo pa koupab par li, kom tit, mo kone, mo enn inosan. Letan to pe dir mwa sa, mo pe mazine, non, to pe fer erer la. Mo pa le dir twa li, mo les mwa zwe sante la avan, apre la mo dir twa. Vwala. Ah, apre ou dir mwa, wi. Li korek, pa pena, sa arive erer dan lavi, non? Eh wi, ben non, me se sir, se sir. Alor, dir mwa enn kou, rakonte, explike. Me sa mo ena pou dir ou osi, mo bien kontan, vremem, ou koriz mwa, Digin. Non, mo pa pou dir mo koriz twa, parski si twa to'nn gagn tit la koumsa, parski to konpran, sa vedir pou twa, li bon tit la, twa, to konpran, me mwa, mo pe dir twa koumsa, vwala, tit la, so vre tit, se Mo enn inosan, to kapav al tap, Non, la, sa mo bizin rod sa dan mo livre, pou fer koreksion la, si mo osi. Vwala, vwala, exakteman. Savedir, seki to pou al tape, si to pou al tap Mo pa koupab, Jocelyn Perrault, zame to pou trouv li. Zame to pou trouv sante la. To konpran? Wi, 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 dan mo libreri, sa li pou vini. Koumsa, kan li vini, li vinn a de. Li vinn a de. Serge Lebrasse avek, wi, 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 avek Serge Lebrasse avek, Exakteman, exakteman. Vwala. Non, me kouma mo dir, parfwa, si to al lor YouTube, ena dimoun al lor YouTube, zot tap enn sante, me sante la, bann la inn met enn move tit ar sante la. Wi. Fode mo al kalkile, mo dir, me sa garson, sa dimoun la pa sant sa sante la, li, letan mo sant sante la dan mo lespri, mo dir, non, la, li pe rod sa sante la, parski li dir sa parol la ladan. Vwala. Gramersi ou ankor malin. Pardon? Ou dir gramersi ou ankor malin. Ben, akoz mo pa met sapo, akoz sa. Vwala. Ale, right, alor. Savedir ki nou pou fer, nou fer enn lot, enn dernie. Ale, enn dernie. Apre, ale, enn dernie. Ale, koze. Ou kone, mwa, enn bon fan Serge Lebrasse, ou kone bien, non? Wi, Serge Lebrasse, bien sir. Sa napa sa, ki, avoy mwa, sa napa fan Serge Lebrasse. Mwa, personelman, pou mwa, hein. Serge Lebrasse, sitan mo ti fan, mo ti fan de Serge Lebrasse, ziska mo'nn fan ar li tou. Wi. Wi. Sa, wi. Bon, avoy mwa Granper Tifi. Ah, Tifi, wi, ale, Granper Tifi. Tifi so granper, vwala. Granper, wi. Granper, ok, pena problem. Apre? Se tou. Se tou, ok, pena problem. Ale, right. Ale. Bon, zwe li pou. Apre, non, apre, nou va zwenn semenn prosenn. Pardon? Wi, nou va zwenn semenn prosenn, mo swet zot tou, ou pe ri, ri mwa. Pardon? Ou pe ri, ri mwa, mo trouv ou bien la osi. Non, mo pe ri twa, non, me to pe trouv zimaz pli boner, twa. Ah, to pa pe trouv zimaz, parski to zimaz an retar, vwala, vwala. Wi. Me sa, mo'nn fini kone ki pe arive la, mo krwar. Wi, korek sa, non, pena problem. Wi. To oblize kone ki pe arive. Ankor to lor YouTube, ok, alor. Ankor si to pe get mwa lor YouTube, so dele enn tipe pli long ankor. Wi, pli long ki Facebook. Lor mo paz Facebook la, mo kapav tipe, mo pa kapav ekoute. Non, me korek, non. Me lor YouTube isi, to kapav tipe. To kapav tipe, ekoute an mem tan, hein. Me sa mem mo pe dir, ekoute, mo pa kapav, parski mo oparler, soz, telefonn pa tro bon. Ok, ok. Me se pa grav, se pa grav, se pa grav. Ok, alor, sa bon. To kapav met li lor to televizion osi, hein, pa de problem, hein. Wi. Mo kone sa bann televizion, mo pa ankor gagne, mwa, ou konpran. Mo pena sa fasilite lor mo televizion, mwa. Ok, ok. Pa de problem, pa de problem. E bon, vwala. Mersi kanmem d'avoir appelé. Mersi e joyeuse Pâques à toi et tout to bann zanfan. Happy Easter to all the kids, all the family. Yeah, I hope you enjoy yourself. Ah, we'll try, you know. Ok, alor. Ale, ale, mersi boukou. Au revoir. Ale, bye bye. Bye bye. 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 E vwala, sete bien sir Ti Lamok, Misie Michel, inn telefone pou la trwaziem fwa, li'nn demann Granper. Alor donk, taler nou zwe sa. Alor donk, sa ki nou bizin fer, nou retrouv avek le sanson de Josie Latchman, Tousali. gete kouma pe trase, si ou pa konpran, aret zwe gete. Lot la, li pe debrouye pou li desann oubien li monte. Sega lanbians mari serye. Ale, dan lame, mo dir lanbians mari serye. Sega mari serye. Sistem mari serye, mari serye, mari serye. Lanbians mari serye. Sega mari serye. Sistem mari serye, mari serye, mari serye. Mwa, mo kontan tous, tous sali. Kan laflam leve, nou pou tous sali. La nou met lagam pou nou tous sali. Lafime monte, pa kapav fini. Pa pou fatige kan nou kan perse. Pa kapav pare, sega la pe zwe. Labann la bate, lanbians rezone. Odile, ola, e la nou pou sante dan laniverser. Nou tous sali. Premie komion. Nou tous sali. Fini dan maryaz. Nou tous sali. Partou kote nou pou tous sali. Dan Fancy Fair. Nou tous sali. Dan diskotek. Nou tous sali. Fini dan enn bal. Nou tous sali. Ala nou ale. E vwala, bien sir, nou tous sali. Apre, li ena demann, Krapo Kriye, ki pou le dedie sa a enn, fer enn koukou, an mem tan a Claude Michel, Claude Michel, e san oubliye Marie Michel osi. Alor donk, vwala, Claude Michel, se Krapo Kriye pou twa, de la par de Zosie Latchman. On y va. Krapo kriye, li anons lanwit. Mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve. Bizin fer vit, mari gagn fin. Krapo kriye, li anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Krapo kriye, li anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Pou fini plengne, finn deranz li, dibwa kriye, napa bril mwa. Bizin sofe, manze mari, manze soso li pou manze. Manze soso li pou manze. La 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 la. ki pran, se sa ki al karo. Padadi, padada, padadi, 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 padada, papam, pam. Padada, padada, padadi, padada, padadi, padada, padam, pam. Zot ti aksepte pou zot marye, pou kapav enn lavenir. Boukou problem zot ape gagne, zot bann viktim lasosiete. Zot ti aksepte pou zot marye, pou kapav enn lavenir. Boukou problem zot ape gagne, zot bann viktim lasosiete. Mo mama li esklav papa, mo papa li esklav patron. Mo mama li enn esklav, esklav enn lot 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 esklav. Et voilà, bien sûr, mes chers amis, nou pa res lontan, hein, pou termine cette émission. Donc, nou fer ankor enn, de ou trwa sante. Apre, mo vinn dir zot bye bye, au revoir pour cette réveillon de Pâques. Nou fini rant dan lafet de Pâques, il n'est plus réveillon. Alors donc, une célébration de Pâques. E vwala, biensir, mo dir enn mersi a Nathalie Smulders e san oubliye Tony Smulders, e mo dir zot toulede enn joyeuse Pâques. E la, nou pou al zwe lasanson demande, telefone osi e demande par misie Michel. Misie Michel inn demann enn ti sega de Serge Lebrasse e Lindsay Bagbot, Granper Tifi. On y va. Dir mwa granper, kouma to ti fer pou to marye avek granmer? Dimoun dir mwa to ti enn kourer, boukou zenn fi to'nn kas leker. Me non mafi, tousala manti, mo ti enn pwinter, sa mo dir wi. Mo ti pran tou pou badinaz, zame mo pa ti promet maryaz. Zot ti manti kan zot ti dir sa, sa letan la napa ti gagn drwa. Koz ar tifi dan tou kwin lari, si pa ti sir marye ar li. Zot ti manti kan zot ti dir sa, sa letan la napa ti gagn drwa. Koz ar tifi dan tou kwin lari, si pa ti sir marye ar li. Dir mwa granper, si pa li vre, ti bizin 5 an pou frekante, pa ti gagn drwa pou may-maye, bizin kasiet pou enn ti beze. Me wi mafi, sa li bien vre, tou le dimans ler mo borde, kouma bolom trouv mwa paret, li vinn louk mwa dan kwin lafnet. Sa letan la seki ti marye, zot ti marye pou napa kite. Zot lamour la li ti bizin for, pou viv ansam ziska lamor. Sa letan la seki ti marye, zot ti marye pou napa kite. Zot lamour la li ti bizin for, pou viv ansam ziska lamor. Dir mwa granper, si pa li vre, ki mo granmer ti enn ti bote, ler to trouv li to'nn kouloute, to pa finn gagn sime sove. Me wi mafi, li ti parey kouma tomem enn ti mervey, malgre avek so gro bedenn, li ti zoli kouma lasirenn. Ler pou marye napa get bote, pa get metie, pa get karne, pou gagn boner bizin get leker, pou ler vinn vie napa regrete. Ler pou marye napa get bote, pa get metie, pa get karne, pou gagn boner bizin get leker, pou ler vinn vie napa regrete. Dir mwa granper, kouma to ti fer pou to marye avek granmer? Dimoun dir mwa to ti enn kourer, boukou zenn fi to'nn kas leker. Me non mafi, tousala manti, mo ti enn pwinter, sa mo dir wi. Mo ti pran tou pou badinaz, zame mo pa ti promet maryaz. Zot ti manti kan zot ti dir sa, sa letan la napa ti gagn drwa. Koz ar tifi dan tou kwin lari, si pa ti sir marye ar li. Zot ti manti kan zot ti dir sa, sa letan la napa ti gagn drwa. Koz ar tifi dan tou kwin lari, si pa ti sir marye ar li. Dir mwa granper, si pa li vre, ti bizin 5 an pou frekante, pa ti gagn drwa pou may-maye, bizin kasiet pou enn ti beze. Me wi mafi, sa li bien vre, tou le dimans ler mo borde, kouma bolom trouv mwa paret, li vinn louk mwa dan kwin lafnet. Sa letan la seki ti marye, zot ti marye pou napa kite. Zot lamour la li ti bizin for, pou viv ansam ziska lamor. Sa letan la seki ti marye, zot ti marye pou napa kite. Zot lamour la li ti bizin for, pou viv ansam ziska lamor. Mwa, mo kontan mont bisiklet, mo bien kontan pedale, sa fer mwa enn gran zafer. Me mo vwazinn zis letan mo monte, li anvi monte kouma mwa. Mwa, mo kontan mont bisiklet, mo bien kontan pedale, sa fer mwa enn gran zafer. Me mo vwazinn zis letan mo monte, li anvi monte kouma mwa. Ah non, pa mo lepok sa, Nathalie. Pa mo lepok sa. Pa to lepok. Mwa, mo lepok, ti enn lot kalite lepok, hein. Ti pran, ti ale. Pa ti rant dan lakaz, non, ni. prese. Pa mo lor souval ki mo bizin fer. Montre mwa ki manier pou fer li bouze, fer li al an avan, an aryer. Mo ena dezir vinn enn kondikter, enn femel souval dan mo lekiri. Dan tanbo la ki mo ti gagn sa pri konsolasion. Enn zenn bebet, enn zoli bebet, enn siper bebet, kan ou get sa ou kapav bave. Montre mwa ki manier ki mo bizin fer, montre mwa misie mo profeser. Pa mo lor souval ki mo bizin fer. Montre mwa ki manier pou fer li bouze, fer li al an avan, an aryer. Mo ena dezir vinn enn kondikter. Montre mwa ki manier ki mo bizin fer, montre mwa misie mo profeser. Pa mo lor souval ki mo bizin fer. Montre mwa ki manier pou fer li bouze, fer li al an avan, an aryer. Mo ena dezir vinn enn kondikter. Ena de zane, mo roul bisiklet. Mo ti bien kontan, sa ti fer mwa plezir pedale. Lor mo pat patwa, sa enn lot matia. La mo'nn sanz montir, mazine oumem ki kalite soul. Montre mwa ki manier ki mo bizin fer, montre mwa misie mo profeser. Pa mo lor souval ki mo bizin fer. Montre mwa ki manier pou fer li bouze, fer li al an avan, an aryer. Mo ena dezir vinn enn kondikter. Koze! Sa bone, mami! Alala! Ouhou! Alalila, mama! Koze li ya! Bizin exers enn sertenn kontrol touletan. Lor bisiklet ek tou veikil an sirkilasion. Me ray roulan, parfwa mo brik kan pe roul vit. Pou enn mwayin transpor, lavites dekonseye. Fer lavites kan neseser, me pou ariv lwin, ena enn sel manier. Pa galoupe, pankor ou kogne. Al dousman, dousman, mo frer, ou sir ou pou arive. Pa galoupe, pankor ou kogne. Al dousman, dousman, tipa, tipa, touy gro loulou. Franse li dir, tu vas lentement, vas sûrement. An Angleter, zot dir slowly but surely. An Almagn, langsam aber sicherlich. Nou Morisien, tipa, tipa, touy gro loulou. Fer lavites kan neseser, me pou ariv lwin, ena enn sel manier. Pa galoupe, pankor ou kogne. Al dousman, dousman, mo frer, ou sir ou pou arive. Pa galoupe, pankor ou kogne. Al dousman, dousman, tipa, tipa, touy gro loulou. Pa galoupe, pankor ou kogne. Al dousman, dousman, mo frer, ou sir ou pou arive. Pa galoupe, pankor ou kogne. Al dousman, dousman, tipa, tipa, touy gro loulou. Et voilà, bien sûr, mes chers amis, nou finn ariv à la fin de cette édition de Réveillon de Pâques. Et voilà, mo swet zot tou enn très joyeuse Pâques, hein. Mo swet zot pas un très bon moment en famille. Alors donc, et voilà, c'est la fin. Nou termine avec cette chanson et juste après ça, mo dir zot bye bye, au revoir pour ce soir. Zezi to mo lavi, Zezi to mo lafors, Zezi mo lalimier, mo lesperans. Zezi to mo Sover, Zezi to mo kantik, Zezi mo lalimier, mo lesperans. Zezi to mo lavi, Zezi to mo lafors, Zezi mo lalimier, mo lesperans. Zezi to mo Sover, Zezi to mo kantik, Zezi mo lalimier, mo lesperans. Zezi to mo lalimier, to mo Sover. Ek twa mo pe kraz latet mo laper. Zezi to mo lafors, mo protekter. Ar twa mo gagn kouraz fini mo kalver. Zezi to mo lavi, Zezi, to mo Sover, Zezi, to mo kantik, Zezi, mo lalimier, mo lesperans. Zezi, to mo lavi, Zezi, to mo lafors, Zezi, mo lalimier, mo lesperans. Zezi, to mo Sover, Zezi, to mo kantik, Zezi, mo lalimier, mo lesperans. Zezi, enn sel kiksoz ki mo pe rode, pou res ar twa partou kot to ete. Zezi, mo le viv touzour dan to prezans, mars avek twa lor sime lesperans. Zezi, to mo lavi, Zezi, to mo lafors, Zezi, mo lalimier, mo lesperans. Zezi, to mo Sover, Zezi, to mo kantik, Zezi, mo lalimier, mo lesperans. Zezi, to mo lavi, Zezi, to mo lafors, Zezi, mo lalimier, mo lesperans. Zezi, to mo Sover, Zezi, to mo kantik, Zezi, mo lalimier, mo lesperans. Zezi, vinn invit mwa dan to lakaz. Mwa sir mwa trouv bonte to vizaz. Zezi, mo pe atann twa, mo krwar dan twa. Bondie vivan, wi, mo pe atann twa. Zezi, to mo lavi, Zezi, to mo lafors, Zezi, mo lalimier, mo lesperans. Zezi, to mo Sover, Zezi, to mo kantik, Zezi, mo lalimier, mo lesperans. Zezi, to mo lavi, Zezi, to mo lafors, Zezi, mo lalimier, mo lesperans. Alor, Zezi, to mo Sover, Zezi, to mo kantik, Zezi, mo lalimier, mo lesperans. Je m'excuse. Et voilà, mes chers amis, avec cette chanson, cette musique, mo dir zot au revoir pour aujourd'hui. E mo espere ki zot finn pas enn tre bon moman avek mwa seswar. E nou fer enn tre bon reveyon de Pak ansam. Alor donk, vwala, mo prosin randevou sur la radio de moradio.com, ce sera mardi soir à partir de 19 heures sur Londres, 20 heures sur l'Europe et 22 heures sur l'île Maurice. Alor donk, vwala, mo swet zot tou enn joyeuse Pâques, ankor enn fwa. E mo dir zot mersi de zot fidelite anver le www.moradio.com, zot fidelite anver lemision de Koz Zot e anver mwamem. Mersi pou sa. E mo donn zot randevou mardi prosin pou lemision de Sawale Sega. Alor donk, sur ce, mes chers amis, ankor enn fwa, mo anbras zot tou, mo dir zot joyeuse Pâques, pas enn tre bon moman, e zot pou retann mwa tre biento atraver lezond de moradio.com, e biensir, ce sera lemision de Sawale Sega. Alor donk, ankor enn fwa, bye bye, au revoir e bon dimans, joyeuse Pâques, amiz zot bien, manz boukou de sokola, pa tro, me manz li kanmem. Ale, bye bye, au revoir e à très bientôt. Bye bye.